Jæja. Þá klukkan orðin 9. Ég fá að tala eftir, Antileg. Góðan daginn, ég heiti Jón Steinar Jónsson og yfirlæknir á þróunarmiðstöð heilsugæslunnar og heimilislæknir. Og ég ásamt Magnúsi Karli Magnúsinni, prófessor lyfjafræði. Við ætlum að stýra þessum fund í dag. Áður en lengri haldi þá býð ég ráðherrann velkominn, sjálfsögðu, heilbrigðisráðherra. Þetta þá pínlítið óvenjulegt. Ég ætla að reynda að bjóða þá sem eru ekki staddir hér, heldur eru tengdir á netinu líka velkomna á þetta þing sem að fjallar skynsamlega endurskoðun lyfjameðferðar. Ég var beðinn að vera fundarstjóri og ég kannski áttaði mig ekki alveg hvað ætlum að fara að tala um. Ætlum að fara að tala um deprescribing eða það sem við höfum verið að kalla afvísun lyfja, eða við höfum að tala um lyfjarýni eða hvað ætlum að fara að tala um. Svolítið vítt, en það kemur svo í ljós. En það sem óvenjulegt samt við þetta þing, að þið sem sitjið hér og haldið þessi bara passífir þátttakendur, það alveg öfugt. Þið eru virkir þáttakendur. Og það verður svolítið skemmtilegt og sjá hvað kemur út úr því. Í salnum, sem mikið fagnaðarefni, hvað margir eru hérna, og fagnaðarefni líka hvað fólk úr hinum og þessum áttum sem að málið snerta. Og það bara mjög skemmtilegt og verður áhugavert að sjá hvað kemur út úr umræðunni með þennan fjölþætta hóp. Þannig að við hvetjum ykkur til að taka þátt í umræðunum á eftir þegar að ykkur kemur og þá sem að stjórna hverju borði að stjórna vel umræðunum hverju borði. Í kaffipásinu og matapásinu þá eru básar frammi, básar eða borð með ýmsum málum sem tengjast skynsamlega endurskoðun lyfjameðferðar. Hvet ykkur til að skoða það. Fundurinn er tekinn upp og já, ég held að láta þetta duga sem kynningu í bili. Í fyrstu sessjóninni sem sagt heilbrigðisráðherra, Einar Stefán Björnsson, prófessor og Alma Möller, landlæknir. Og Willum Þór, heilbrigðisráðherra, þá bið ég þig að koma hér upp og ávarpa þingið. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Ég bara aðeins að leyfa mér að horfa hérna yfir salinn, sko. Finnst það magnað. Ég mjög glaður að fá að koma hérna og ætla að ávarpa ykkur hér fundarstjórar. 2 höfðingjar hér og dear speakers, kæru fyrirlesarar, ágætu gestir eða þáttakendur eins og Jón Steinar sagði hér áðan. Það finnst mér alveg magnað og mér finnst dagskráin hér rosalega flott. Ég veit ekki hvort það hafi einhverja tengingu og hvort að maður eigi að vera að deila svona persónulegum hlutum, en kona mín lyfjafræðingur. Ég spyr hana gjarnan svona út í lyf og ég fá oft bara mjög einfaldar setningu: láttu þetta bara eiga sig. En kannski, og ég að reyna bara að horfa hérna á lyf án skaða, og kannski skilja þetta aðeins betur þessi skilaboð. Ég veit það ekki, en mikið vildi ég vera hérna með ykkur í allan dag og læra svolítið og átta mig á þessum heimi betur. Ég fæ hins vegar að setja þetta metnaðarfulla málþing skynsamlega endurskoðun lyfjameðferðar í tengslum við átaksverkefni lyf án skaða. Þetta stórt mál, ég geri mig grein fyrir því, og heilbrigðisráðuneytið ásamt embætti landlæknis hefur verið bakhjarl verkefnisins sem hófst hér á landi árið 2020 og svo koma fjöldi heilbrigðisstofnana og fagfélaga að verkefninu sem hluti af alþjóðlegu átaki á vegum alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar.
Markmiðið að auka öryggi sjúklinga með því að draga úr alvarlegum lyfjaskaða sem hægt að fyrirbyggja 50% innan 5 ára. Og þetta þetta blikkar svolítið á mann þegar maður les þetta svona. Og til þess að ná þessu markmiði þá hefur verið lögð áhersla á að tryggja öruggan flutning lyfjaupplýsinga milli þjónustuveitenda, að draga úr óþarfa eða óviðeigandi lyfjameðferð, og það nú eitthvað sem er kannski með í allri þessari framþróun, og þá þessi lyfjameðferð kannski eitthvað sem orðið snúnara, myndi ég álykta, og að tryggja þá öruggari notkun áhættusamra lyfja. Ef við förum stuttlega yfir stöðu þessara forgangsverkefna, þá til þess að tryggja öruggan flutning lyfjaupplýsinga milli þjónustuveitenda í heilbrigðiskerfinu, þá var ákveðið að útbúa og innleiða miðlægt lyfjakort. Og miðlæga lyfjakortið tryggir að allar lyfjaupplýsingar einstaklinga séu til staðar á einum stað og aðgengilegar bæði einstaklingum og veitendum heilbrigðisþjónustunnar. Þannig að allavega í grófri útlistun þá finnst mér það hljóma vel og skynsamlega. Þannig að innleiðing þessara miðlægu lyfjakorta hófst síðustu áramót í heilsugæslunni og raunverulega í fullum gangi. Nú hvað varðar lyfjameðferð þá kemur skýrt fram í gögnum lyfjanotkun að lyfjanotkun einstaklinga eykst miðjan aldur og mest á síðasta æviskeiðinu. Lyfjanotkun eykst því almennt með hækkandi aldri og eykst umfang lyfjameðferðar í heilbrigðiskerfinu með öldrun þjóðarinnar. Þannig að þetta sannarlega málefni sem að tengist í þessum áskorunum sem við ræðum hér í þessu stóra samhengi í heilbrigðisþjónustunni. Hættan á óþarfa eða óviðeigandi lyfjameðferð fer því vaxandi í samfélaginu með tilheyrandi skerðingu á lífsgæðum einstaklinga, aukinni hættu á innlögnum eða annarri ótímabærri þörf á heilbrigðisþjónustu. Við sjáum líka í rannsóknum að það tilhneiging til þess að einstaklingar festist á óþarfa lyfjum til lengri tíma. Sérstaklega ef einstaklingar eru í lyfjaskömmtun og þegar að margir sérfræðingar koma að meðferð. En hvernig best að bregðast við? Læknar hafa löngum sinnt og tala fyrir reglubundinni lyfjarýni og endurskoðun lyfjameðferðar, en heildstæð nálgun og stuðning kerfisins hefur stundum skort. Landspítali hefur meðal annars brugðist við með því að efla aðkomu klínískra lyfjafræðinga að meðferð einstaklinga. Nýlega hefur Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins einnig byrjað að bjóða upp á þjónustu klínískra lyfjafræðinga á nokkrum heilsugæslustöðvum. Í hvítbókarhópi sem ég skipaði til að bera saman lyfjafræðilega þjónustu í apótekum hér á landi við nágrannalöndin og koma með góðan grunn. Ég hrikalega spenntur fyrir þessu verkefni. Þetta algjörlega tímabært, nauðsynleg vinna og mjög þakklátur þeim sem hafa tekið þetta að sér. En þarna erum við að horfa til tillagna lyfjafræðinga apóteka að veita þjónustu varðandi kerfisbundna lyfjarýni í samvinnu við heilsugæslur og aðrar heilbrigðisstofnanir á landsvísu. Það þarf líka að tryggja gott aðgengi að ráðgjöf og fræðslu í flókinni lyfjameðferð, og þannig að við þurfum eins og bara gjarnan í heilbrigðisþjónustunni á þessu sviði allar þær stéttir sem koma að þjónustunni að vinna þetta þvert á stéttir og saman. Þetta þannig mál. Hér leikur miðlægt lyfjakort lykilhlutverk í því að tryggja yfirsýn, öruggar lyfjaupplýsingar og allir heilbrigðisstarfsmenn sem koma að lyfjameðferð hafi aðgengi að sömu upplýsingum. Það er mikilvægt í þessu. Kæru gestir, síðasta átaksverkefni sem ég ætla að nefna hér í dag snýr að öruggri notkun áhættusamra lyfja. Til þeirra teljast svefnlyf, róandi lyf og sterk verkjalyf sem hefur verið allt að því tvöföld hér í notkun á við nágrannalöndin. ADHD-lyfja telst líka vera áhættusöm lyfjameðferð og virðist hún vera hvergi meira en hér á landi. Þetta það ákveðin þversögn þarna, langir biðlistar greininga en rosaleg notkun á lyfjum. Það eitthvað sem við þurfum að rýna miklu betur og dýpra þarna. En þessi lyfjanotkun getur auðvitað sannarlega verið gagnleg og hefur reynst viðkvæmt umræðuefni en í raun sérstakt rannsóknarefni.
Það mikill ávinningur bæði fyrir einstaklinga og samfélagið að auka öryggi við notkun áhættusamra lyfja. Það til dæmis þekkt að notkun svefn- og róandi lyfja eykur bæði hættu á umferðarslysum og byltum með hættu á beinbrotum. Þá sjáum við í íslenskum rannsóknum að ef fer saman reglubundin notkun svefn-, róandi og sterkra verkjalyfja eru dánarlíkur margfaldar. Heilbrigðisráðuneytið hefur því aukið upplýsingaöflun þennan lyfjaflokk og nýtt til þess greiðslulíkan heilsugæslunnar. Þannig hægt að kortleggja umfangið á notkun þessara lyfja innan hverjar heilsugæslustöðvar, skapa betri yfirsýn og gefa færi á að grípa fyrr inn ef áhyggjur vakna. Ágætu gestir, það ljóst að við þurfum að halda áfram á þessari leið því óþörf og jafnvel röng lyfjanotkun hefur áhrif á líf og lífsgæði fólksins í landinu og lyfjanotkun flókin og margþætt og því þarf að beita margvíslegum aðferðum og þverfaglegri nálgun til að tryggja öryggi sjúklinga og ná sem best utan fjöllyfjanotkun og mikið ég glaður að sjá okkar besta fólk hér einmitt til þess að takast á við þetta og ég veit að ég ekki að segja ykkur nein vísindi í þessum efnum en það svo margt sem við getum tekið saman höndum að gera betur og þess vegna ég mjög glaður að fá að ávarpa ykkur og vera með ykkur hér í upphafi dags. Ykkur sem eruð að sinna þessum mikilvægu verkefnum dagsdaglega. Þekkingin verður nefnilega ekki til inn í ráðuneytum eða í stjórnsýslunni. Hún hér og við þurfum á henni að halda og við þurfum að safna henni saman og við þurfum styrkin ykkar og þekkingun og safna henni saman þannig að við getum síðan liðsinnt ykkur. Ég þreytist ekkert á að segja þetta svona í ráðuneytinu mínu. Við erum liðið á bakvið liðið, við erum liðið á bakvið ykkur. Ef við getum gert ykkar störf betri, öflugri, skilvirkari, stutt ykkur með öllum hætti, sótt fjármagn, auðvelda vinnuna, liðka til fyrir því að þið náið saman, stutt verkefnahópa, brotið múra á milli stofnana, að þá erum við að gera eitthvað rétt og þá erum við að gera eitthvað rétt í ráðuneytinu og þá erum við líklegri saman til að ná árangri. Þetta mjög mikilvægt. Þetta auðvitað líka bara fótboltatungumál, svo ég sé alveg ærlegur. Þetta bara þannig. Þú ert með einhvern hóp af sérfræðingum og ég hef alveg unnið með læknum og sjúkraþjálfurum og nutturum og liðstjórum og svona öllu þessu þverfaglega og ef okkur tekst að liðsinna þeim sem geta verið inn á vellinum og hlaupið ykkur og þeim líður vel, að þá gerast góðir hlutir, þá gerast ævintýr. Og það einhvern veginn þannig sem að þetta virkar og þess vegna svona dagur, hann vekur alltaf vonir. Þetta með því skemmtilega sem ég geri það, því að það vekur svo miklar vonir að við séum að taka einhver lítil skref sem að safna saman í einhvern ávinning og árangur og þetta risamál sem við erum að fjalla hér. Ég að reyna að segja ykkur að ég lofa því að reyna að styðja ykkur til allra góðra verka. Það nú bara þannig og ég óska ykkur til hamingju með þennan dag og ég veit ég mun eiga árangursríkan og ánægjulegan dag og dagskráin svo sannarlega metnaðarfull og skemmtileg og ég mjög hrifinn af því að það verða þátttakendur í dag. Látum gott á vita. Gangi ykkur vel. Takk kærlega fyrir góð orð, Willum. Og eins og þú nefndir að því þú ert fótboltamaður að þetta einmitt, eins og ég sagði í byrjun, hér nefnilega lið sem að bæði eru samsett af sóknarmönnum og varnarmönnum og miðjumönnum og markmönnum og öllu. Það dugar ekki bara að tefla fram sóknarmönnum ef maður spila fótbolta, það verður að vera allt liðið. Og til þess að ná árangri í þessu þá held ég að við þurfum einmitt þetta stóra. Ég ætla að segja áður en að ég hleypi Einari Stefáni þá ætla ég að segja nokkur orð og spila eitt myndband lyfjameðferðar. Ráðherra nefndi það aðeins og þeir sem ekki þekki það, flestir kannski þekki það, að þá þetta alþjóðlegt verkefni sem leitt af HÚ og byrjaði upphaflega 2017, hér á Íslandi 2020
hér á Íslandi leitt af embætti landlæknis og Amelia Samuel sem við sjáum á myndbandinu hérna á eftir, hún verkefnastjóri í þessu og aðalsprauta, halda þessu gangandi og saman. En þegar maður horfir á þessa fyrirsögn að lifa án skaða þá dettur okkur læknum auðvitað allavega í hug það sem við erum innprentað frá byrjun og hefur verið leiðarstef okkar öldum saman, ekki skaða, do no harm, medication without harm. Þetta harmonerar algjörlega við það sem hefur verið okkar leiðarstef og núna samt einhvern veginn á þessum tímapunkti núna, ég og okkar sem eru hér inni eiga langan feril að baki höfum séð hvernig lyfjafræðin hefur þróast, það hafa komið ný lyf, byltingar í lyfjafræði, hvert á fætur öðrum, maður hefur klappað og fagnað og svo allt í einu núna sitjum við upp með svona mörg lyf, við sjáum kannski í tilfellinu sem verður hérna á eftir, mjög mörg lyf og allt frábær lyf, en kannski ekki svona frábær öll saman í einu sjúkling. En þannig ég held að þetta leiðarstef okkar allavega lækna að skaða ekki, það rýmir mjög vel við þetta verkefni sem hér í gangi og örugglega langtímaverkefni. Og eins og ráðherra nefndi það núna hefur verið lögð áhersla á það sem kallað transition og care eða tilfærsla milli staða í meðferðinni, fjölliðameðferð og hááhættu lyf. Og þá kemur Amelia og ég ætla að setja þetta í gangina. Today we launched our new website, so a space where anyone working within the Icelandic healthcare system can access information about this program and know what is happening. So we're raising the visibility of this work that we're doing across the healthcare system. Live án skaða, or medication without harm, is a medication safety improvement program that's been designed by the World Health Organization, where all healthcare systems are encouraged to focus on one central aim, which is to reduce severe and avoidable medication-related harm by 50% within 5 years or so. And we have started this campaign in Iceland over the past couple of years. The website describes the entire program of work, and our work is divided into 3 main action areas. One is around transitions of care, polypharmacy, and then high-risk situations. So when you look at the website, you can see these 3 main headlines, and then you can click on each project relating to each of these 3 headlines to understand exactly what we're doing. A lot of these projects are happening in the testing phase within Landspítali and also out in the community in primary care as well. So these projects are dotted really around the healthcare system at the moment, and very soon they will be spread throughout the country. Það nánast alltaf lyf, stundum fleiri en 1 og fleiri en 2 á lista meðferðar langvinns sjúkdóms. We initiated this project about 2 years ago here in Iceland, and we analyzed the health system and we found certain priorities that need to happen within Iceland. And a lot of these improvements are about strengthening the system itself, such as medication reconciliation, medication reviews, and even patient and public education around the safe use of medications. Já, Einar Stefán Björnsson er prófessor og lyflæknir og meltingarlæknir. Hann hefur látið sér lyfjamál varða að skrifa pistla í læknablaðið meðal hans árabil og hann er hér kominn til þess að með yfirskriftinni, með erindi sem ber yfirskriftina breytt hugafar og nálgun við ávísa lyfjum. Einar, gjör svo vel. Takk kærlega og ég myndi vilja byrja því að þakka skipuleggjendum þessa fína fundar og Málþings fyrir að bjóða mér að tala þetta efni sem ég hef lengi haft mikinn áhuga á. Ég ætla að byrja á því að segja ykkur frá hvað ég ætla að tala um. Ég ætla að byrja að tala sjúkratilfelli, dæmi fjölliðameðferð, lyfjarýni sem ég hef lært mikið af lyfjafræðingum, unni mikið með þeim
Nú það til viðeigandi notkun, ofnotkun líka, það líka til vannotkun lyfja. Ábendingin náttúrulega það sem krúsíal, það sem skiptir öllu máli, huga að henni. Og ég ætla að nefna dæmi deprescribing áður en það var nú uppgötvað þegar við tókum burtu prótónupumpa hemla í rannsóknum og þetta fræga deprescribing. Nú ég ætla að segja frá þessu tilfelli, þetta eitt af þessum tilfellum sem ég og Elín Jakobsen erum að kenna fjórðungslæknanefndum og þetta maður sem leggst inn með slappleika og til upphýðslega svima. Hann þjáist af munnþurrki, hægðatregðu og stundum þvagtregðu. Hann einnig með verslun á langvinnum lungnasjúkdómi, settur á stera og prótónupumpu hemla. Hann með fjölskrúða heilsufarssögu, hann með kvíða og þunglyndi, hann hefur haft við að stríða við fíkni, sjúkdóm, flogaveiki, nýlega verið aðgerð á hné. Hann á eftirtöldum lyfjum, það kannast margir við metaprolol og atorvastatin, en síðan eru þarna listi af öðrum lyfjum sem hann hefur verið settur á citalopram til dæmis, karbamazepín við flogaveiki, kvetapín, kvíða og annar psykofarmaka risperidón. Og þetta sem sagt það sem við erum að innprenta okkar unga fólki og nemum, það það huga að öllum einkennum, hvort þau tengist lyfjum. Og til dæmis ef það eru aukaverkanir lyfja sem eru ógleði, þá ekki að meðhöndla ógleðina heldur að taka burtu þá lyfið. Þarna maður með þessi klassísku antikólinergísku aukaverkanir. Það sést munnþurrkur, hægðatregða og þvagtregða. Hann með aukna andkólinerga byrði vegna þessara lyfja. Hann kemur í ljós að hann á of háum skammti af þessu kvetapín. Það hægt að lækka hann. Karbamazepín nú svo sem viðeigandi þarna og það hægt að mæla það í serum sem hann vildi ekki oft sem maður getur gert það. Og í fæstum tilfellum svo þarf að huga að því þarf hann þetta rispir. Nú citalopram of há skammtur fyrir 70 ára mann og vegna hættu á QT-lengingu og allt saman svoleiðis. Þetta bara svona dæmi svona lyfjarýni sem gríðarlega mikilvægt. Nú ég og Elín við höfum mörg ár haft þessa lyfjaspurningu í læknablaðinu sem eru áhugaverða spurningar sem telt fram af læknum og sem hafa komið til miðstöðvar lyfjaupplýsinga og þá farið ofan í þetta case sem eða tilfelli og það eru oft svona mjög góðar spurningar hvernig á að nota lyf og erfitt fyrir kannski lækni sem í mjög krefjandi starfi þar sem hefur verið að glíma við tíma skort allan daginn að leita sér upplýsingar. Og þarna var til dæmis eftirminnilegt tilfelli, það var tæplega 50 kona með marga sjúkdóma sem hafði á undanförnu verið með hjartsláttartruflanir, munnþurrk, kláða, svita, ógleði, lélega mataræðslu, lést 8 kíló og svo framvegis. Og hún lögð inn á spítala, það óljóst hvað að henni og það beðið að rýna í þetta tilfelli og það versta var að hún var nýbúin að vera hjá sínum geðlækni og út af öllum þessum vanlega þá bætti hann einu geðlyfi við. Hún var á 15 mismunandi lyfjum. En svo þið sjáið þarna, það modafinil, það sertralín, það levopromazín, duloxetín, metilfenidat, klómipramín og fyrir utan nokkur önnur lyf. 15 mismunandi lyf. Og til að gera langa sögu stutta þá 6 af þessum lyfjum juku eða auka magn serótónín í
í heila. Þannig að hún var komið serotónín heilkenni vegna þessara milliverkana og sem sagt, þau voru SSRI-lyf, þannig að hún var raun og veru fárveik af þessari lyfjanotkun. Og án þess að við förum í einhvern smáatriði þá í samráði við geðlækni þá var farið út í því að reyna að trappa þetta niður og það tókst með miklum ágætum að gera það. Þetta er svona dæmi tilfelli sem er mjög gott að góður klínískur lyfjafræðingur fari og beiti lyfjarýni. Nú, sérnám lyfjafræðinga á Íslandi hafa verið gríðarlegar framfarir og mikil bót fyrir öryggi lyfjanotkunar á Landspítalanum. Hins vegar er það svolítið misskilningur að það virðist vera sem að ef það eru komin klínískir lyfjafræðingar þá þurfi ekki lækna í sem eru sérhæfðir í lyfjafræði. Þessi sérgrein, clinical pharmacology, er sérgrein innan lyfjalækninga víða. Og ég held að það væri gríðarlega mikilvægt ef að læknadeild myndi auglýsa stöðu klínísk lyfjafræði, einhver sem væri sérfræðingur í klíníski lyfjafræði, sem geti starfa með öllum þessum frábæru lyfjafræðingum á Landspítalanum. Því að það þarf að við höfum alveg gríðarlegan möguleika á öflugum lyfjarannsóknum, klínískum lyfjarannsóknum á Íslandi. Og ég held að þurfi lækni líka og ég held að sé eins með, nú erum við með mjög marga góða klíníska næringarfræðinga á Landspítalanum, en það er engin læknir sem er sérfræðingur í klínískri næringarfræði. Ég held að þetta þurfum að bæta þetta. Nú, þegar ég tók við sem forstöðumaður fræðasviðs lyfjalækninga 2016 þá var þetta eitt af kosningaloforðunum að kenna klíníska lyfjafræði af því að þau raun og veru fá mjög góða kennslu í lyfjafræði á 3. ári, er það ekki? Og læra þá farmakokinetík og farmakodynamík. Hafa ekki lært sjúkdómana. Þannig að við hef tekið að mér að kenna þetta með þá lyfjafræðingi. Og við kennum þetta sem problem-based learning með tilfelli, eingöngu í gegnum sjúkratilfelli, sem dæmi, brjóstverkir og kyngingarerfiðleikar vegna lyfjaskaða og vélinda vegna bífosfónata, klínískt mikilvægar milliverkanir sem valda blæðingum. Ég held að vera þetta svæfa hópinn ef við myndum tala í 1 klukkutíma almennt milliverkanir. En ef þetta er sett upp sem klínískt mikilvægt vandamál þá vekur þetta athygli. Nú, aukaverkanir lyfja sem birta sem nýr sjúkdómur, nýrnaskaði vegna lyfja, það er alltaf að gerast á Landspítalanum, á bráðamóttökunni, menn er að fá NSAID og ýmislegt annað sem veldur nýrnaskaða hjá eldra fólki, endalaust að gerast. Nú, maður getur fengið gulu, það er svona mínu sviði, og breiðsbólgu sem er vegna lyfja og svo framvegis. Þannig að við erum að reyna að fá nemendurna til þess að bera virðingu fyrir lyfjum. Og ég er svo sem ekki að hræða þau, en daginn eftir, ég segi alltaf við þá, daginn eftir að þið eru útskrifuð, þá þegar ég geta skrifað út öll möguleg lyf sem við aldrei heyrt talað um. Við sérfræðingar, við kunnum nokkur lyf vel og höfum tilfinningu fyrir því, en sem kandidat þá er hætta á því ef þú notar þetta vitlaust að þetta skaði sjúklinginn. Nú kemur þessu deep prescribing, þetta er nú merki að það er búið að gera einhverja deep prescribing þarna. Þið sjáum að það er búið að fylla þetta af lyfjum. Þetta var að vísu í apóteki í Montenegro sem kom við í byrjun september. En þetta vitið í öll, það er svo sem ekkert að vera að tíunda þetta. Ég man síðast ef við tölum polyfarmasíu var á læknadögum 2010. Runólfur Pálsson stóð fyrir því og ég talaði fjöllyfjameðferð. Ég veit ekki hvað við gerst mikið síðan í því máli, en ég held að ef þú byrjar á því að kenna læknanemum sem að
verða þeir læknar sem skrifa út lyf í næstu kynslóð, ég held að það sé mjög mikilvægt. Undirbúa útskrift, þá sjáum við kannski að sjúklingar eru ennþá á einhverjum lyfjum í æð, getur verið rándýrlyf, sem ætti löngu verið búið að skipta yfir á töflur og svo framvegis. Þannig að það er þessi sóun, það er matarsóun á Vesturlöndum og það er líka lyfjasóun og það er náttúrulega mjög slæmt. Við höfum ekki endalausa peninga fyrir heilbrigðiskerfið. Ég held að sé líka mikilvægt að gera sér grein fyrir því að margar rannsóknir hafa sýnt við þegar að ræða lyfjameðferð þá aukast líkurnar á því að fólk fá ekki lífsnauðsynleg lyf. Menn búin að missa virðinguna fyrir lyfjum. Hvað á ég verið að taka allar þessar pillur og svo framvegis? Sé gríðarlega mikilvægt fyrir unga lækna að huga þessu. Þetta nú svo sem ekki endilega góð skilgreining meira en 5 lyf, en það sem við erum að tala óviðeigandi fjöllyfjameðferð. Án viðeigandi ábendingar og það er náttúrulega það sem við erum að reyna að forðast og það er stundum erfitt að vita það hvort er að ræða viðeigandi og óviðeigandi fjöllyfjameðferð. Okkur vantar stundum upplýsingar ábendinguna. Vandamálið það að sjúklingurinn kannski veit það ekki, hann er á PP, hann man ekkert hver setti hann og af hverju og svo framvegis. Þannig að þetta er ekki alltaf mjög auðvelt. Nú, þetta er þessi lyfjarýni sem er gríðarlega mikilvæg í öllu þessu starfi og ég held að þetta er nú ekki síst þegar er einhver vandamál. Man færir vandamál með lyfið, það er grunur aukaverkun og allt saman svoleiðis og þá, maður getur sagt sko, Willum er farin en ég var nú í fótboltanum í gamla daga og þá sagði ef það gekk vel í liðinu þá breytti maður, ef úrslitin voru góð í næsta leik þá breytti maður ekki liðinu. Maður breytir ekki vinnandi liði. En ef eitthvað vandamál kemur þá er náttúrulega gríðarlega mikið að endurskoða ábendinguna. Það þarf ekki að segja ykkur það og með þessa skammta og svo framvegis og já, það er svo mörg atriði sem það er að huga að og svo komum við að þessu deprescribing sem að ég veit ekki íslenska orðið en það að taka burtu óviðeigandi lyf það ætti náttúrulega að vera hluti af allir læknisfræði en auðvitað það þarf að gera þetta náttúrulega í samráði við sjúklinginn þegar þetta er náttúrulega þeirra líkami, þetta eru þeirra lyf sem þeir eru að taka þannig að ég held að sé ef maður vill ekki að sjúklingur sé á einhverjum lyfjum þá þarf maður náttúrulega að selja þá hugmynd sjúklingnum og svo framvegis og eins ef það er eitthvað mjög mikilvæg lyfjameðferð sem þeir eru kannski efins að þá að rökstyðja það vel og selja þeim þá hugmynd. Nú, þetta er mynd úr einni rannsókn sem ég gerði þegar ég var í Gautaborg á sínum tíma í kringum 2001 þá voru PP-lyf eða omeprazol og esomeprazol gríðarlega dýr lyf og það var svona að reyna að vera ná böndum á þá við ég var þarna í lyfjanefnd á sínum tíma en við gerðum rannsókn þar sem við tókum sjúklinga sem höfðu verið á langtíma lyfjameðferð með þessum lyfjum þetta verið 100 manns eitthvað og þeir voru speglaðir áður, þeir sem voru með til dæmis vélindabólgur, þeir fengu ekki að voru exklúderaðir en við skiptum við randomiseraðum þá sem að tröppuðu niður meðferðina og þeir sem hættu strax það voru bara í 3 vikur og placebo-kontrollerað komum vísu ekki út þannig að það skiptir einu máli en ábendingin virtist skipta mestu máli af því að vélindabakflæði eða gastroesophageal reflux disease er aðalábendingin og ef þeir sjúklingar hafa þessa ábendingu þá er miklu erfiðara. Þarna sjáum við í upphafi þá eru hætta allir á lyfjunum og upp í vinstra horninu og þetta er 1 ár, eftir 1 ár þá voru tótalt eitthvað
ef maður tók alla hópana saman, það annars vegar GERD sem er neðst, eða sem sagt vélinda bakflæði, síðan dyspepsia, sumir eru með svona, eru sýru tengd einkenni, efri hluta meltingar, og síðan einhver aðrar ábendingar. En þegar maður tók alla, þessi sjúklingar voru að meðaltali búin að vera 5 ár að meðaltali á lyfjunum, og það búið að segja við þá að þeir þurftu að vera því ævilangt. Alla var 25–30% sem voru án þessara lyfja, sem sagt, eftir 1 ár. Þetta tilvísun úr doktorsritgerð Hólmfríðar Helgadóttur sem varði sína doktorsritgerð prótónapumpu hemla, og við fundum meðal annars kynjamun. Við vorum að mæla gastrín sem hækkar við notkun þessara lyfja eftir máltíð, og bárum saman við þá sem voru á lyfjum, og náttúrulega vorum að hærri gastrín þeir sem voru á þessum lyfjum, en ef við bárum saman konur og kalla, þá voru konur með miklu hærri gastríngildi. Það var svona tilgátan var svo að konur væru á of háum skammti, og við gerðum þarna placebo-kontrolleraða stúdíu þar sem við lækkuðum skammtinn helming, og konur voru þrissunum líklega til þess að þola að helmingi lægri skammt en kallar. En svo við förum ekki meir út í það með kynjamunin, þá tókst að lækka skammtinn helming án verslunareinkenna hjá 76% sjúklinga. Þannig að þetta er ekki bara það að hætta á lyfinu, heldur líka að lækka skammt. Nú, við þetta fræga deprescribing, sem það þarf að finna eitthvað gott orð á íslensku, það eru áskoranir við þetta. Það eru til dæmis mjög takmarkaðar klínískar leiðbeiningar hver á að gera þetta. Nú, þetta er svolítið erfitt ef að sjúklingur kemur inn og er á einhverjum, til dæmis geðlyfjum, sem virðist, maður ekki alveg viss hvort hver á að taka ákvörðun það að minnka það, eða á heimilislækni. Þetta þarf að vera í samvinnu með heimilislækni og þá sem þekkja sjúklinginn, hvernig á að gera þetta, stundum þarf að trappa út lyf og svo framvegis. Nú, það sem vandamál í þessu finnst mér vera, það svolítið skortur rannsóknir sem sýna að þetta gengur vel. Ef þetta augljóslega óviðeigandi meðferð, þá þetta ekki vandamál, en stundum þetta til dæmis ungi læknar sem hafa sagt þetta, þeir eru hræddir við að taka burt einhverja meðferð, vegna þess að þá blossi grunnsjúkdómurinn upp. Nú, þetta var rannsókn sem var gerð í Hollandi nýlega, þar sem eingöngu 25% læknar töldu sig að fengi þjálfun í læknaskólum. Og þetta náttúrulega það sem við þurfum að gera. Við þurfum að mennta lækna í þessu, svo við endurtaki það. Hvernig í ósköpunum eigum við annars að búast við því að menn séu meðvitaðir þetta. Þegar menn komin á deildi þá mest verið að setja inn lyf. Nú, mjög mikilvægt þessi sameiginlega ákvörðun, læknis og sjúklings, það segir sig sjálft. Og það er stundum þannig að það sem manni finnst sjálfum vera svolítið hæpin meðferð, þá er sjúklingun alveg vissum að þetta sé mikilvægt. Og ég var allins með eitt sjúklingum daginn sem unga konu sem ég hef séð nokkuð sinnum og kvartaði við þreytu. Það var ekkert augljóst í pröfum eða svoleiðis hún hafi farið. Verið á heimilislækni, ég sá það í lyfjagagnagnum og fengið eitthvað, ég veit ekki hvort það var Sertral eða eitthvað SSRI-lyf, og ég var að pæla því hvort það geti verið orsök þreytunnar, en hún var alveg viss það að það var það ekki. Og læknirinn sem hefði sagt við hana, hún þyrfti að vera á þessu áfram bara lengi. Ég fór að athuga hvaða læknir þetta var, þá var þetta einhver 15 árs læknanemi sem var svona samfærandi við hana að það var ekkert mikið hægt að hugsa eða að diskutera það meira við hana. Nú, við þurfum náttúrulega mikið samstarf innan sérgreina, sérstaklega milli sérfræðinga og heimilislækna. En auðvitað ég sem
talsmaður rannsóknarlæknis að mér finnst að það væri náttúrulega óskandi ef maður geti sýnt fram að það að þetta gengi vel og ég held að það var eitt dæmi rannsókn var Sigurður Helgason heimildarlæknir sem hafði mikinn áhuga á lyfjum og lyfjamálum var áður á Hrafnistu og hann var tekið burtu B12 skammt hjá öllum sjúklingum og mælt svo aftur og hjá stórum hluta breyttist gildi ekki nokkuð skapaðan hlut. En það þyrfti að koma meiri í svona rannsóknir til þess að maður geti snúið sér að og bara svona til að álykta aðkoma lyfjafræðinga við sífellda endurskoðun lyfja mjög mikilvæg með þessari lyfjarýni, það segir sig sjálft. Nú kennsla í bættri klínísku notkun lyfja innan læknanámsins og seinni stigum einnig mjög mikilvæg. Meðal annars til þess að tengja þessar starfsstéttir saman og ég að kenna þarna með lyfjafræðingi sem mjög vel að sér, Elín og fleiri eftir að taka við. Nú óviðeigandi fjöllyfjameðferð getur minnkað líkur á sjúklinga að fá lífsnauðsynlega lyfjameðferð og ég held að það ekki bara í læknanáminu, það þörf á viðbótarnámi í meðferð lyfja meðal unglækna eftir útskrift og í sérnámi. Þetta bara endalaust verið að byggja við þekkingu og auðvitað mikilvægt að fá sjúklingi með í endurskoðun lyfja og mér finnst það líka mikilvægt að rannsókna og við getum alveg gert svona rannsóknir á Íslandi útkomu rannsóknir þar sem við sýnum að minnkun lyfja getur verið gagnleg og án þess að valdi skaða. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta fróðlega erindi Einar. Það smá breyting á dagskrá. Okkar ágæti landlæknir, hún tefst á einhverjum öðrum fundi, þannig að við breytum aðeins dagskráni og tökum kaffihléð fyrr, en áður en það gerist. Þá ætlum við að var það eftir Ölmu. The video, was it after Alma's talk? Já, ok. Þá ætlum ég að spila fyrir ykkur annað myndband. Einar talaði klíníska lyfjafræðinga og í þessu samhengi með lyf án skaða þá engin spurning í mínum huga allavega en að klínískir lyfjafræðingar og lyfjafræðingar kannski almennt mikilvægur liðsmaður í því og eins og kom fram hjá Einar þá nokkur talsverð hefð fyrir klínískum lyfjafræðingum á spítalanum en miklu minni í heilsugæslunni en þar svolítið há með að vinna að þróun klíníska lyfjafræði inn í heilsugæslunni. Ég ætla að spila fyrir ykkur eitt myndband framtíðarsýn klíníska lyfjafræðinga. Hér í Lyfjafræðingafélaginu erum við með 2 daga vinnustofu framtíðarsýn klínískra lyfjafræðinga. Stétt klínískra lyfjafræðinga hefur vaxið mjög undanfarinn áratug og örlítið lengur en hefur vaxið hratt undanfarinn áratug. Og nú erum við að koma hérna saman og svona fara í gegnum hvernig við sjáum þessa stétt þróast af því að þarfir heilbrigðiskerfisins eru gífurlegar og við viljum gera okkar besta til að mæta þeim þörfum. Við vitum að það tekur þvílíkan tíma að fá tíma í heimilislæknum, hjá sérfræðingum og annað og þar koma klínískir lyfjafræðingar sterkt inn þegar þeir aðstoða lækna við mjög flóknar lyfjameðferðir bæði á spítala og svo núna á heilsugæslu. Áður fyrir voru þetta einföld lyfjasambönd, einfaldar milliverkanir en í dag þetta orðið svo rosalega flókin lyf og þar meðal eru þá milliverkanir orðir miklu erfiðar og flóknir að eiga við og síðan eins og ég segir þá fjöllyfjameðferð náttúrulega vandamál hjá þjóð sem að eldast mjög hratt. Stéttin hefur vaxið mjög ört síðustu ár og sérstaklega eftir við komum með klíníska námið á Íslandi og það var svo gott tækifæri til að staldra við, sjá hvað hefur verið gert og hvert viljum við stefna til að geta nýtt okkar krafta sem allra best á Íslandi. Klínískir lyfjafræðingar hafa tekið viðbótarmenntun og lyfjafræðinám sem á að fara erlendis. 2016 hófum við nýtt meistaranám við Háskóla Íslands sem byggt upp í samstarfi Háskóla Íslands og Landspítala og það 3 ára postgraduate nám, sambærilegt á sérnám í læknisfræði og þar vinnur fólk 100% á spítalanum en tekur sérnám samhliða. Og við erum núna búin að vera með 2 ári og erum búin að útskrifa 7 en betur má að duga skal því að þörfin gífurleg og við erum eins og staðan þetta ekki að ná að mæta þörfinni og þurfum þar alveg svolítið að spýta í. Klíníska lyfjafræðin getur nýst nánast í öllum okkar störfum
og það að eiga vel þjálfa starfsfólk sem að getur þá jafnvel þjálfa aðra lyfjafræðinga sem að þurfa kannski ekki að fara í gegnum klíníska námið en þurfa kannski smá aukna þjálfun eins og til dæmis í apótekum, að það mun bara hjálpa svo ótrúlega mikið að fá þá alla aðila á borði og ræða hvernig viljum við hafa þetta, hver okkar drauma framtíðarsýn og hvað þurfum við að gera til að ná henni? Einmitt. Eins og ég sagði, ég ætlum að breyta dagskránni aðeins og hefja kaffi eftir svona 2 mínútur og byrja aftur 20 mínútur yfir 10 og þá verður landlæknirinn vonandi mætt. Hvet ykkur til þess að skoða básana eða borðin, ég veit ekki hvað að kalla það frammi, meðan þið fáðu ykkur kaffi, líka til þess að nota tímann til þess að ekki bara tala um það sem þið þekki, heldur kannski ekki síst það sem er á borðunum með ykkur, vegna þess að þið að fara að vinna núna eftir á borðunum. Svo notið þið gjarnan kaffitíma líka til þess að kynnast hvert öðru, þið sem eru á borðunum, forðist að tala um eitthvað sem þið þekki, nei. En notið þið kaffi frekar til að kynnast þeim sem eru með ykkur á borði, þannig að umræðin getur orðið sem árangursríkust á eftir og að því að ykkar innlegg inn í þetta þing er mjög mikilvægt, miklu mikilvæg heldur en þessi erindi. Nei, allavega jafn mikilvægt. Herðu, byrjum við kaffið, 1 mínútu á undan og þið nýtið tíman vel. Sjáumst aftur 20 mínútur yfir.
Ég var að tala á norrænu þingi og forseti Íslands, ég hef ekki fyrir gefið nefnumæðurum, hann, sko þetta byrjaði 5 minútum að seint, svo talaði forsetinn opaslega lengi og svo var útlensku fundarstjórn eftir upplýstum og yfirleitt að fara sem að ég kann taka spurningar og sagt í kost.
Jæja, gott fólk. Ég vona að þið hafið nýtt tímann í kaffinu til að kynnast félögum ykkur á borðinu og bara til að árétta það að það borðaskipan faktist og þeir sem ekki búin að fatta það og sitja bara einhverstað random, þeir ættu að kíkja á blaði sem er á vegnum og sjá hvaða borð þeir að sitja við. En væntanlega eru allir konur með þetta hreint. Okkar ágæti landlæknir komin hérna, hún var upptekin á öðru verkefni áðan og tafiðist, var ekki svona góð tímastjórn, segir hún, eins og hér á því málþingi. En hér tímastjórnin exakt í klukkan akkurat 20 mínútur yfir og hún ætlaði á 10 mínútum að tala fjöllyfjanotkun á Íslandi. Gjörðu svo vel, Anna. Já, komið sæl og takk fyrir Jón Steinar og það náttúrulega engin tími fyrir neitt small talk þegar maður á að fara yfir fjöllyfjanotkun á Íslandi á 10 mínútum. Þannig að ég ætla að vinda mig beint að efninu og ég ætla að byrja á að nefna það að 17. september World Patient Safety Day og í ár var þemað að hækka raddir sjúklinga og meiri aðkoma sjúklinga í þeirra öryggi og í fyrra var þemað Medication Safety og ég vil fá að þakka þeim sem að standa þessu málþingi, Amelia sem að rekur okkur öll áfram og líka öllum þeim sem standa að verkefninu Lyf án skaða. En atvik í heilbrigðisþjónustu, þau eru algeng og það talað alltaf 10% bráðainnlagna, mest hætta á þessum flóknu deildum og hér voru í fyrra skráðum 11.000 atvik og þar af 1500, tæplega 1600 lyfjatengt atvik. Þau eru næst algengustu atvikin sem eru skráð og auðvitað eru lyfjatengt atvik fleiri, það örugglega vanskráning og á eftir byltum og þetta auðvitað örugglega nátengt byltur og lyfjameðferð og þetta atvik eru meðal 10 algengustu dánarorsaka í heiminum og talið að þau kosti 10–15% af því sem heilbrigðisþjónustan kostar. Þannig að það eftir gríðarlega mikla slægjast að fækka atvikum og ég ætla bara að minna á að við hjálpumst öll við það að auka þátttöku sjúklinga. Það sérstaklega talað lyf í sambandi við sjúklingaráðin 10 og það til bæklingur sem heitir örugg dvöl á sjúkrahúsi, þar sem líka fjallað lyf. Nú, við erum Norðurlandameistarar í lyfjanotkun, Íslendingar og þetta rit sýnir þessi addictive medicines og þarna sjáu þið ADHD-lyfin, svefnlyf, bensodiazepín og ópíóíða. Og við erum allstaðar hæst en það sést nú að Svíar að skríða upp í svefnlyfjanotkunni. Og ef við skoðum ópíóíða, því að þeir eru nú svolítið verið að ræða þá þessa dagana, að þá þetta fyrst og fremst parkodein og sem betur fer erum við með minnstu ávísanir á eins og oxycontin og fentanyl af öllum Norðurlöndunum. Þannig að fátt svo með öll illt. Nú þegar við erum að tala fjöllyfjanotkun þá erum við að tala 5–9 lyf og við tölum ofur fjöllyfjameðferð þegar þau eru orðin 10. Og við tölum óviðeigandi meðferð þegar skaðsemin farin að vega þyngra en ávinningur og þarna eru til listi eins og Beers kritería, það auðvitað ekki tími til að fara við það en googlið það ef þið þekkið ekki. Það list af lyfjum sem eru talin óviðeigandi fyrir eldri sjúklinga vegna þess að annarkvort virka þau ekki vel eða þau eru líkleg til að valda aukaverkunum. Ég ætla líka að vekja athygli á þessari grein sem heitir Stop Fall og fjallar þessi Fall Risk Increasing Drugs og þar hann Aðalsteinn okkar einn af meðhöfundum og endilega að skoða hana. En hér fjöllyfjanotkun á Íslandi. Þetta fjöldi einstaklinga sem leysir út mismunandi mörg lyf árið 2022 og þetta úr lyfjagagnagrunn okkar og Ólafur Einarsson vann fyrir mig þessar tölur og þið sjáið að það eru mjög margir auðvitað að leysa út lyf, ég held 260.000 í fyrra en flestir auðvitað með fályf en þegar við skoðum aldraða að þá eru ansi mörg lyf hjá fólki 67 ára og eldri
og þið sjáið þarna að hæsta súlan í 6 lyfjum og 7 lyfjum og síðan bara yfir 40 lyf sem einhver fékk ávísað á liðnu ári. Og þá spyr maður sig nú hvort að það geti verið skynsamlegt. Nú, hér eru þau lyf sem að við kannski beinum mest sjónum að hjá embætti landlæknis, tauga- og geðlyf, og hér er hlutfall þjóðarinnar sem leysir út 5 eða fleiri slík á liðnum árum og núna eru þetta ríflega 3% þjóðarinnar. Nei, þetta er þjóðin öll, eða 14.000 manns. Þetta er ansi mikið, finnst mér. Og hér er hlutfall aldraða sem leyst út 5 eða fleiri tauga- og geðlyf og þá er hlutfallið komið upp í 10% og þetta eru núna 5.000 manns. En ég ætla samt að vekja athygli á að báðum þessum myndum þá er aðeins bæting hér frá 21 til 22. Hér fæ ég að vitna í rannsókn Freyju Jónsdóttur sem hér og Martins Inga Sigurðssonar. Þetta eru aldraðir sjúklingar sem lögðust inn á vegum lyflækninga á margra ára bili og þarna eru þau að skoða það sem líklega óviðeigandi lyfjameðferð og ef að lyfin eru, þið sjáu þetta lengst til vinstri, þar eru ekki fjöllyfjanotkun færri en 5 lyf, þá samt þriðjungur sem kann að vera óviðeigandi og síðan þegar lyfin eru 5-9 þá talan farin að nálgast 80% og þegar fólk komið á fleiri en 10 lyf að þá eru allar líkur á að eitthvað sé ekki við hæfi. Og þarna fundu þau út að það eru meiri líkur ef að fólk var að leggjast inn á vegum líknameðferðar og ekki fettum við nú fingur út í þá lyfjameðferð, en líka ef að fólk var með heilabilun því hættara við að fá fleiri lyf og sérstaklega ef vélskömmtun að ræða. Nú hér sýnt rit yfir 67 ára eldri sem að leystu út 1000 DDD, háa skammta eða meira og þarna nú líka vonandi árangur milli ára að það eru færri sem með háa skammta. Nú ef við skoðum þessa ofurfjöllyfjameðferð, hlutfall aldraðra sem með 10 eða fleiri lyf, að þá það núna 0,4% eða 180 manns og þarna erum við bara aftur að tala tauga- og geðlyf. Nú ég ætla að vekja athygli á því að við erum með leiðbeiningar góða starfshætti lækna við ávísun ávana- og fíknilyfja og fleiri lyfja sem að hafa í för með sér misnotkunarhættu. Auðvitað væri fróðlegt að skoða fyrir allar ávísanir en þetta hefur verið áhersluatriði hjá okkur og það sem við eigum að gera öðru fremur samkvæmt lögum að í þessum leiðbeiningum sem ég bið þá sem ávísa lyfjum að kynna sér ef þeir hafa ekki gert það nú þegar að þá þetta mælst til þess að það sé alltaf skoðað í lyfjagagnagrunn og nú verið að innleiða miðlægt lyfjakort þannig að þá á að fást góð yfirsýn yfir lyfjameðferð sjúklings. Ég minni á að þá að skrá í sjúkraskrá ábendingu fyrir lyfjameðferð og ég tala nú ekki ef hún óvenjuleg eða skammtar eru háir og þarna sérstaklega í þessum leiðbeiningum fjallað milliverkanir. Þannig að á þessum stutta tíma þá held að sé hægt að fullyrða að við þurfum að gera betur varðandi fjöllyfjameðferð og við þurfum að vanda okkur í lyfjameðferð því að öll lyf hafa ekki bara verkun heldur líka aukaverkun. Þannig að við verðum að ávísa með gát og að við kynnum okkur þessi bjérslyf og þessi byltuhættulyf og vöndum okkur sérstaklega þegar þau annars vegar og þegar við erum að fást við aldraða og hrauma einstaklinga. Nú, maður þarf alltaf að spyrja sig, lyfið nauðsynlegt, skammturinn réttur og á þetta kannski bara vera tímabundin notkun. Og við vitum bara mjög vel að fólk á það til að festast á lyfjum sem að voru
einungis ætluð fyrir tímabundna notkun. Dæmi eru til dæmis prótonpumpuhemlar sem eru á þessum BERS-lista því að þeir geta valdið beinþynningu, seinka eða minnka frásögu af kalki til dæmis. Og síðan rannsóknir Freyju og Martins að þau benda til þess að fjöllyfjanotkun bara sterk vísbending að það þurfi að endurskoða lyf. Og síðan höfum við hjá embætti landlæknis verið að hvetja ráðuneytið til að endurskoða reglugerð vélskömmtun því að við sjáum að vélskömmtun skýtur upp kollinum þar sem að fjöllyfjameðferð er. Það líka samt mikilvægt að stöðva meðferð með gát, sérstaklega hjá öldruðum og það eru að koma fleiri og fleiri sem við kallum deep prescribing tools og það til dæmis í grein Aðalsteins sem ég nefndi. Þar eru leiðbeiningar hvenær maður á og hvernig maður á að endurmeta þessi lyf sem valda byltu hættu. Þannig að það þarf að endurmeta ábendingu, það þarf að skoða hvort það eru kannski öruggari lyf til og hvort það þurfa að trappa þau niður. En nú ég komin með 10 mínútur sléttar þannig að ég stoppa. Ég ætla samt að segja eitt að mamma mín varð 100 ára í síðustu eða núna á dögunum og hún býr heima og heldur sér ótrúlega vel og það mín teóría að þar hjálpi til að yngsta dótturinnar passar alveg ofboðslega vel að sé ekki verið að setja hana á einhver óþarfa lyf. Hún eiginlega ekki á neinu, hún tekur hálfa blóðþrýstingspillu og skilur ekki hvernig svona lítil pilla getur skipt máli. Og síðan ég þá með öldrunarlækni sem alltaf tekur undir með mér án þess að við höfum borið okkur saman Aðalsteinn. Þannig að passa sérstaklega hjá þessu aldraða fólki að vera ekki að gefa lyf að óþörfu eða á léttvægri ábendingu. Takk fyrir. Takk hérlega, Alma, fyrir mjög gott innlegg og upplýsandi innlegg í Málþingið. Ég langar til að misnota aðstöðu mína aðeins af því að í dag kemur út októberhefti Læknablaðsins og í því birtist grein eftir Dag Hjaltalín lyfjafræðing og hans samstarfsmenn einmitt þróun fjöllyfjameðferðar í heilsugæslunni og höfuðborgarsvæðinu síðustu 10 árin. Þar kemur í ljós að fjöllyfjameðferð eins og hún skilgreind í þessari vinnu hefur aukist næstu 40% á þessum árum. En það ekki bara tilfinning að þetta hafi aukist, heldur sýna gögnin það og þegar kemur að mikilli fjöllyfjameðferð, vil einhver giska hvað hann aukist mikið? 70%. Þannig að þetta ekki bara tilfinning, þetta bara staðreynd og það fjöllyfjameðferð eykst alveg gríðarlega mikið. Þetta bara heilsugæslugögn. Hvet ykkur til að lesa Læknablaðið. Magnús. Þá komið að næsta. Já, góðan daginn, þáttakendur. Það gaman að sjá hana stóra hóp hérna og við ætlum að vinda okkur í næsta lið. Það mjög gaman að sjá að það í forgrunni skjólstæðingurinn og ég held að það sé líka góð leið til að taka umræður á eftir þannig að tilfelli sem verður kynnt núna, tilfelli sem sagt, saga þessa skjólstæðings verður hér kynnt af góðum aðilum. Það eru Ólafur Samúelsson, öldrunarlæknir, Margrét Ólafía Tómasdóttir, heimilislæknir og Anna Ingibjörg Gunnarsdóttir, klínískur lyfjafræðingur. Kannski þarna sjáum við akkúrat líka þessa aðila kannski sem oft sjá afleiðingar fjöllyfjameðferðar, öldrunarlæknar, heimilislæknar, klínískir lyfjafræðingar. Við ætlum að kynna fyrir okkur tilfelli. Á borðunum ykkar ýmsar upplýsingar tilfellin og við munum nota þetta tilfelli til þess að ræða hugsanlegar lausnir og þær áskoranir sem standa frammi fyrir okkur í þessu erfiða vandamáli. En ég vil því bjóða þá sem kynna tilfellin að koma hér upp. Ólafur, Margrét og Anna Ingibjörg, gerið svo vel og þið hinn takið vel eftir.
Sælverið alls saman. Takk fyrir góða kynningu, Magnús. Við þrjú ætlum að deila með okkur sögu Guðríðar og aðeins að fara yfir í rauninni hvernig hennar ferð gegnum heilbrigðiskerfið hefur verið á undanförnum árum. Og Guðríður 82 ára gamall skjólstæðingur minn. Hún með langa sögu þunglyndi og kvíða, hefur verið að ströggla við þyngdina gegnum árin, með útbreidda langvinna verki, sykursýki, háþrýsting og hjartasjúkdóma sem hafa fylgt í kjölfar þess. Æðakerfið hennar hefur farið illa undanfarin ár, hún komið með útæðasjúkdóm, hún með byrjandi minniskerðingu og farin að verða hrumari einstaklingur en hún var fyrir nokkrum árum síðan. Verið að detta endurtekið heima við. Hún búin að vera á minni heilsugæslustöð í langan tíma og ég þekki hennar sögu ágætlega. Í rauninni, það sem ég langar að benda á hér einmitt það hversu löng sagan getur verið og hversu flókið það þegar við sjáum kannski í þversniðinu okkar inn á spítala eða í heilbrigðiskerfinu hvar sem við komum inn, þá sjáum við þversnið að lyfjalista eins og liggur þarna á borðinu ykkar. En saga lyfjalistans kannski ekki akkurat svoleiðis. Hún getur spannað áratugi og í hennar tilfelli þá spannar það alltaf 40 ár. Misti barn 46 ára gömul og í kjölfar þess fór hún að upplifa meiri þunglyndi og kvíða. Hún hafði kannski alltaf haft smá kvíðatendens á þeim tíma fyrir þessum tæpum 40 árum síðan og þá var kannski úrval lyfjameðferðar og hefðir fyrir lyfjameðferðum öðruvísi heldur en í dag, sem því það hún búin að vera áratugum saman á bensódíazepínlyfjum. Ekki alltaf á þeim heppilegustu og fyrir nokkrum árum síðan fórum við gegnum þá vegferð að kominni af alprasolami fast sem var draumalyf síns tíma fyrir einhverjum áratugum síðan, en það ekki lengur í dag. Þannig að við ströggluðum við þarna skiptin yfir á oxazepam, sóbril. Samt sem áður þá virkaði það aldrei jafn vel og hún að taka alprasolami til hliðar af og til. Hún búin að vera í 20 ára á meðferð með sertrali, SSRI-lyfi. En hún hefur líka verið að glíma við svefnvanda og þar voru bensódíazepín líka draumalyf á sínum tíma. Og svefnvandinn hefur aukist með árunum þannig að þar hafa trappast inn lyfin líka. Frá 50 hún búin að vera að glíma við langvinna verki. Hún byrjaði með bakverki og svo nýlega með í rauninni útbreidda slitgigt. Þannig hafa líka yfir langan tíma trappast inn sterkar og sterkari verkilyf til þess að reyna að ná tökum á þessum langvinna verkjum. Guðríður, hún reykti á sín tíma, hún hætti reyndar svona 55 ára gömul, en það var töff að reykja þegar hún var ung. Og hún hefur líka verið að glíma við þyngdina. Hún í rauninni búin að vera að þróa með sér hjarta- og æðasjúkdóma, hægt og bítandi byrjaði með háþrýsting upp úr 40 og svo breytist það yfir í kransæðasjúkdóm og gáttaflökt og svo hjartabilun í kjölfarið og á töluverðum magni af hjartalyfjum. Það skiptir þetta því? Já, eins og þið sjáið þá listinn yfir lyfin langur og hefur safnast upp í áranna rás. En Guðríður tekur 30 lyf, næstu í 40 töflur á dag. Hún með stungulyf, hún með innöndunarlyf og svo erum við lyf eftir þörfum og það sem líka skiptir máli, ekki síður skiptir máli, að hún með marga lyfjatíma. Ef maður rýnir aðeins nánar í lyfjalistan hennar, þá hérna, ég vona að sjáu, það svona feitletrað kannski lyf sem að geta stuðlað að falli, lyf sem að valda lækkuðum blóðsykri, lágum þrýstingi, og svo bara slævandi lyf eins og bensódíazepínlyfin. Lyfjalisti eins og þessi, eins og við þekkjum mörg, alls ekkert einsdæmi og bara oft sem að svona langir listar detta inn á borð hjá okkur. Og bara sem dæmi að ég vinni á nýrnateymi og ef bara tekin til lyf sem að hafa eina ábendingu, binda fosfat, geta það kannski verið 15 töflur á dag. Þannig að þetta en svo maður segja að kannski þegar maður kemur á svona lyfjalistar koma, þá mörgum myndir kannski bara fallast hendur. Bara hvar eigum við að byrja? Þetta margra ára saga, mörg lyf, margar ábendingar og margir meðferðaraðilar. Nei, byrju. Hvernig fer ég?
Já, ég held að vera önnur glæra næst. En sem sagt, Guðríður á 9 innlagnir síðastliðin 4 ár og þar af 4 síðasta hálfa árið og síðasta innlögnin var sem sagt mjaðmabrot eftir fall. Og hún sem sagt 6 vikur á sjúkrahúsi áður en hún útskrifuð heim. Hún getur gengið stuttar vegalengdir með göngugrind og hún þarf sem sagt hefur verið með hjólastól og hreyfigetan verulega skert. Hún útskrifuð heim með sjúkraþjálfun og sem sagt eftirfylgni í heilsugæslu og á bið eftir hjúkrunarheimili. Áður en hún var sem sagt fyrir þessa innlögn, sem sagt brota innlögnina, þá hafði hún verið sem sagt innlögð eftir að hafa dottið heima. Hún hefur verið með niðurgang og litla sem sagt matarlyst í einhver tíma og sem sagt verður stöðugt veikari og erfiðara með að komast sem sagt íbúðina og dettur þegar hún á leiðinni á baðherbergið að nóttu. Við innlögnina hún með lágan blóðþrýsting og lágt kalíum í blóði og innlögð í 5 daga. Mín aðkoma kannski að sjúklingum eins og Guðríði á sjúkrahúsi þegar að einstaklingur eins og hún leggst inn og það svona hvað lyfin varðar svona þó nokkur atriði sem að þarf að hafa í huga við svona yfirferð. Það fyrsta náttúrulega alltaf öryggi sjúklingsins, algjört lykilatriði. Að þegar farið í þá vegferð að fara yfir lyfin, breyta lyfjunum, að það öryggið sé í fyrirrúmi. Annað atriði sem að skiptir gríðarlegu máli að þegar það byrjað að lyfjalistinn sé réttur við sem sagt innlögn og ekki síður að vita hvernig meðferðarheldnin Við það að leggjast inn á sjúkrahús, þá verður meðferðarheldnin 100%. Það að segja fólk fær lyfin sín. Hins vegar eins og við þekkjum öll meðferðarheldni heima kannski langt frá því að vera 100%. Þannig að þegar einstaklingur leggst inn, ávísað kannski öllum þeim lyfjum sem hann á að vera að taka, að þá jafnvel hætta á þá bara viðkomandi verði ómeðhöndlaður. Blóðþrýstingur, segjum svo að viðkomandi hef ekki verið að taka blóðþrýstingslyfin sín reglulega, svo þeim öll sett inn og viðkomandi kannski verður á lár. Þannig að þetta rosalega mikilvægt atriði. Við innlögnina síðan að stöðva þau lyf sem að þarf að stöðva, ávísa þeim lyfjum sem þarf að ávísa og breyta skömmtum og þá út frá bara klínísku ástandi, lífsmörkum, blóðpröfum, milliverkunum lyfja, aukaverkunum lyfja. Á sjúkrahúsi byrjar gjarnan niðurtröppun lyfja og það þarf síðan við útskrift að tryggja það að sjúklingur haldi ekki áfram á gömlum lyfjum sem hann á heima. Sérstaklega eins og til dæmis lyfjaskömmtun að viðkomandi skili þá rúllu eða hendi eða skilinni, hann náttúrulega ekki að hendi í ruslið og sem sagt allt þetta ferli sem sagt að hann fari ekki í að taka jafnvel 2-falt. Annars eins líka mjög mikilvægt að útskýra fyrir fólki að af hverju lyfjabreytingar voru gerðar í legunni og fara yfir sem sagt ástæður fyrir breytingunum og hvernig fólk eigi að bera sig að þegar heim kemur. Ástæður, og því ábótavant, ástæður fyrir breytingu á lyfjameðferð sem sagt ekki alltaf vel skráð. En engu síður náttúrulega mjög mikilvægt að vita og það náttúrulega ekki bara mikilvægt að vita, það heldur þetta bara líka tíminn sem fer í að leita. Og það að réttar upplýsingar, réttur lyfjalisti við útskrift sé sem sagt gerður. Að þessu sögðu að þá eru ýmsar áskoranir í þessu ferli og margt sem að maður rekur sig á í daglegu starfi sem að svona hindranir sem að þarf að vinna á og dagur eins og þessi náttúrulega hjálpar gríðarlega mikið til að varpa ljósi á þessar áskoranir. Fyrst vil ég nefna að aðgengi að upplýsingum. Því oft mjög ábótavant. Það að segja upplýsingar frá öðrum, eins og sagt, nú ég að tala út frá spítalanum, upplýsingar frá öðrum heilbrigðisstofnunum
heilsugæslu og sérstaklega erfitt oft að nálgast upplýsingar frá einkareknu læknastofum. Þær eru bara ekki, maður sér þær ekki og hefur ekki aðgang að þeim. Þannig að þetta er eitt sem maður rekur sér mjög fljótt á. Eins getur líka til dæmis verið, það getur tekið mér töluverðan tíma að finna bara hjá hvaða skömmtunarfyrirtæki sjúklingur er. Það er líka ofta ekki á lausu þær upplýsingar eða lyfseðli, ekki tekið endilega á lyfseðli. Þannig að bara eitt svona lítið atriði. Skráningin, þó að þú nálgist upplýsingar, þó að þú sjáir upplýsingar frá tilteknum stofnunum eða læknastofum, að þá er kannski skráningin ekki alltaf góð. Og það geta vantað ábendingar, ástæðu fyrir af hverju lyfjameðferð er startað, ástæðu fyrir því henni breytt. Þó þú sjáir að þetta hafi verið gert en þá sérðu ekkert hvað lá að baki. Og allt og oft höfum við séð því líka bara í rauninni copy-paste, bara frá yfir á næstu heimsókn. Það að þær upplýsingar sem skipta máli séu fluttar áfram til heimilislækna, til heimahjúkrunar og þeirra sem koma til með að taka við og fylgja eftir einstaklingnum eftir útskrift, að þeir aðilar fái þessar upplýsingar í hendur. Síðan er það sjúklingurinn. Sjúklingar bera ábyrgð og þeirra þáttaka er gríðarlega mikilvæg. Í okkar viðtölum við sjúklinga þá eru þeir helsta upplýsingaveitan, eins og maður segir, að gefa upplýsingar. En það er allt og oft sem að maður rekst á fólk sem að ekki veit hvaða lyf það er að taka og setninga eins og stendur þetta ekki í tölvunni hjá okkur. Heyrir maður mjög gjarnan. Þannig að það er sjúklingar, það þarf að efla þátttöku sjúklinga í eigin lyfjameðferð og þeirra í þeim tilvikum sem þeir geta ekki sjálfir, þeirra sem standa í kringum þá. Lyfseðlar, það að skrifa út einsás lyfseðil fyrir meðferð sem er að byrja. Við vitum kannski að það er kannski ekki og oft ekki viðeigandi. Og eins líka nefna kannski í sambandi við það lyf sem er á skrá. Ég veit ekki hversu oft við fáum bara spurningu, bara síðasta spurning sem ég fekk, er ekki til própranolol? Þá er það ekki skráð eða skráðalyfið ekki til og þá er það undanþáguseðlar og öll þessi flóra sem við þekkjum. Þetta er kannski ekki hindrun, næsti punktur, en ég ætla samt að nefna hann. Það er þetta svona rewarding system. Það ætti að vera einhver hvati við að fara yfir lyfjameðferð sjúklinga. Þetta er kannski svona til að varpa bara yfir til ykkar. Mannskapur og tími. Þetta er kannski svolítið lykilatriði. Það að fara yfir lyf sjúklings, það að fara yfir milliverkanir lyfja, tekur tíma. Það að fara yfir þetta krefst fleiri heimsókna, kannski til lækna. Þetta er tímafrek vinna og það er kannski ekkit endilega gert ráð fyrir í daglegu starfi. Síðan, hver ber ábyrgðina? Hver ber ábyrgð á að fara yfir og hver ber ábyrgð á að fara yfir lyfjameðferð sjúklinga? Er það sjúklingurinn sjálfur? Á hann að vera hvatinn? Eða er það hver og einn meðferðaraðili? Við vitum að kerfið á Íslandi er þannig að fólk er hjá mörgum meðferðaraðilum. Það er oft tregða til að fara yfir og breyta lyfjameðferð sem aðrir er að meðhöndla, skiljanlega. Meðferðin er í höndum annarra aðila. Þannig að hver er það sem ber þessa ábyrgð? Síðast en ekki síst vil ég nefna áhættu og ávinning á því að niðurtrappa lyf. Ávinningurinn er augljós, en það þarf að hafa, þetta er einstaklingsbundið, það þarf að hafa í huga að þetta er einstaklingsbundið að niðurtrappa lyf. Ef að það er raunveruleg ástæða og ábending fyrir lyfjameðferðin, þá hverfur hún ekki þó að lyfið sé tekið út. Þar þarf þá að meðhöndla með öðrum hætti og í allri svona niðurtröppun að meta við hvert skref og hverja skammtaminnkun að taka stöðuna. Höldum við áfram? Hvernig höldum við áfram? Svo er Guðríður útskrifuð heim og þrátt fyrir allt sem að Anna sagði að þá er hún nú bara af þeirri kynslóð að maður er ekkert að sóa því sem maður á heima. Þannig að hún fer að sjálfsögðu bara og klárar þá lyfjarúlu sem hún átti. Það er gefið. Svo fer hún yfir á nýrúluna og henni fer að líða ansi illa. Hún verður kvíðin og með hjartslátt og óglatt og auknir verkir og skilur ekkert í þessu.
það veldur hún einhvern veginn óróa og hún með þessa minniströflun í grunninn þannig að hún svona verður óörugg og fer að gleyma lyfjunum og hlutirnir fara ekki alveg eins og þeir ættu helst að fara. Þannig að hún kemur til mín á stofu. Og þegar heimilislæknir tekur við skjólstæðingi sem nýútskrifaður á spítala þá alveg eins og lyfjafræðingar og læknar þurfum að fara yfir. Það ýmislegt sem við þurfum að tékka og það eru áskoranir í þessari heimsókn okkar. Fyrsta áskorunin náttúrulega bara vitum við hún var að koma af spítala. Því það ekkert alltaf alveg ljóst, en það aukaatriði hér. Segjum svo við vitum það og við erum að fara yfir lyfjalistana, þá þurfum við að fara yfir þennan nýja lyfjalista og bera hann saman við þann gamla og komast að því hvort það eru breytingar og ef það eru breytingar af hverju í ósköpunum voru þessar breytingar. Það líka bara alls ekkert alltaf vel skráð. Það algjörlega eins og annar lendur við í einmitt að þurfa að fara að skrolla gegnum dagnótu eftir dagnótu eftir dagnótu og við sjáum að lyfinu var breytt á einhverjum tíma en það hvergi útskýrt eða rökstutt af hverju þeim var nú breytt. Við líka þurfum að komast að því hvort að skjólstæðingurinn sjálfur viti af því að lyfjunum var breytt af því það heldur ekkert alltaf til staðar. Fólk treystir bara því sem fer fram. Svo spurningin, var þetta viðeigandi breyting í ljósi hennar sögu? Var þetta kannski breyting sem við vorum mörgum sinnum búin að reyna áður eða var algjörlega útséð að væri ekki heppileg fyrir þennan skjólstæðing þegar maður ekki söguna til lengri tíma? Og loks það spurningin hvað skjólstæðingurinn raunverulega að taka heima hjá sér. Þegar við erum að hugsa niðurtröppun lyfja, að þá oft farið bratt í þá niðurtröppun inn á spítalanum þegar kannski væri heppilegra að eiga samtal við heimilislæknin og setja upp plan og eiga í samræðum hvernig við höldum spöðunum áfram eftir að skjólstæðingurinn útskrifast. Og ég hef oft tekið það dæmi að svona, með glöðustu stundum í mínu starfi þegar að oftast nær kandidat eða sinnarslæknir inn á spítala ákveður að hringi í heimilislæknin og eiga samtal það sem fer fram eða sögu skjólstæðingsins og ég bara, vá, það eitthvað frá spítalum að hringi mig, ég hef raunverulega eitthvað inputinn í meðferð skjólstæðings sem ég er búin að sinna síðustu 10 árin. Og svo spurningin, þegar það búið útskrifa skjólstæðingin af spítalum, hver ber ábyrgð á meðferðinni? Það sá sem útskrifa hann á spítalum eða það ég sem að sé endurnýjunina? Eða það bara skjólstæðingurinn sjálfur sem kannski þekkir ekki lyfin sín vel? Og loks það þessi góða spurning þegar maður að tala aldraða einstaklinga. Hvernig eigum við að finna þetta gullna jafnvægi á milli lífsgæða skjólstæðingsins og bestu mögulegu meðferðar samkvæmt rannsóknum? Þar varpa ég boltan mjög til Ólafs. Já. Ok. Guðríður komin inn á hjúkrunarheimili eftir undanfarin heilsufarsáföll, vaxandi færniskerðingu og merki kannski vitrænskerðingu. Langflestir sem koma svona hjúkrunarheimili eru með allavega 35 samverkandi sjúkdóma og fjölda lyfja. Og fjöllyfjameðferð í sjálfu sér, eins og reyndar Einar Stefán benti á, ekki endilega fjöldi lyfja. Heldur hversu viðeigandi lyfjameðferðin með ástand sjúklingsins. Og fjöllyfjameðferð eru ekki óviðeigandi bara við að skipta heimilisfang, það að segja að flytja inn á hjúkrunarheimili. Hún löngu orðin óviðeigandi ef hún var óviðeigandi en hún á að kalla á reglulega endurskoðun. Ástæðan fyrir að nefna þetta að undirritaðir eru meðal annars mjög ósáttir við gæðavísa sem koma út svokölluðu ræmati, þar sem að einblínt að fjölda lyfja sem sérstakt gæðamerkja á hjúkrunarheimilum. Það innihald lyfjameðferðar skiptir öllu máli og sem að væri kannski miklu meiri gæðavísir, hversu oft þessi lyfjameðferð endurskoðuð. En hafandi sagt þetta, þá það ekki þannig að jafnvel þó að hafi verið ábendingar fyrir og svona að það sé viðeigandi fjöllyfjameðferð við þessar aðstæður í gangi. Fjöllyfjameðferð verður líka til út af fragmenteruðum skoðun á sjúklingnum með fjölda oft mjög góðum vísindalegum staðreyndum ábendingum en bara ekki í fólki með fjölvanda. Þannig að þessar svokölluðu randomisíru klínísku rannsóknir þær ekki gerðar af fólki sem með marga samverkandi sjúkdóma og þess vegna sjáum við þessa löngu lista. Núna höfum við þessar frábæru framfæri meðferð á sykursýki sem geta þýtt 3-4 ný lyf bara við þeim eina sjúkdómi ofan á hjartabilunina og iskemíska hjartasjúkdóminn og allt það. Hvað gerist á hjúkrunarheimilinu? Langflestir sem þangað koma orðnir alvarlega færniskertir og búið að reyna allt. Það eru undanfarandi mörg heilsufarsáföll
langflestir með einhverja vitræna skerðingu. Þeir eru líka konur með nýjan þátt hér sem áætlaður lífslíkur. Langflestir, meðaltal þeirra sem flytja á hjúkrunarheimili þeir lifa þannig 18 mánuði eftir flytting þangað. Þetta er auðvitað spektrum og það þarf einstaklingshæfa alla nálgun eins og alltaf. En þetta þýðir það að maður þarf að fara að taka inn í faktor sem eru lífslíkur og til dæmis spyrja sig þessari spurningar, líklegt að þessi sjúklingur eigi eftir að lifa í 12 mánuði, sem getur verið mjög gagnleg spurning þegar maður er að horfa á lyfjameðferð sem inniheldur forvarnameðferð, prímerforvarnir, sekundærforvarnir og eitt og annað slíkt. Líka, til dæmis eru lyf inni þar sem að time to benefit ekki neinu samræmi við líklega lífslíku sjúklingsins. Það að segja, time to benefit þá tíminn sem að lyf hefur til þess að gera gagn, samkvæmt þessum rannsóknum. Statinlyf ágætt dæmi þetta. Og það ekki alveg kategórist að með að taka út öll statinlyf, en þetta eina spurningu sem maður getur þurft að spyrja sig. Og svo breytast svolítið goals of care, það að segja svona markmið, meðferðarmarkmiðin sjálf, þau maður á að fara yfir þau, og líka það sem við kallum treatment target, hvað erum við að horfa allir í lækkun blóðþrýstings, lækkun blóðsykurs og annað slíkt. Þannig alls konar svona þættir. Meðferðin sjálf burdensome eða hún veldur hún óþarfa álagi eða hún óþægileg á einhvern hátt? Þetta að finna einhverjar leiðir til þess að jafnvel veita sömu meðferð á þægilegri hátt eða hún bara orðin of íþyngjandi til þess að sé réttlætið við þessar aðstæður að beita þessari meðferð? Og endurskoðun lyfjanna hún örugg? Nú nota ég hugtak sem að ég að verða hrifnari af heldur deprescribing sem represcribing. Það tekur inn í líka skammtaða breytingar og skipting lyfja út fyrir eitthvað sem óviðeigandi með aldur eða ástand og setja inn eitthvað sem væri meira viðeigandi. Þetta hártofan. Lífsgæði. Lífsgæði koma mjög sjaldan inn í stórar klínískar rannsóknir á lyfjameðferð við þekktum sjúkdómum en í svona algjör fókus í þessum sjúklingahópi, ætti að vera það. Hér regluleg endurskoðun lyfja miklu mikilvægri heldur en hvað fjöldi lyfja eins og ég minntist á hérna. Og þar haft í huga það sem alveg krúsalt í þessu, ábending ennþá til staðar. Hættarlyfin sem ekki ábending fyrir, skammtaréttir, meðferðin einmitt íþyngjandi, meðferðin í samræmi við ástand og horfur. Og þetta alltaf svona kalla gradual process eða eitthvað sem þarf að einstaklingshæfa algjörlega. Því flóknara sem ástandið því meiri ástæða til þess að einstaklingshæfa, individual tailoring. Og þetta svona prósess sem verður að fara hægt af stað. Maður breytir þessu ekki leið og fólk kemur inn fyrir dyrnar. Maður á að byrja að endurskoða lyfjameðferðina leið og fólk kemur inn fyrir dyrnar. Svo höfum við ástand sem svokallað pre-terminal condition eða þar sem fólki bara sannarlega deyjandi og maður getur reiknað út að líkurnar á því séu innan fárra mánuða. Að hér virkilega ástæða til þess að fara að skoða hvort að maður inni með óþarfa forvarnir, óþarflega mikla blóðþrýstingsmeðferð, algjör áhersla á einkennameðferð ætti að vera að leiðarljósi. Og auðvitað getur sumt af þessum lyfjum verið í raun og veru einkennameðferð, hjartabilunameðferð það að mörgu leyti og verkjameðferð auðvitað. Og það verður nú að segjast að þarna tikka inn lyf aftur sem eru á öllum listum yfir óviðeigandi lyfjameðferð hjá öldruðum en eru algjörlega nauðsynleg fyrir lífsgæði. Og það getur verið kvíðastilling með bensódíazepínum og slíkt. Leiðum maður reynir að hafa ástand sjúklingsins eða íbúans í huga með að vera ekki að valda óþarfa óráðsástandi eða óþarfa sljóleika. Ég ætla aðeins með eina mynd sem kannski kristallisera svolítið hvað manni finnst þurfa að hafa í huga. Það alveg klassískur referens frá 2006. Hvað maður ætti að hafa í huga bara við alla lyfjameðferð en ekki síst hjá öldruðu fólki. Að við þegar fólk með langa lífslíkur, heilmikið lífsgæði og
og slíkt að þá meðferðin meira kjúratív og það miklu breiðari grunni fyrir viðeigandi lyfjameðferð. En þegar sem að lífslíkurnar minnka eða þá þarf maður að fara að hugsa meira þetta svona færumust yfir í palliasjón, þarf að fara að hugsa meira treatment target, hver meðferðarmarkmið sjúklingsins og eða íbúans fyrir hvað fókusinn hvað besta fyrir viðkomandi, ekki endilega fyrir næstu 5 eða 10 ár, heldur bara næstu mánuði. Og hvað á mörgum lyfjum þessum time to benefit ekki lengur viðeigandi. Þá þrengist þessi lyfjagrunnur sem að maður ætti að vera að skoða. Það var það. Svo nokkrar spurningar að kasta fram og fundarstjóri að taka við. Áður en við byrjum má ég bara bæta við því að ég var að segja ykkur sögu í gærkvöldi. Ég má, fundarstjóri. Einni mínútu. Faðir minn er 92 ára gamall, hann með svolítið skerta líkamlega og andlega færni og liggur inn á spítala hér í bæ og bíður eftir hjúkrunarplássi. Hann ekki með mjög mörg lyf, aðeins fleiri heldur en mamma þín. En hann spurði mig, hann sáttur lífdaga, hann sáttur. Hann spurði mig kvöldið, ég var heimsækjan, það nokkuð að gefa mér lyf sem að lengi líf mitt? Og mér fannst það svo frábær spurning og svo gáfuleg, þó hann sé aðeins dement. Og ég sagði nei, við erum ekki að gefa neinn lyf sem að lengja lífið og ég held að það sé dálítið mikilvægur punktur inn í þessa umræðu sem að hér sýnd og kannski spyrjum við ekki alltaf sjúklingin eins og hvaða væntingar hefur hann eða ættingarnir. Það var svona stutt saga úr veruleikanum. En að þessu sjúkratilfelli sögðu þá ætlum við að venda okkur í umræður þessar áskoranir sem að kannski standa frammi fyrir þau stóðu frammi fyrir gagnvart Guðríði en við ætlum kannski setja okkur í spor meðferðaraðila og reyna að velta fyrir okkur hvað við getum gert. Og þá að mörgu leyti út frá þeim stól sem þið sitjið í bæði við borðið og stól sem þið sitjið í ykkar störfum. Mér skilst að ef þið setjið síman ykkar á þennan QR-kóða þarna sem að táknin þarna á hægra, þá mun það leiða ykkur inn á eitthvað sem heitir Slido. Takið upp síman ykkar og takið mynd af QR-kóðanum. Komist þið inn? Ok. Nei. Allir? Ég ætla að farið öll þarna inn. Fyrsta spurningin ætlum að varpa til ykkar allra. Og síðan í spurningar sem á eftir kemur ætlum við að biðja hópinn í heildinni eða borðið í heilsinni að ræða svörin. Þannig að núna kannski ætlum ég að biðja ykkur og ekki koma með flókna analýsu. Kannski nefnið eitthvað eitt atriði sem stendur upp úr þegar við hlustum á sögu Guðríðar og hennar hver helsta áskorun í tilfelli Guðríðar. Það væri gott að þið getið sett það jafnvel í eitt orð. Þið getur notað eitthvað sem hugtökum sem við verðum að ræða núna í þessum fyrstu inngangsfyrirlestrum, en nefnið eitthvað í tilfelli Guðríðar sem þið teljið að sé kannski helsta áskorunin. Íslensku eða ensku skiptir engu máli. Just scroll down. Yeah, that's fine. Okay. Ég sé að svörin að streyma inn.
Eru allir búnir að setja inn eitthvað svar? Greinlega sko fjöllyfjameðferð náttúrulega skortur í yfirsýn og náttúrulega yfirferð lyfjalistans, endurskoðun sko. Samfellega. Það getur verið þessi 3 atriði sko. Amelia, how can we scroll down the... No, then I changed the slides. You'll have to scroll down by looking here. Okay. Ja. Jæja, ágætu þáttakendur. Ég ætla að fá athygli ykkar núna. Við erum hérna með 8 borð hér í herberginu, það er að segja 8 borð umræðuborð og síðan erum við með eitt, við höfum kannski ekki tekið fram áður, við erum með eitt umræðuborð á Akureyri, sjúkrahús á Akureyri, til að fá að tala til ykkar, af mjög gaman að vita af ykkur með að taka þátt í þessu málþingi, við sjáum ykkur ekki og ég vona þið heyrið í mér, en þið eru sem sagt 9. borðið. Það er erfitt að kannski að draga saman allar þessar mjög svo áhugaverðar athugasemdir sem hafa komið hérna. Þær munu allar fara inn í gagnasafn okkar og gagnasafn þeirra sem munu vinna úr þessu málþingi. Það er mjög gagnlegt að sjá þetta. Svona í fljótu bragði þá eru nokkur atriði sem koma upp og ég held kannski efst á blaði sé spurningin fjöllyfjameðferð. Það sé ekkert vafamál. Fjöllyfjameðferð kemur þarna upp. Það eru allmargir mér sýnist sem nefna það sem stundum kalla transitional care, eða það er að segja þegar einstaklingur að flytjast á milli kerfa. Og það er svolítið erfitt kannski að verja 3. atriðið, en ég held að væri kannski ekki slæmt að hugsa aðeins þetta frá sjónarhóli sjúklingsins og velta fyrir okkur hvernig horfir þetta við sjúklingnum, hvað veit sjúklingurinn lyfin sem hún er að taka. Og hver er hlutverk okkar kannski í að fræða sjúklingin. Þannig að við erum að velta fyrir okkur að skipta núna milli ykkar hlutverkum. Þannig við erum með 3 atriði, það er fjöllyfjameðferð sem vandamál. Og við ætlum kannski bara að biðja hér 3 borð, það eru þá borðið hér aftast í horninu, 8, borðið við hliðina á, og borðið hérna fyrir framann, 8, 7 og 6. Þið munið hafa hlutverk að velta fyrir ykkur fjöllyfjameðferð þegar við tökum næstu spurningar fyrir. Ok? Næstu 3 borð væru þá númer 4, 5 og 2. Þið veltið fyrir ykkur þegar við tökum næstu spurningar fyrir. Hvernig getum við tryggt samfellu þegar sjúklingur flyst á milli meðferðaraðila, skulum transitional care. Það er að segja, í þessu tilfelli er þetta á mörgum vígstöðum að gerast. Þetta er að gerast þegar sjúklingur fer inn á spítala, þetta er að gerast þegar sjúklingur fer af spítalanum og heim, og þetta gerast þegar sjúklingur flyst yfir á hjúkrunarheimilið. Og þetta flókna atriði þegar sjúklingurinn er að flytjast á milli stöðva, eða hvað maður kalla það, þeirra staðsetninga þar sem heilbrigðisþjónustan fer fram. Og síðan er kannski 3. atriði að velta fyrir sér
sjúklingnum sjálfum, hvernig þetta horfir við sjúklingnum út frá heilbrigðiskerfinu. Og þá ætlum við að biðja hér borðið sem er 2, 3 og 1 og sjúkrahús á Akureyri, borð númer 9, að taka fyrir kannski þetta út frá sjónarhóli sjúklingsins og kannski upplýsingafræðslunni og ýmsu sem kannski er ábótavant þegar kemur að því að sjúklingurinn sjálfur beri kannski þessa meginábyrgð sem við viljum að gera í öllu því sem snýr að þeirri umönnun sem að sjúklingurinn er að þiggja frá heilbrigðiskerfinu. En eigum við þá að fara kannski yfir í fyrstu spurninguna, Jón, vilt þú kannski? Já, er ekki með spurningarnar fyrir framan ykkur? Ég sjáu hér á, og þið fáið nokkrar mínútur til að velta fyrir ykkur spurningunni og við munum síðan biðja einn aðil á hverju borði og ég vona að það sé einhver aðili sem kannski jafnvel fengið úthlutað því hlutverki að vera svona. Þeir eru fyrirfram skipaðir stjórnendurnir, ekki? Allir vita hvaða hlutverk þeir hafa. En cirka 5 mínútur á hverja spurningu. Spurningarnir eru á borðunum, ekki rétt hjá mér. Spurning 2, 3 og 4. Þannig að ef stýrimaðurinn tekur núna völdin og leiðir umræðuna cirka 5 mínútur fyrir hverju spurningu og er svo tilbúin til að kynna fyrir okkur á eftir. Og það gildir eins með sak. Það setja bara tæmurinn. Hérna sagan, já. Þá hefum þetta bara fín. Þetta var fín hérna atriði að taka.
Jæja, ágætu þáttakendur, má ég fá athygli? Fundarstjóri biður um athygli. Ég ætla bara núna að biðja ykkur þannig að við höfum takmarkaðan tíma. Þeir eru búin að fá 5 mínútur í þessa spurningu sem var hverja telur þú vera lykilaðili að leysa úr áskorunum Guðrúnar. Snúum okkur næst að spurningu númer 2. Þið fáið aðra 5 mínútur, síðan í spurningu númer 3 og síðan tökum við umræður. Okay? Þannig að við bara hefjum leik upp á nýtt og farið þið nú að snúa okkur að spurningu númer 2. Og enn og aftur, Akureyri, gaman að hafa ykkur með og ég vona að þetta gangi allt og skilist til ykkar líka.
Jæja, þáttakendur. Nú verð ég að fá athygli. Ágætu þáttakendur, spurning númer 3. Spurning númer 3 núna. Ok, þið hafið aðrar 5 mínútur og svo förum við að fara í umræður, þannig að við þurfum að halda spöðunum. Spurning númer 3. Hvaða aðilar geta unnið saman í máli Guðríðar? Ok, tíminn farin að tikka.
Jæja, tíminn kominn. Ég vil biðja ykkur núna, biðja hljóð í salnum. Viljum fá hljóð í salinn? Jæja, þeir eru svo velta fyrir ykkur þessum spurningum og við erum með 3 viðfangsefni, það fjöllyfjameðferð, það flutningur einstaklings á milli kerfa, transition of care, og við erum með sjúklingin sjálfan í öndvegi og ég held að við bara að byrja í sömu röð og það sem ég ætla að byrja fyrsta borðið til að byrja með eins og ég skýri þetta út, þannig að kannski að svara spurningunni eins og kemur fram að lykilaðilarnir í að leysa viðkomandi vandamál, mögulega leiðir og hvaða aðilar geta unnið saman. Og ég ætla að byrja á því að byrja þá borðið hérna sem var að velta fyrir sér fjöllyfjameðferð í stuttu máli og síðan taka næstu 2 borð við og ég ætla að byrja þá þau borð að bæta við atriðin sem ekki hafa komið fram. Þannig við þurfum ekki að endurtaka atriðin, þið getið sagt að það verið sammála eða svínulykt. Þannig að við ætlum að spara okkur tíma og þetta verða líflegar umræður og minni á það sem hér kemur fram og það sem kom fram í ykkar svörum fer allt inn í gagnagnasafnið sem fer í úrvinnslu þessa málþings. En borð númer 8, ef ég... Sæl verið, Ingibjörg heiti ég og legafræðingur á Landspítalanum. Ég nú með þá svar númer 2 spurningu, hver líkilega, við töldum það verið heilsugæslan, læknir sem þekkir sjúkling best og það sé þessi samfella á meðferð. Og svo leggjum við erum með spurningar, hefur sá læknir reynslu á yfirfara lyf? Hann þarf að geta það og treysta sig til þess. Og apótek, töldum við líka, getur verið ágætir skimunaraðilar. Og við bentum líka á að tölvukerfi sem flaggar áhættusjúklingum fyrir hver aðilinn sem grípur þá málið. Og klínískir legafræðingar. Þetta okkar punktur. Voru þetta svar við öllum spurningunum eða? Þetta bara númer 2. Já, nei, halda bara áfram, já. Mögulega leiðir. Herðu, ok, með hlutverk þitt og ábyrgð í huga, þá hugsaum við fyrst númer 1, aðstandandi, heyrið allir í mér. Já, hann hjálpar til og stuðningur, það þarf líka empower að caregiver, sá sem hugsar hann, að hann treystir sér til þess, þannig við þurfum að hugsa hann líka. Gerir athugun hvort þörf á stuðningi frá þjónustaðila, ef það ekki eitthvað sem við eigum ekki öll eitthvað nálægt okkur, þannig við þurfum að vita hvort að hver þörfin. Og svo kom hérna líka umræða sem við getum bara vita af, það umboð. Þú veist, hver með umboð fyrir að vita allt sjúklingi? Það virðist vera, ég ekki þekkja ekki eins vel en það eitthvað sem þarf að hugsa líka. Heilbrigðisstarfsmaðurinn, að það sé skýr ábyrgðaraðili og auka þekkingu og kennslu til þessara aðila. Að við séum meira að halda utan það. Stefnumótandi aðili stjórnmálumenn, þá það númer 1. Hvatakerfi, yfirferð lyfjalista, og það sé ykkur hvatakerfi fyrir það, fjölni byltna, hlutfall aldraðra með fastan lækni. Ég skil ekki skriftina mína. Já, þetta fyrir, já, en svo vildum við bæta þessi hvatakerfi að miðlægt lyfjakort verði notað. En númer 3, að fjölga klínískum legafræðingum per heilsugæslu og að það verði reglugerð heilbrigðis, en að það sé ábyrgðaraðili. Það verði reglugerð það að það sé skilgreindur ábyrgðaraðili. Á að gera 4 núna. Klínískir legafræðingar, þetta það hvað aðilar geta unnið saman í máli Guðríðar. Klínískir legafræðingar, yfirferð. Þannig að þeir hlutverk sé skilgreint og að þeir geti komið vel að málum Guðríðar þarna. Ábyrgur læknir eða heimilislæknir ætti að geta sinnt henni. Hjúkrunarfræðingar eða læknir öldrunar, upplýsingar hvað þörf, hvað hægt að bæta við hjá þessari konu og kannski þjónustu og hvað í boði. Og myndu vilja að væri eitthvað plan, það væri jafnvel sýntöð eða eitthvað svona þétt eftirlit. Og hvað segir sjúklingurinn? Hvað vill hann? Hvað þarfir hefur hann? Ljómandi.
Ætla ég að byrja næsta borð, þannig að bæta þá við, það eru þá lykilaðilinn í að leysa úr áskorunum, hvaða leiðir og hverjir geta unnið saman. Akkurat, ég er svona velta fyrir mér að taka þetta kannski allt svona aðeins saman. Endilega, mjög gott. Við nálgumst þetta aðeins öðruvísi, en ég ætla að byrja kannski að hverjir geta komið að stuðningi við sjúklinga í svona guðríði og við teljum að það sé raun og veru allir sem koma að því að sinna guðríði á eitthvað hátt sjúklingum, líka sjúklingurinn sjálfur að efla hann og valdefla og fræða og ekki síður eins og Ingibjörg kom inn á aðstandendur og þá eru í hans næsta umhverfi. Við fengum hérna góða einsýn úr heimahjúkrun, það sem mikilvægt að nýta betur eins og fjölskyldufundi og valdefla hópinn í kringum sjúklinginn, styðja í kringum hann. Það var mikið talað klíníska lyfjafræðinga og þeirra hlutverk víðsvegar, bæðin á spítala og inn í heilsugæslu, að koma að þverfaglegu verklagi í tengslum við yfirferð lyfja og rýna lyfin. Við töluðum heilsugæslulækni og töluðum svolítið hlutverk hans og ábyrgðarhlutverk í að leiða, í að tryggja að lyfin sé yfirfarin og þá sé það gert með þeim aðilum sem þurfa að koma þar að og það getur verið mismunandi eftir hver sjúklingurinn er. Við töluðum mikilvægi þess að skapa okkur samræmt verklag, þannig að ef ég gerir lyfjarýni þá viti öldrunarlæknir hvað það innifelur og heimahjúkrunin viti það og apóteki veit hvað það þýðir eða öfugt ef einhver annar framkvæmir það. Þannig að við töluðum líka að öldrunarlæknar hafa gífurlega mikilvægt hlutverk í þeim sjúklingahópi og þar getur kannski ábyrgðin breyst aðeins fæst yfir til öldrunarlæknis frá heimilislækni en við töldum að vera mikilvægt að einhver hafi svona ríka ábyrgð á því að það sé framkvæmt yfirferð á lyfjum reglulega. Líka apótekin, við höfum góða einsýn í lyfjastöð frá Reykjanesi. Apótekin hafa gífurlega mikilvægt hlutverk og eru oft aðgengilegasti aðilinn, hann oft opið, það auðveldasta aðgengið að þeim heilbrigðisstétt og þar erum við að sjá vaxandi þjónustu sem við þurfum að nýta betur og þeir geta verið miklu svona fræðsluhlutverki og oft nánir sjúklingunum. Kemur á óvart hvað Íslendingar sækja oft í sama apóteki, það kemur mér óvart sem virkilega gott. Hjúkrunarfræðingarnir, gífurlega mikilvægt, það þeir sem að gefa oft lyfin og þeir hafa sérstaka innsýn í að endurmeta þörf á lyfinu, hvernig bregst sjúklingurinn við lyfinu og því kannski ríkara samtali við sjúklingin heldur en hefði svo til dæmis lyfjafræðingar eða læknar og oft inn í heimahjúkrun, við töluðum mikið heimahjúkrunina og ekki síður af því að það ekki alltaf hjúkrunarfræðingur í heimahjúkrun heldur líka eins og þú kallar heimavinningur. Það geta verið ófaglærir og þá þurfum að valdefla þessa aðila til að geta stutt við fólk eins og guðríði. Og svo tölum við líka aðrar fagstéttir sem geta komið inn í ákveðnum tilfellum. Það ekki nóg að gefa lyf þá þau þurfa að vera viðeigandi en viðkomandi það líka geta tekið þau. Þannig að það geta verið iðjuþjálfa, það getur þurft eins og við tölum það er andleg vanlíðan, það getur verið sálfræðingar sem þurfa að koma í auknum mæli inn eða jafnvel næringafræðingar. Þannig að alls konar aðilar og það er mismunandi eftir hvert viðfangsefnið er. Við fórum líka aðeins bara hér hringir, við erum með ótrúlega flott borð frá mismunandi aðilum, hvað fólki sem að vinna hérna, hvað þar vinnur og hvað hlutverk það hefur. Við höfum til dæmis fólk frá lyfjastofnun sem er mikilvægt ríkt fræðsluhlutverk og geta verið lykilaðar í að empower sjúklingamiðuð, upplýsa sjúklinga að þeir hafi rétt á að sækja sér rýni á lyfjunum. Við höfum aðalega frá prescribe sem er svona kerfi til þess að aðstofa við niðurtröppun, þannig að þeir hafa hlutverk í því að gegna. Við erum fullt af fólki frá Landspítalanum, sérnámslega fræðinga. Við erum líka frá lyfjafyrirtæki, þannig að þau hafa líka ákveðið fræðsluhlutverk. Þannig að við fórum svolítið svona víðan völl. Er ég að gleyma einhverju mikilvægu? Takk fyrir Freyja. Og síðasta borðið ræddum fjöllyfjameðferð og aftur að biðja þá kannski þau atriði sem þið viljið bæta við. Sko það er náttúrulega ekki hægt að bæta neinu við eftir að Freyja er búin að tala. Takk Freyja. Nei, sko ég vil bara undirstrika þetta með að það þarf náttúrulega að vera bætt upplýsingagjöf þannig að sjúklingurinn gerir sér grein fyrir að hann geti leitað sér aðstoðar og svo aðstoðar til staðar. Mér leist rosa vel á þetta að skilgreina ábyrgðaraðila af því það er klárlega vandamál og svo er þetta með, þú veist, aðganginn
aðgengi að gögnum. Þú veist, við erum öll tilbúin að hjálpa, við erum öll sammála því, en hvernig við getum gert það ef gögnin ekki aðgengileg, þá það erfitt. Og það bara mjög mikilvægt og einmitt þetta með að það eru fleiri möguleikar heldur en lyf, það hægt að vísa sjúkraþjálfara, það hægt að gera hreyfiseðil, það sálfræði þjónusta til staðar. Við þurfum öll að vinna saman og svo bara rosalega stórum stöfum, stjórnmál, fjármagn, þú veist. Við viljum þetta öll, það bara spurning hvaða peningarnir að koma. Apple Pay, það ekki. Já, við ætlum að næst að snúa okkur að viðfangsefninu þegar sjúklingur flyst á milli kerfa. Og þetta flókna viðfangsefni og við sáum það í þessu sjúkratilfelli að það voru flókin viðfangsefni sem snéru á því, þannig að við ætlum að núna snúa okkur að borði númer 5 og fókus að reyna að svara þá þessum 3 megin spurningum. Hvaða aðilar, hvað getum við gert og hverju getum unnið saman? Það búið að koma svo mikið fram að ég orðin smá ringluð hvað það eiginlega nánast allt komið fram sem við ætlum að ræða, en flutningur milli stofnana, transition of care. Við komum aðalega inn á þessa erfiðleika með boðleiðirnar, að sem dæmi læknabréf frá deild sem að skrifa út sjúkling og heimilislæknirinn sér aldrei læknabréfið af því að sögukerfin tala ekki saman. Það svona stór áskorun. Og svo þetta með apótekin töluðum við líka. Bara rafræna lausnir, já, það væri eitthvað sem var hægt að vinna með. Hver ber ábyrgð á sjúklingnum þarna? Við komum stoltið að því að það eiginlega sjúklingur sjálfur, það aðstandendur, það útskrifandi læknir, það heimilislæknir sem tekur á móti, þetta mjög óskýrt eiginlega, fólki finnst mismunandi þetta. Já, lyfjaskömmtunum komum aðeins inn á það, það ekki? Skömmtunarseðlarnir þarna til árs, þú veist, það að vera að útskrifa kannski einhvern af spítalanum og þá setja hann á lyfjarúllu, lyfjaskömmtun og þarna alls konar svona leiðenda boðleiðir sem oft hindrun. Það þarf að gera árslyfseðil, annars gengur það ekki upp og já, það miklar áskoranir bara þarna. Ég að gleyma einhverju sem við rættum svona sérstaklega. Og svo þetta miðlega lyfjakortu það er náttúrulega lausnin á öllu. Það ekki? Ganski akkurat. Búin að setja það hátt við. Akkurat. Að það gera eitthvað. Þar ástill til dæmis að standa hvað skömmtunarfyrirtæki viðkomandi hjá og það verður mjög, mjög gott. Næsta borð. Já, það margt búið að koma fram sem við sjáum það að lykilaðilar til að leysa úr fjöllyfjameðferð eru kannski þeir sömu og að leysa úr transition of care. Það hefur komið fram hér hjá okkur var það einnig þetta að valdefla og upplýsa sjúklinga og aðstandendur, að skilgreina aðal meðferðaraðila, að heilbrigðisstarfsmenn sjái það sem ábyrgð sína að upplýsa áfram það sem hefur gerst, að við höfum samræmt verklag, til dæmis ef við tökum bara lyfin, að við vitum öll hvað á að gera, hvernig við eigum að fara yfir þetta. Og svo langar mig að minnast á eitt sem það möguleiki á að þessi aðal meðferðaraðili sé teymi á heilsugæslunni. Vil við athygli að vera að þróa heilsueflandi móttökur þar sem að sjúklingar hefur svona málastjóra og það finnst mér mjög athyglisvert sem kannski einhver sem tæki við eða færi yfir þegar væri búið að flytjast á milli meðferðaraðila. Og svo náttúrulega miðlægt lyfjakort og allt það, sjúkraskráin sem ekki tala saman. En sem sagt, hvaða leiðir með hlutverk þitt og ábyrgð í huga, hvaða leiðir hefur þú til að styðja við einstaklingana? Og það sem sagt, ef ég hugsaði bara út frá mér, að ég bæri ábyrgð á að vinna því að það yrði samræmt verklag við lyfjarýni og við vorum öll að tala áfram hér, sjúklingin og hennar aðstandendur og einnig kom upp kannski að þyrfti að, eins og hefur verið talað líka, apótekin, að
þau til þess að það þurfa að vera einfaldari og viðurkenndari samskiptaleiðir á milli apóteka og lækna og hvað segirðu? Báðar áttir, já. Þannig að við þurfum að valdefla apótekin til þess að vera í því hlutverki. Mér finnst líka að ætti að spá í það að fólk hafi eitt apótek sem það heldur utanum. Allavega, hvaða aðilar geta unnið saman, það eru bara allir. Og það er aðstandendur, heilsugæsla, heimahjúkrun, bara allir sem búið að telja, miðlægt lyfjakort, verklag sem tryggir flæði upplýsingar. Við þurfum einhvern veginn að finna út úr því. Ingi Steinar að vinna í þessu núna í símanum. Við þurfum að breyta menningunni, hvernig stéttirnar vinna saman og við þurfum líka að hafa miðlæga lyfjakorti þannig að það séu fleiri sem geta haldið því við, ekki bara læknar. Og síðasta borðið sem fjallar transition of care eða flutninga á milli meðferðaraðila. Tómas Þór gerði svo vel. Já, ég er Tómas Þór Ákason, framkvæmdastjóri lækninga á Landspítalanum. Ég hef nú svo sem ekki, við höfum ekki neitt voðalega miklu við að bæta það sem ég var að segja. Lykil aðilar, það eru náttúrulega allir þessi sem við höfum talið upp. Það er náttúrulega sjúklingurinn sjálfur og aðstandendur og fólk í hennar svona nær umhverfi. Það er auðvitað má kannski minna á það að þáttaka sjúklinga og svona valdefling sjúklinga er áhersluatriði þetta árið í hjá WHO og svona. Þannig að þetta er hlutur sem við erum að leggja meira áherslu á. Læknar, heimilislæknar, allt þetta sem Elín og fleiri hafa talað hér nú þegar. Aðrir læknar, sjálfstætt starfandi læknar, hvernig þeir tengjast inn í kerfið og hvernig þetta flæðir allt á milli mismunandi þjónustu aðila, apótekin, rafrænu kerfin, lyfjakortið, lyfjafræðingar, skömmtunarfyrirtæki. Svo komum við aðeins inn á svona gæðastjórnun og gæðastjóra. Það er ákveðið verkefni þar sem að geti tryggt svona ýmislegt þarna og svo náttúrulega greiðslukerfið, hvernig það ýtir undir það að þessi lykilatriði aðila leysi úr áskorunum. Við tókum næstu spurningu svolítið út frá okkar heilbrigðisstarfsmenn, þannig að við lítum svolítið á það þannig. Það er náttúrulega okkar fyrsta verkefni að fræða og valdefla sjúklinginn og fólki hennar nærumhverfi að það taki þátt og ábyrgð og svo er það þessi ábyrgð á að tryggja samfelluna. Það að skýra upplýsingaflæðið, að það séu einhverja raunverulega skýra leiðir. Þetta er í allt og mikilli óreiðu í dag. Þetta er svona einhvern veginn fólk flæðir milli þjónustustiga og milli heilbrigðisstofnana og apóteka í einhvers konar svona tómarúmi. Þetta er mjög furðuleg tilfinning að vinna í þessu kerfi. Maður veit aldrei alveg hver að senda fólk. Þetta er mjög óþægilegt og þetta er eitthvað sem við verðum að laga. Það eru til alls konar leiðir sem við ræddum hérna, eins og spjallþræðir og svona. Þetta hefur allt sína kosti og galla, en það þarf að við þurfum að hafa eitthvað eitt einfalt kerfi sem hægt er að tala saman í allar áttir og ábyrgðin þar innan sé skýr. Töluðum við eitthvað annað þarna. Hvaða aðilar geta unnið saman, það er eins og þið sögðu, það er í rauninni allir sjúklingurinn í miðjunni og svo allir í kring að tala saman á skilvirkan hátt. Tilvísanir inn og út af öllum þjónustustigum, þar með talið heilsugæslunni. Ægi í þessum samskiptum töluðum við svolítið og fólk skilji hvert hlutverk og ábyrgð hvers og eins er. Hjúkrunarfræðingar, ég get ekki lesið eigin skrift, heimaþjónusta og svo tölum við svolítið þessa svona virðingu og ábyrgð fyrir þeim sem taka við. Maður upplifir það stundum á spítalanum að við á spítalanum lítum á það sem hlutverk okkar, skrifa eitthvað bréf og svo fyrir sjúklingurinn heim. En það er mjög stórt skref að útskrifa sjúkling í hendurnar á einhverjum öðrum. Það á að fylgja því mikil ábyrgð og þá að taka það mjög hátíðlega. Er ég að gleyma einhverju? Jæja, nú við okkur að hvernig við getum, að horta á þetta frá sjónarmiði sjúklingsins. Hefur komið skýrt fram í spurningunum hér að lausnirnar felast mikið í því að valdefla sjúklinginn, en nú snúum við okkur kannski að sjúklinginu sjálfum og hvað getum við gert til þess að gera þetta einmitt? Já, takk fyrir þetta. Anna Bryndís hérna á heilsugæslunni og ég lenti náttúrulega í besta hópnum, og maður ekki alltaf að segja það.
og miklar og góðar umræður og það sem kannski kom upp í huga okkar, það í rauninni bara á öllum stigum að upplýsa skjólstæðing á öllum stigum í kerfinu þær breytingar, þær lyfjabreytingar sem eiga sér stað. Og heilsugæslan mjög mikilvæg þáttur þar en líka þegar spítalinn að útskrifa skjólstæðinga að þeir séu þá með sjúklingabréf og upplýsingar innlögnina og breytingar á lyfjum sem þeir geta svo farið með til síns heimilislæknis. Og það var svona kannski það helsta sem við tókum upp í spurningu 2 og svo kannski í spurningu 3 með okkar hlutverk og ábyrgð. Þá var það náttúrulega bara mjög misjandi eftir því að við erum mjög breiður og fjölbreyttur hópur hérna. En þetta var það sama í rauninni, fræðsla til sjúklinga við útskrift á LSA, afhentur lyfjalisti og sjúklingabréf og þar komu klínísku lyfjafræðingarnir sem hérna á borðinu komu mjög og óskuðu einmitt eftir því að það yrði meira innlegt inn á spítalanum að klíníski lyfjafræðingar sæju útskriftir. Ég veit að þau eru mjög fá þannig að það nú kannski ekki alveg einfalt en það var þetta að gera verklega í kringu það. Og svo líka bara auka þessa boðleiðir milli apóteka og lækna og það nú svo komið fram hérna áður og við erum náttúrulega auka þjónustu klíníska lyfjafræðinga í heilsugæslunni og myndum vilja að bæta þar í og vonandi gengur það vel á næstu árum. Og almennt var það í rauninni bara að segja fólki frá breytingum og halda þeim upplýstum þeirra meðferð. Það var svona það sem að auka þetta lyfjalæsi og þetta heilsulæsi og við erum svo sem að vinna svolítið vikið í því til dæmis með heilsuverunni, upplýsingar inn á heilsuveru þar sem við getum bent fólki á upplýsingar en það náttúrulega bara ótrúlega mikilvægt í allri þjónustu að skjólstæðingurinn sé upplýstur. Svo var það 3. Mér finnst ég svolítið vera að endurtaka mig að því ég ennþá hérna að tryggja að allir fái upplýsingar á öllum stigum en við erum kannski að vonast til þess að miðla lyfjakortið munum kannski aðstoða okkur svolítið í þessu upplýsingafræði á milli heilbrigðisstétta og það búið fallegt að segja það að allir eiga að segja öllum allt og við vitum það líka því meira upplýsingum því meiri vinna það fyrir okkur heilbrigðisstarfsfólk þannig við þurfum líka að hafa þetta svolítið auðvelt og aðgengilegt og kannski það sem ég tek kannski helst upp úr þessum hópi hérna, það var einmitt að bæta svolítið apótekunum við. Fá apótekin til að auka meiri fræðslu til skjólstæðinga, fá það svolítið með í lið, af því við vitum alveg að við þurfum í framtíðinni og núna á öllum heilbrigðisstéttum að halda. Og ég held að við erum með stóran hóp í apótekum sem getum hjálpa okkur í að upplýsa skjólstæðinga, halda þeim upplýsum, rýna í meðferðarheldni og slíkt. Ég held að ég sé ekki með meira, ég held ég endurtaki mig bara ef ég fyrir að halda eitthvað mikið meira áfram. Ég að gleyma okkur hérna? Spurja konuna hvað skiptir hennar mest? Sjálfsögðu, við viljum hafa alla með og sérstaklega einstaklega sjálfum. Og þá það næst síðasta borðið og síðasta borðið hér í salnum? Ég Bjarni og lyfjafræðingur í heilbrigðisráðuneytinu og kannski litlu við þetta bæta en við horfðum á þetta svona hverju væri lykilaðarinn, það væri náttúrulega hún sjálf og fjölskyldan og svo var okkur svolítið tíðrætt þetta, það þyrfti að vera einn læknir sem væri ábyrgur fyrir meðferðin og einn lyfjafræðingur eða apótek og það sé skýrt fyrir núru hvað svo ábyrgð liggur. Þegar við vorum að velta fyrir okkur hlutverkunum að það náttúrulega kom strax upp reglugerðið þar því að ráðuneytismaður situr hér. En þá vorum við að velta þessu fyrir okkur hvort það væri ástæða til þess að setja í vélskömmtunar reglugerð þar sem það náttúrulega mikið fjöllyfjameðferð hvort að við ættum að tryggja þar ábyrgan lækni og ábyrgan og að það skuli fara einu svona ári yfir meðferðina. Við höfum rætt þetta áður ég og þú Jón Steinar. Svo tölum við aðeins bætta skráningu og læknabréfum bara til að tryggja upplýsingarnar og svo miðlæga lyfjakortið náttúrulega sem að mér kom upp umræðan að þetta aldrei þungt í vöfum allavega ennþá og erfitt þegar það komið mörg lyf inn á en við þurfum einhvern veginn að tryggja heildar yfirsýnina og þá rættum við app líka sem að myndi þá geta tryggt sjúklingi og aðstandum heildar yfirsýn. Og hverju geta unnið saman eins og ef við komum fram að þá náttúrulega það heimilislæknirinn og heilsugæslan í kannski lykilhlutverki, hjúkrunarfræðingar með heilsueflandi móttöku, næringafræðingar til að nota aðra leiðir heldur en kannski bara lyf og sálfræðingar. Bæjarfélögin þurfa náttúrulega að koma inn í og félagsþjónustan og svo þurfa náttúrulega að vera skýrt hver á að hafa
í raun og þessa yfirsýn sem kannski lendir dálítið á heilsugæslunni eða öldrunarlæknum það komið þangað. Jæja, nú reynir á tæknina. Við ætlum að varpa boltanum norður yfir heiðar. Býttu nú við, ég ætla að kveikja hjá mér. Við ætlum að varpa boltanum norður yfir heiðar. Þar situr Íris Gunnarsdóttir í góðum hópi þáttakenda. Heyrir Íris í okkur? Þarna koma þau í mynd og eru þið með kveikt á mikrofónunum? Við erum með kveikt hérna, ég var bara að stoppa þegar við vorum aðeins eftir á. Gaman að sjá þig Íris, langt síðan ég langt síðan síðast. Já. Hérna, bara takk fyrir að leiða okkur að vera með, það er búið mjög gaman að fylgjast með. Ég heyrði ekkert af því sem síðasta borðið sagði, en ég vona að þetta er svo sem mjög margt búið að koma fram. Það sem við svona hugsaum helst sem sjúklingurinn er það að treysta, þú veist, að það sé traust á milli sjúklingsins og þess sem er að halda utan um hann, þú veist, meðferðaraðilans, hvort sem það er læknirinn eða lyfjafræðingurinn eða læknafræðingurinn, að maður treysti því að maður sé í góðum höndum og að fólk sé að breyta lyfjunum hans eða halda utan um hans rétt og að það sé útskýrt nógu vel fyrir okkur þannig að maður geti verið vissum að það sé allt í góðu lagi. Þannig að, já, lykilaðurinn væri þá heimilislæknirinn og heilsugæslan þyrfti líklega að halda utanum, sko. Og svo þá væri mjög gott að hafa þá lyfjafræðing, sjúkraþjálfara og heimahjúkrun með í því teymi. Sko, þau kemur að með hlutverk og ábyrgð í huga. Sko, okkur fannst heimaþjónustan eins og hjá hjúkrunarfræðingum mjög mikilvæg og hafa líka kannski eitthvað fólk sem að þegar gamla fólki einangrast svo oft að það sé einhver til að koma að, þú veist, þó að sé ekki nema bara til að spjalla, þú veist, einhver svona heimsóknar vinir, félagsráðgjafar og svo eins og eftir þetta tilfelli þar sem er eins og þetta barnsmissir að það sé sálfræðiþjónusta sem er aðgengileg öllum og á kostnað ríkisins, þannig að fólk þurfi ekki að borga mikið fyrir sálfræðiþjónustu. Þá gæti verið hægt að koma í veg fyrir mjög mikið af lyfjunum sem að hún var á í rauninni. Og já, maður er að segja svolítið mikið á sama, hvað aðilar geta unnið saman og væri þá alltaf þetta þverfaglega teymi, þannig að séu allir að vinna saman. Heimilislæknir, lyfjafræðingur, heimahjúkruninn, sálfræðingur, félagsráðgjafi, iðjuþjálfi. Bara sem mest samvinna skilar held ég bestum árangri. Það er held ég okkar. Já. Vil ég bara við? Takk fyrir Akureyri, það er gott að vita af ykkur þarna. Við hefum ekki séð ykkur fyrir núna og sannfærir okkur það að þetta verður allt saman virkað. Ég vil ekki áslá það að inputið sem við höfum fengið núna er mjög gagnlegt. Það verður unnið úr því. Ég held að við séum komið núna að lið sem að skiptir okkur öllu miklu máli, það er að segja næring. Og minn ykkur á það, hér eru líka kynningar fram á hérna í sameiginlega rýmunni hérna fyrir framan og því miður getum við ekki boðið ykkur akureyringum upp á það sama en ég vona að þið getið næst líka á þessum tíma. En við ákváðum það að það væri allt í lagi að við gætum stytt. Við áttum að vera búin fyrir tæpu korteri síðan en við ákváðum að það væri sennilega allt í lagi að við hefðum bara hálftíma í mat. Þannig að við ætlum ekki að koma hér seinna en að byrja aftur 12:30. Það voru mistök í útprentaða að það væri 13:30, það er augljóst átt að vera 12:30 en sem sagt, núna ætlum við að taka okkur mat og minn ykkur á það að okkar aðal fyrirlesari gestur frá Kanada sem við kynnum á eftir verður með fyrirlestur klukkan 12:30 þannig að ekki vera of sein og komið þið vel nærð og fáðu okkur kaffi svo þið sofnið ekki en þetta verður mjög skemmtileg fyrirlestur hér klukkan 12:30 og ég þakka fyrir mjög góðar umræður og verði ykkur að góðu.
Sæl, við erum hér stödd í kaffihléi á Málþinginu við Lyf án skaða. Fyrir aftan mig eru básar og ég ætla aðeins að kynna básana fyrir ykkur fyrir þá sem að heima sitjið. Eða, já, við byrjum hérna á fyrsta básnum frá embætti landlæknis. Sunna Brá, mér langaði aðeins að forvitnast hvað þið eru að kynna. Við frá embætti landlæknis erum að kynna hérna miðlæga lyfjakortið. Það er búið að vera í vinnslu núna síðustu 5 ár og er núna á fullu innleiðingu, komið tæplega 10.000 kort þegar þetta þing er haldið. En þetta mun einfalda mjög mikið svona yfirsýn yfir lyfjameðferð einstaklinga og auka öryggi í lyfjameðferð og líka bara svolítið taka út óþarfa lyf og annað. Það eru margir svipuðum lyfjum sem er kannski ekki þörf á og þetta hjálpar svolítið til við að fá þá yfirsýn og styðja við að hafa rétt af lyfjameðferð í gangi. Mjög gott. Takk hérlega fyrir það, Sunna. Við ætlum að færa okkur yfir á næsta bás sem er frá Þróunarmiðstöð íslenskra heilsugæslu. Hérna hjá mér er Anna Bryndís stödd. Við erum aðeins að forvitnast fyrir þá sem heima sitja Þróunarmiðstöðina. Hvað þið hafið... Já, við erum í rauninni, við störfum báðar á Þróunarmiðstöð, ég og Elín er lyfjafræðingar og sjáum í rauninni lyfjasviðið. Hlutverk okkar er í rauninni að búa svolítið svona til leiðbeininga fyrir heilbrigðisstarfsfólk og stundum höfum við verið að þýða það á íslensku en stundum í rauninni höfum við bara verið að sýna fram á hvað leiðbeiningar eru til og hægt að nýta og hér er bara svona dæmi af því sem við höfum verið að gera. Mjög gott. Og hvernig myndur þú segja að þið getið aðstoða við að hjálpa þá læknum og lyfjafræðingum og þeim sem koma að lyfjameðferðum hjá einstaklingum? Já, þá gerum við það bara bæði með ráðgjöf og síðan með leiðbeiningum að beina þeim á rétta brautir eftir því hvað þau eru að kalla eftir hverju sinni. Mjög gott. Takk hérlega fyrir það. Já, takk fyrir það. Við ætlum að færa okkur yfir á næsta bás. Já, læknir er bara hægt að hluta. Já, akkurat. Og við erum... Næsti bás er hérna frá Lyfjastofnun. Við erum aðeins fyrir þá sem eru heima, við erum aðeins að reyna að kynna fyrir þeim þessa bása. Þeir náttúrulega eru ekki til staðar og bara hvernig Lyfjastofnun kemur að þessu og getur kynnt bara stuttlega fyrir mér hvað þið eru að kynna hérna. Já, við erum semst að kynna sérlyfjaskrá.is eða lyf.is. Það er vefur sem við erum með sem að inniheldur upplýsingar öll markaðsett lyf á Íslandi. Þarna eru semst samþykktir lyfjatexta og sem að gagnast bæði lyfjanotendum og heilbrigðisstarfsfólki sem eru ávísa lyfjum og svo erum við líka með í einhverjum tilfellum fræðsluefni fyrir heilbrigðisstarfsfólk og sjúklinga. Þetta er fræðsluefni sem að markaðsleyfishafanum er skylt að gefa út og þeir hafa margir hverjir valið að birta það í seljarskránni. Og til viðbótar við þetta þá erum við líka að kynna fræðsluefni sem við höfum verið að gefa út á vefnum lyfjastofnun.is sem er meira ætlað lyfjanotendum eða aðstandendum og við erum svolítið að leita tækifærunum hvar er það sem að þekking heilbrigðisstarfsfólks þrýtur og þar eru þá tækifæri fyrir okkur sem koma og fræða bæði sem stuðningur fyrir heilbrigðisstarfsfólk og þá svo minningu getur leita sér að þessum upplýsingum lyf. Mjög gott, takk hérlega fyrir það. Það er einn bás hérna sem ég eiginlega gleymdi að fara á. Hann er hérna miðstöð lyfjaupplýsinga. Við ætlum að færa okkur aðeins þangað. Elín, þú ert hérna fyrir miðstöð lyfjaupplýsinga. Okkur langaði bara aðeins að forvitnast fyrir þá sem eru heima og er ekki á staðnum til að sjá hvað þið eruð að kynna í rauninni. Tengt þessu lyf án skaða Málþingi. Geturðu sagt mér stuttu máli frá miðstöð lyfjaupplýsinga? Já, miðstöð lyfjaupplýsinga er í rauninni svona þjónusta klínískra lyfjafræðinga sem veita ráðgjöf og lyfjarýni til lækna, hjúkrunarfræðinga og sjúklinga og þarna er þetta er ráðgjöf sem að felur í sér að við tökum þær upplýsingar sem liggur fyrir og leggjum fram okkar álit, gefum lyfjafræðilega ráðgjöf. Þannig að við komum með okkar innlegg en vörpum við ekki hendurnar á heilbrigðisstarfsmönnum hinum að vinna úr því. Og við gerum alls konar leiðbeiningar og til dæmis lyfjagjöf í æð. Þar er verið að gera leiðbeiningar lyfjagjöf í æð sem að verða aðgengilegar öllu landinu og öðrum sjúkrahúsum
og það hafa allir í rauninni aðgang að þessari þjónustu fyrir ekki að því að okkar markmið er að vera aðgengileg og við vinnum, við svörum alls konar fyrirspurnum og það skiptir engu máli, það er hægt að spyrja okkur hvað sem er og við vinnum samkvæmt breskri fyrirmynd og notum gæðaskjöl og gæðastaðla samkvæmt því. Þannig að þegar við erum að svara okkar fyrirspurnum, þá erum við alltaf með þessa heildrænu nálgun, lyfjarýni, til þess að sníða ráðgjöfina að þörfum og aðstæðum hvers sjúkdómur sig. Mjög gott, takk kærlega fyrir það. Mjög gott að vita af þessu. Það er einn bás í viðbót sem við ætlum að kíkja á. Við erum hérna með síðasta básinn. Við erum aðeins að kynna okkur básana fyrir þá sem eru heima eða einhverstaðar annars staðar eða í vinnunum mögulega. Þið eru hérna fyrir hönd prescribe og okkur langar aðeins að vita því nú er þetta Málþing lyf og skaða hvernig prescribe getur hjálpað fólki, heilbrigðisfólki eða aðstandendum eða almenningi með þetta sem þið eru að kynna. Gætirðu útskýrt fyrir mér í smá máli? Endilega. Mækinn hana. Já, við erum að bara stuðla að öruggari uppáskriftum ópíóið og bensó sérstaklega. Þá í rauninni varðandi niðurtrappanir. Þannig að við erum að hjálpa bæði þegar að fólk er að byrja á þessu meðferðum, hvort sem er bensó með ópíóið. Sérstaklega eru kannski meðferðir sem að veita munu verða til vandræða. Þess að eftir flóknar aðgerðir eða eitthvað svoleiðis. Og svo erum við líka að hjálpa og bjóða upp á þennan möguleika að það sé raunsætt að geta trappa niður eins og ópíóið og bensóa hjá langvinnum notendum. Þannig eins og í heilsugæslunni til þess. Og við erum núna að byrja með verkefni með heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og HSM. Við erum þetta líka í Kanada og erum að fara að setja eitt upp í Danmörku líka. Þar sem við erum að búa til í rauninni klíník, þar sem hægt er að vísa fólki á þessa klíník. Þá við erum sérstaklega með áhuga á klínísku lyfjafræðingum sem eru okkar svona supernotendur. Þar sem að þau eru að sjá niðurtrappanir og eru þá í beinum tengslum við skjólstæðingar. Þannig að við erum að búa til dálítið svona, þennan svona tilvísana kost. Af því að vandamáli hingað til hefur verið að það er auðvelt að fara á lyfin en svo er eftirfylgnin og niðurtröppunin kannski gleymistundum. Já, svo sannarlega og það er bara mjög óraunsætt að ætla að byrja það í heilsugæslu. Það þarf mikinn tíma í þetta, það er sérhæfingu, þú ert að vera að gera þetta frekar oft, þarft að vera hálfgerður markþjálfi og þú þarft að geta veitt skjólstæðingurum mjög mikið svona í stuðning og það er bara óraunsætt í heilbrigðiskerfinu í dag og þannig að við erum alltaf svona að búa til hennar möguleika og líka bara eins og þegar við byrjuðum þetta sjálfur að það er mjög óþægilegt að senda fólk til dæmis út á spítalanum vitandi að þú veist eins og í tilfellum ópíóða að þá getur verið alltaf 1 af hverjum 10 sem tróða með sér fíkn. Það er óþægilegt að geta ekki vita til þess að þau eru í öruggum höndum. Mjög gott. Takk kærlega fyrir þetta. Það er prescribe.com. Opið fyrir alla í augnablikinu. Opið fyrir alla í augnablikinu. Takk kærlega fyrir þetta. Þá er básaskoðuninni lokið og við kveðjum hérna úr Nauthólsvíkinni. Takk kærlega fyrir.
First slide. So they're going to introduce you. Okay. You can either scroll or you can click. Did you animate anything? I don't think so. There. One thing. Okay, looks good. Já, hún bara, er þetta ekki fyrirlesarinn sem bara halda fyrirlestur? Já.
Jæja, góðu gestir. Við skulum að fá hljóð í salin. Góðu gestir. Áður en ég kynni aðalfyrirlesarann, þú veist að ég verði ykkur á góðu, þetta var mjög góða mat sem við fengum. Við ætlum að fá hljóð í salin og áður en við byrjum á næstu sessjón ætla ég að minna á að þeir sem tóku niður nóturnar hérna áðan í frábæru umræðum, hún Amelia ætlar að koma og taka mynd af þessum blöðum ykkar ef ykkur er sama. Bara svo við söfnum saman upplýsingunum. So Amelia will collect the notes for future reference. Ég ætla að skipta yfir í ensku núna. So I'm switching over to English. It is really my true pleasure to introduce the keynote speaker today. Dr. Emily McDonald is an associate professor of medicine and a subspecialist in general internal medicine at McGill University Health Centre in Montreal, Canada. And she is the scientific director of the Canadian Medication Appropriateness and De-Prescribing Network. Her research focuses on the quality of health services with a special focus on inappropriate drug treatment of older adults on multi-drug therapy. Dr. McDonald was the principal investigator and first author of the MedSafer study, the largest study to date of a rational review of drug therapies in acute care. Furthermore, she teaches and supervises medical trainees, as well as working as a medical doctor in the emergency room and on the inpatient medical wards. She is the author of over 130 scientific articles on quality in healthcare, and it's not surprising that the McGill University Department of Medicine awarded her the Early Career Investigator Award this year. Professor McDonald, it's a true pleasure to have you here, and I'm handing the floor to you, and we're looking forward to your talk. So, hello everybody. Thank you so much for the introduction and for inviting me to speak today. First of all, you have a beautiful country, and it's been a very exciting morning. I haven't followed everything, but there have been people sitting next to me who have been translating for me and telling me some of the most important things that have been discussed, and I can tell you that a lot of it resonates with me. So I'd like to begin with a tradition in Canada, which is a land acknowledgement. So in Canada, the land that we live on now was owned by the Indigenous people before we came to live there. And we are in a process of reconciliation with the Indigenous people. And so at the start of meetings and presentations, we acknowledge the land that we live and work and play on. So I want to acknowledge that my work for the Canadian Medication Appropriateness and De-Prescribing Network is in Teotihuacan, which is Montreal, and it takes place on the unceded Indigenous lands of the Kanien'kehá:ka, or the Mohawk Nation. And I recognize that the Kanien'kehá:ka Nation are custodians of the lands and the waters on which I work and play. So CADEN, my network, is committed to working alongside Indigenous communities in all aspects of our work. So I have some disclosures to make before I start. I am the CEO of MedSafer Corp. MedSafer is a software that guides clinicians through the process of de-prescribing. I receive research salary support from the Quebec government, and I have grants from the Canadian government and the Centre for Aging and Brain Health Innovation. My research network is supported by Health Canada, which is a federal national funding agency, and our health organization. And I'm the Chief Medical Officer of Sensify, which is a company that uses wearables for early detection of disease complications. And finally, I'm on the board of Wiki Guidelines, which is a not-for-profit company that crafts clinical guidelines for the treatment of infectious diseases. And if you'd like to follow the network or myself on X, which is what Twitter used to be called, these are my handles here. So my objective today is to convince you to implement a national program in medication appropriateness, and that in order to do so, this requires a concerted, collaborative, multidisciplinary approach between healthcare practitioners,
members of the public, educators, researchers, and policy makers. I'm going to tell you how we did this in Canada and exactly what we did. And I'll go over several aspects of the network that I think will give you some key insights for how to proceed in Iceland. And then we'll finish off with a discussion of what can be done in this country. So the first thing that I want to talk to you about is why should you care about polypharmacy? And I think throughout the morning there has been a lot of important discussion about why polypharmacy is an issue. So the use of multiple medications is a global, costly epidemic. We know that the more medications a person is prescribed, the greater the risk of drug-drug interactions and drug-condition interactions, and the greater the risk of an adverse drug event leading to falls, fracture, cognitive decline, hospitalization, and indeed premature death. So I'm a physician. I work in the emergency room. This month alone, I saw patients coming to the emergency room, often older adults who had already suffered an adverse drug event. I saw a 50-year-old woman with respiratory depression from opioids. And a recent study showed that when people come to the hospital with opioid intoxication, they leave the hospital on the same dose of opioid. So rarely is it intervened on. I see patients who come in with low blood sugar from diabetic agents, sometimes people in their 80s and 90s whose diabetes is controlled to a point where their hemoglobin A1C is 6.5%, but they're falling and they're having cognitive impairment from low blood sugar. I've seen young people come in who were prescribed huge doses of a class of medication called gabapentinoids. These are an anti-epileptic that are used off-label for pain, which can lead to, again, cognitive impairment, falls, impressive edema, so peripheral edema and swelling of the feet. And every weekend that I work in the emergency room, I care for not one, but usually 2 or 3 people who have come in with a gastrointestinal bleed, and invariably, at least one of them has been on a combination of blood thinners beyond the intended duration. And there are so many more. Even if we exclude adverse drug events and just look at the direct costs of inappropriate medications, we found that in Canada, we are spending approximately $1.4 billion annually on potentially inappropriate medications. And that can just be related to the direct cost of the drug, never mind the downstream effects. So in Canada, polypharmacy is very common. In seniors, we have about 1 in 4 people who are prescribed 10 or more drug classes. We found that during the pandemic, the use of antidepressants increased dramatically. So we had over 140,000 more seniors during the course of the pandemic who were prescribed an SSRI. But what about in Iceland? Is there a problem here? I think this morning we talked about polypharmacy prevalence, and I actually received these numbers from some authors of an abstract that is going to be, I believe, published today concurrent with this meeting. And so there has been a fairly dramatic increase in polypharmacy over 10 years that were studied. Around 2010, the population had about a 10% prevalence of polypharmacy from the people who were studied. And this increased to almost 14% in 2019. And we can imagine that in 2023, 2024, this number will increase even further. What the authors found is that there is a clear association between age and polypharmacy. And similar to Canada, this is more common amongst women. In Canada, it's also more common among people living in long-term care homes or nursing homes, probably similar here. And we also see more polypharmacy in people living in more remote or rural regions. The greatest increase that was seen in your data was an alarming increase in young adults. So people aged 20 to 49 were now starting to suffer from polypharmacy. And after some of the discussions I've had with you over the last day or so, I did hear that there is a large increase in prescribing of medications specifically to treat ADHD in children. We saw some of the numbers that were presented by the Surgeon General today showing that many of these medications are overprescribed, even compared to other countries. So how can we address polypharmacy? I will propose to you that the answer is something called deprescribing. So deprescribing is a new term. The concept has been around for a long time.
The idea of a drug holiday has existed for many years, where people would take a pause from their medication to see if they felt better. The term deprescribing enters into the medical literature only about 10 or 15 years ago. It's recent enough that in many countries, in many languages, there's no translation for the word. And so some countries are struggling to find a word that evokes a notion of stopping medications, but in a positive light, as stopping can sometimes be seen as negative. So this is from the Lown Institute. They're an American institute who did an evaluation of polypharmacy in the United States a couple of years ago. It was a national working group. They have many resources available on their website, including some patient stories. And this is a picture from a real patient who saw their family practitioner who undertook deprescribing. On the left, you see their medications for the week in the bowl. So if you can imagine, this older adult, when they finished their medications for the day, often felt that they were full. They didn't have an appetite for their breakfast anymore because they had taken sometimes 10 pills that morning. And so after deprescribing, you can see a very satisfying photo, right, where the number of pills has been quite dramatically reduced. This is a personal example that I like to give of deprescribing. So this is my grandmother. In the photo, she's 97 years old. She lived on land in Osoyoos, British Columbia, and she had a big garden, and she lived autonomously until she had a fall and went to the hospital. When she went to the hospital, instead of stopping her sleeping pill, more medications were added. So she was started on opioids because of the fall, and she was given a second sleeping pill. And when she was discharged, she was no longer able to return home. So what happened was she was placed in a nursing home. And my uncle contacted me, and he said she doesn't do any of the things she used to do before. She used to go on the internet and email us. She did Sudoku, she knit. She couldn't do any of these things anymore. And so, it would be really tempting to say that this was because of the fall and because she was 97, and we can't really expect her to come back to how she was before. But we decided to try nonetheless. So she had a family doctor in the long-term care home who, even though he had just met her, decided that he would take on this case and the responsibility. And so together, we slowly deprescribed the medications over a period of about 6 months. And this is the photo after the medications were deprescribed. And if you can see on the table, those are cards. So that's a card game called Rummy. It involves, a good amount of math. She learned this game after the medications were deprescribed and after she'd been admitted to the nursing home. So she did regain cognition. She wasn't able to go back home and care for herself, but the person that we knew, we got some of that person back. So members of the public may not know about polypharmacy, and they may not know about deprescribing. Many healthcare professionals are only coming to learn about it. So in 2016 in Canada, we created a network called the Canadian Deprescribing Network at that time. Last year, we rebranded and renamed ourselves the Canadian Medication Appropriateness and Deprescribing Network, because I think as you'll come to learn today, deprescribing is but one component of medication appropriateness. This group was many involved stakeholders who were very committed to fixing the problem of polypharmacy. So we were a group of clinicians, frontline workers seeing patients with polypharmacy, educators, so pharmacists and physicians who were teaching the next generation, people with lived experience, so patients or caregivers, people who had cared for someone who was taking multiple medications. We had community leaders who joined the network, policymakers or experts in policy, and we had academic researchers. We worked together to mobilize knowledge, and we wanted to promote the problem of polypharmacy to the country and that there were solutions. So our mission is really to work together. We work together to produce, share, and apply information to promote the safe and appropriate use of medications. So this is our ecological model in order to understand the Canadian Deprescribing Network and how we work. And you'll see that at the core of the model are patients, caregivers, and the public. Next, you have the healthcare providers. They're in direct contact with the patients, and they are doing the hard work of deprescribing. And it is hard because there are many barriers to deprescribing. There are time constraints, there are other tests and treatments to be done when the patient comes to the office, and the clinical environment is not necessarily conducive to deprescribing.
I think as you've talked about today, it can be difficult to reach the cardiologist, for example, to find out why the person is on aspirin and Plavix or clopidogrel. You may not see all of the medications that the patient takes. The hospital may not communicate with the pharmacy. The patient may not know why they're taking the medications. And so, right next to the core of the patients are the people who are trying to do this work. Next, you have the healthcare organizations that they work in and for, and these are not always connected. And finally, at the top, you have government. And government can be encouraging of the process of deprescribing, but we're going to talk a bit more about how government must take an active role in setting policy to solve this problem. In and around the ecological model of the players, you have solutions. So research, innovation, policy, adapting health information systems so that they help with your workflow, these are all potential solutions. So the structure of our network is that we have 2 directors, myself and my colleague, Jim Silvius, who is a geriatrician. We have 4 permanent full-time staff. So we have staff who work as community engagement specialists, which I'll tell you a bit more about later because I think that's important. We have an executive committee, and on the committee there are members with expertise in policy who are able to communicate with the government and advocate. And you'll see again that this was very important in our timeline. And then we oversee 3 more general committees that I'll tell you more about. One is Public Awareness Committee. This one is key. Another is the Healthcare Provider Committee. These are the frontline workers again. And then we have a Research Committee. So the first committee I'll start with is arguably one of the most committees that we have, and it's a Public Awareness Committee. We developed this committee right away from the get-go in 2016. Currently, it's comprised of 7 members. So we have patient advocates, we have community leaders, and these people come from across Canada, which is a geographically very large country. And we have representation from 6 different provinces, and we're hoping to grow. So these are 2 of our members, Connie Newman and Bill Berryman. And Bill is very special because up until recently, our patient awareness community was comprised only of women. So Bill is our first male participant of the Public Awareness Committee, so we're very happy to welcome him. Really, this committee is responsible for a great deal of the work that has taken place with Caden, because the members of the committee have been the voice to the public, and they have reached out and they have spread the word, and they helped us develop a public action plan, and I'm going to tell you more about that. So first, I just want to give you this quote from Jerry Gosling. He's one of our public partners, and he actually goes and attends workshops and gives workshops alongside a pharmacist. So he'll do workshops sometimes for 30 or 40 older adults in the community, and he'll talk about what is polypharmacy, what is deprescribing, and what are the different tools available. And we actually have many affiliates in the membership who have volunteered their time, who will speak in different languages, because in Canada we have English and French, but we also have a large immigrant population. And so we like to present on deprescribing in a person's first language so that they can really understand the subtleties of the problem. And so Jerry goes and he says, I give workshops for deprescribing, and the results are incredible. The attendees line up around the room. They want to have a short chat with pharmacist Doug. I recently presented a workshop and I passed around some of the brochures, and I think you've seen the brochures here today. We have some copies and some of them have been translated into Icelandic. And he says, I'm going to keep promoting Caden in my workshops. It's going to bring more people into our circle. It's going to grow our reach. So the goals of the Public Awareness Committee when we set it up was really to increase awareness, because members of the public do not know about this problem. Most patients and members of the public believe that if a medication is prescribed to them, that it has been done so for a rational reason, that they still need to take it, and that naturally the benefits outweigh the harms. This is what the public believes. This is not the case. As we've seen, the more medications that are prescribed, and the less effort we put into removing medications that are no longer needed, or where the harms and the benefits have shifted, patients are taking probably 2, 3, or 4 medications out of the 10, 15 that they usually take that have become no longer needed and that are prime for deprescribing. So the Public Awareness Committee is really there to tell the public about this problem. They help us make sure that the tools that we make are accessible,
so that the print is large enough, that an older adult can read them, that they're properly translated. And for us, it's very important that they're culturally aligned. So if you're reading about deprescribing in Mandarin or simple Chinese, the message is going to be very different than if you're translating it to someone from Haiti. They make sure that the tools are interesting to older adults, that they engage them. And they helped us to build this public awareness action plan. And so that involved a couple of steps. We did a survey to find out what the public knew. We built a toolkit to help them deprescribe. And then we implemented a public awareness campaign and we evaluated it. So this is from our survey. Not surprisingly, members of the public believe that appropriate prescribing should be a national government priority. Makes sense, right? But only 7% had heard of the word deprescribing. So, there was a problem there. There's a disconnect. Patients and family members want to take safe medications, but they don't know what deprescribing is. And so we had a lot of work to do. And this survey was done in both official languages. And we actually found out that there were differences in languages and differences in sex. And so when you're collecting data, it's always really important to look at things, broken down by men and women, because there are very different priorities and different beliefs. According to language, Francophone Canadians were much less likely than Anglophone Canadians to be aware that medications could potentially have harmful effects. So this is the toolkit that we built. It's available online, and it was built with public partners. Some of the materials have been translated into Icelandic, but essentially these are materials that explain what deprescribing is, what is polypharmacy. It tells members of the public in public-friendly language how to come off their medications, why they might be harmful. There are pamphlets on how to get a good night's sleep without medication. And there are even tapering regimens with pictures of the pills and how to come off of them over 10 to 12 weeks. And again, these resources are all available, and we're constantly looking to translate our materials. So anybody after this conference, please reach out if you're interested in taking some of the materials and translating them to Icelandic. We knew that for a national campaign, we needed to have a website and a newsletter. So these things are pretty fundamental. Our website is available in both official languages. It contains all of our materials. Everything is freely available. There's a section for healthcare professionals, how to get involved. We now just added a research tab where we showcase research in deprescribing. And we have a newsletter that comes out every 2 months. And our newsletter really highlights successes. It talks about changes in policy. It provides links to recent articles that have been published on the topic. And there's, again, sections for members of the public and sections for researchers, and it's broken up so that both types of people can access the newsletter and benefit from it. So the next thing that the Public Awareness Committee did was they helped us build something really critical. They helped us build an inventory of seniors organizations from across Canada. And it might seem like a simple thing, but this inventory we have used time and time again to reach out to people, and this is how we grew our footprint and our reach. So we actually hired public and patient engagement coordinators. So pictured here are Jenny Herbin and Nin Kwong. And they will reach out to any seniors organization that they can find online. They'll ask for referrals. And we've built actually a contact list of over 1,000 organizations for seniors. And so when we have events or when we have new materials, we distribute these to the seniors organizations, and then you can see how it works next, a bit of a pyramid scheme, but the seniors organizations then distribute to their membership. And so that way, when we reach 1,000 people, we're really reaching 50,000 people. The next step was for us to hold a summit. So congratulations, you're holding your first national meeting, which is very exciting. We had our first meeting in January of 2018, and we invited all of these seniors organizations from across Canada to come and participate. And we really used that inventory. But we also invited movers and shakers in seniors issues from across Canada. We invited policymakers, researchers, and we had people attending that meeting who represented all 10 of our provinces and the 3 territories. And from that meeting, we asked people to take away 1 or 2 pieces of information that they had learned from the meeting and to share it with 3 other people. And we felt that that was an action plan, and maybe you want to do something similar today,
but just to tell 2 or 3 people or organizations about the problem of polypharmacy and deprescribing and mention that there are resources available. So these are some of the community organizations that we partnered with. So we partnered with the senior community in Manitoba, Senior Citizens Federation in Prince Edward Island, the National Pensioners Federation. That, you know, before I started working for Caden, I wasn't fully aware of all these different organizations that exist. But by partnering with them, what they did was, following the summit, we asked them to go back to their own networks and consider having their own local meetings, which they did. So they had provincial and regional stakeholder events. They brought materials to those events. They printed them out. Seniors came to the events, and we provided coaching. So we didn't run these events, but if they had questions or they wanted us, you know, to help print out some materials and ship it to them, that's how we helped. And so it was a minimal effort to reach a large number of people. And then finally, you know, with respect to reaching out to members of the public, I wanted to include this slide, and thank you to Nin Kwong, who's our engagement leader, who put it together. But this is how we reach out to members of the public in Canada. And of course, this needs to be adapted for Iceland or for any country that's thinking of doing it. But again, we developed a list of priority groups. We went online and we learned a bit about them before we contacted them. So, you know, we took some notes, we read up about them. Maybe like a first date, and we collected that information, and when we approached them, we asked them, what are your priorities? What are you interested in? We sent emails, but we also found that most of these organizations needed to be phoned on the telephone because a lot of them wouldn't be responding to emails, and so we do call people up directly and say, hi, we're from this network, we're promoting this problem and solutions, and would you be interested in us coming to talk to your group about it? Of course, there are barriers. There can be lack of response, lack of interest, but with persistent efforts, we've managed to reach out to many organizations, and over time, they do respond back, and people are interested. So then we deliver activities. We have many volunteers from across the country now who will give presentations, who will hand out brochures, and we make sure to incorporate culturally appropriate elements into all of our activities. And then the final step is we evaluate. So we make sure that after each meeting, we get feedback about how it went, what resonated with the participants, so that we can improve in an iterative fashion. Now, the next committee that I want to talk to you about is very near to my heart. I'm very passionate about it as the scientific director. So this is our research committee. Here we are presenting at a national conference for clinical trials. And this is just a slide to highlight some of our efforts. So we have run large clinical trials in deprescribing across the country. MedSafer, which is my study, the Empower study in deprescribe, where we handed out brochures in the community and had pharmacists oversee the process of deprescribing with the patient. And this increased deprescribing of benzodiazepines and proton pump inhibitors compared to usual care. And we've actually randomized over 10,000 patients across Canada, and we've published in some high-impact journals. We now have over 300 network members and 50 research affiliates from across Canada who are in the process of building a community of practice so that they can reach out to each other when they're thinking of running a clinical trial. They can get different sites up around the country and recruiting. This is one of the studies that we conducted in Canada. It was a 6,000 patient randomized control trial that took place in acute care. It was funded by the Canadian government, and it took place over 4 years. We recruited people from 11 different hospitals across Canada who were admitted, who were older adults with polypharmacy. And we looked at what happened usually in the hospital, which in our country is medication reconciliation. So medication reconciliation is required when you're admitted to the hospital, and it's required when you're admitted to long-term care, and then quarterly when you're in a nursing home in most provinces. So in order for your hospital to be standardized, you have to have medication reconciliation. What that means is that there is usually at least an accurate medication list, which is the first step, right? You cannot go further without that. So it is good that this is taking place, but we can do so much more. Because really with MedRec, what you're doing is you're ensuring no duplication and no omissions. You're ensuring perhaps dose adjustments for kidney function, but no one is rationalizing the medications that the person is taking. They are coming in and leaving on the same medications, if not more. And so we thought that this was the perfect time in the workflow to pair our intervention.
So what MedSafer does is it cross-references medications and your medical conditions, and it provides a report to the treating team. And I emphasize team. So this is the doctor and the pharmacist and the trainees. So we have medical students and residents receive the report. They discussed it in a multidisciplinary round, and then they decided whether or not to action some of the opportunities for deprescribing. And in the report, it told them why they might want to and how to do it. And so with this intervention, we increased deprescribing by more than 20% compared to usual care. So this brings me to the importance of data. We certainly knew that we needed an intervention like this because when we looked at our patients on the medical unit, on average, they were taking 10 or more medications. So that was more than 50% of people admitted on 10 or more drugs. We do have access to national data. The way that Canada works is that each province and territory is its own mini healthcare system. So we have a very difficult time aligning our interventions because each province is really working in isolation and there's little communication. But we do have national level data that most provinces contribute to, except for my own province, unfortunately. So we have medication data according to prevalence, according to sex. We know what medications people are taking in long-term care versus in the community. We can see dispensations of the drug over time. So how is this helpful? It tells us what drugs are a problem. It tells us who these drugs are a problem for. So, if you look at national level data, but you can't kind of break it down by geography, it may be that your ADHD drugs are all prescribed in one region. And so you wouldn't necessarily need to have a national campaign, but maybe you just need to focus on one area. So that's just an example I'm making, but you can see who is the problem affecting. It gives you a lot of insights into the problems, and that helps you to set targets. It helps you to design interventions. And then, if you convince somebody to fund or implement your intervention, it allows you to look and see what gains and improvements you've made. And so you can do time series analyses when you do an intervention and look before and after. And this is a fairly robust way of evaluating an intervention in quality improvement studies. We do have several limitations. There's differential coverage. We have public and private insurance. There is data missing. We don't have the indication. So, we don't know why a benzodiazepine is prescribed. We don't necessarily know if it's for anxiety or for depression or for sleep or because someone forgot to stop it one day. We don't have all provinces, as I said. Not all territories are captured. And we, too, have problems with data linkage. So it's hard to see what happens to the medications as the person travels through their healthcare experience from home to hospital to outpatient to clinic to long-term care. But coming back to Iceland, you have national data, which is extremely important. Because of this data, you're able to see that there was a greater problem amongst women. You were able to see an emerging threat to young adults. That means you're able to intervene. If you didn't have access to this data and you weren't looking, you wouldn't know that there was a problem, and therefore no one would ever intervene. So the next committee that I want to tell you about is the healthcare provider perspective, so the healthcare provider committee. And I think many of you here today are frontline workers. You're interacting with the patients and you're doing the really difficult job of trying to deprescribe. You're clearly an interested group and motivated, but the system is not set up to help you. These problems are not unique to Iceland, they are global. So what you are feeling, we are feeling too. And these barriers for providers have been well described by Alabuni and colleagues. And we do need tools to overcome these barriers. So first of all, deprescribing and polypharmacy is not emphasized in the medical curriculum. When I went to medical school, no one told me about polypharmacy, no one told me about deprescribing. That was about 10 years ago. So it's not taught in the medical curriculum. The majority of practicing healthcare practitioners will not have learned about it. So there is a lack of knowledge, there is a lack of confidence, and there is a problem with self-efficacy and the confidence to deprescribe. There is still a huge hierarchy in medicine whereby the professional role and identity is hierarchical. We need to bring all of the professions in line because we cannot solve this problem by doctor telling pharmacists what to do.
pharmacist and doctor need to talk to each other and work together because the pharmacist has more specialized knowledge in medication interactions and deprescribing often than the physician does. So these two groups really need to work together. There is a huge problem with clinical inertia. So I mentioned all those adverse drug events that I saw in the emergency room. Those already happened. Maybe if those people were lucky, they saw a physician who was interested and stopped one of those drugs to prevent it from happening again. But what we need to do is think ahead and try and prevent the adverse drug event. Don't wait for the GI bleed just because the person has been on 2 blood thinners and it hasn't happened for 3 years. It will happen one day, and you have an opportunity every time you see that drug list to prevent it. We don't rock the boat. If something isn't broken or the bad event hasn't happened, we turn away and we let it be. So there needs to be a shift there. And finally, I think we've talked a lot about, and I'm sure we're going to talk a lot about this afternoon, the environment that you work in. There are disincentives to deprescribe. In fact, it is more work, right? You have to follow up the person. You may need to have them back for more visits. You may cause symptoms to reemerge or disease states to come back. If you leave the medication alone, it is well described that you'll feel worse if you cause a problem by stopping something than you will by causing a problem by leaving something. This is well described in the medical profession. This is fear of omission versus fear of commission. So we don't worry as much about fear of commission. We do worry a lot about fear of omission and perhaps judgment from colleagues or from the patient themselves. And finally, there are a lot of social factors to prescribe. There's a real culture of more and better, more is better. This is certainly the case in North America, more so in my neighbors, the United States, than in Canada, but more is better, newer is better. There's a pill for every ill, and so there's a lot of social, cultural, societal pressures to prescribe as opposed to deprescribe. But don't worry, do not despair. A shift is happening, okay? There is now an expectation that clinicians will deprescribe, and there is a much greater increase in the cultural and healthcare practitioner acceptability that you can take people off some medications when they are no longer needed or when the harms outweigh the benefits, either now or in the future. There is more knowledge on how to deprescribe. So 10 years ago, we didn't have any guidelines for deprescribing. Now we do. Deprescribing.org, they have guidelines for deprescribing, very detailed, down to what do you do if someone is on a patch of Exelon? How do you switch them over to a pill? Is this a capsule? Can I break it? What formulations exist? It's a whole art, really. And so these guidelines are available now, and they didn't used to be. There are resources for patients. Today, you stepped outside to the deprescribing fair, and you saw that people are innovating in this field. They're making apps for patients and for the doctors to help guide the process of deprescribing. We are hoping to build a more conducive clinical environment. I've heard examples of that here today, a national formulary. Different countries are working towards having harmonized electronic medical records that communicate with each other. People are starting to be aware that this is a big problem, and they are interested in solving it. And finally, an educational curriculum has been developed this year. So I'll tell you a bit more about that, because this could be really exciting for the educators in the room. So this was the first time that this was ever done, but Barbara Farrell and her colleagues designed a curricular framework in order to teach an interprofessional approach to deprescribing. So, what this curricular framework does is it allows educators to examine their curriculum. You can pick and choose different strategies in order to update your curriculum. It teaches you how to teach deprescribing skills. It's multidisciplinary. It tells you how to teach interactions between pharmacists and physicians, practitioners, and it teaches you how to involve the patient. And so this is actually pre-licensure. It's meant to be taught in medical school, pharmacy residency, nurse practitioner residency. It's really essential knowledge, and this is a huge change because we're doing a lot of catch-up out in the big community of doctors who were never taught how to do this. This is really addressing the problem at the root of it and teaching the frontline workers how to do this and enabling them and giving them the tools to do it. So the last component that I want to talk to you about before we finish off for today
is that, we really need to advocate for policy change in order to see enduring change. So this is the Canadian Parliament. It's situated in Ottawa, in Ontario. This is where our federal government sits. Again, we've had a big problem in Canada because each province and each territory is its own little healthcare community, and they have their own regulations. And so Canada recognized this problem, and they actually built something called the Canadian Drug Agency. And so this came into effect just a couple of months ago, and it's actually a national oversight body. This seems quite obvious, right, that you would have such a thing. But previously, we had very little national oversight to our healthcare programs. The Canadian Drug Agency was formed because the government realized that the cost of healthcare was completely unsustainable. And again, we were spending over $1 billion a year just on medications that were inappropriate. Not on all medications, just the inappropriate ones that we knew were inappropriate. And so they recognized that they needed to have more oversight, and they needed to develop policy. And so they were really interested in access and affordability. And that third word was not present. Okay, so when they first came out with their purview, they said access and affordability. The Canadian Medication Appropriateness, that's why we changed our name, and Deprescribing Network advocated for policy change such that a Canadian drug agency, the national entity that would oversee healthcare in our country, would address appropriateness. And through advocacy over several years, the CDA added this third A. And so they are now responsible for access and affordability, but they recognize that appropriateness is important. So, to conclude, what can Iceland do? It is not just you, it is also I who works in a fragmented healthcare system. And I think there's been a lot of talk today trying to decide whose responsibility is it to deprescribe. I would say that there needs to be a shift. It is not whose responsibility, but look to yourself and ask, what is my responsibility? It is everyone's responsibility to address this problem. It cannot be done alone. The government does need to institute policy. Frontline workers do need to deprescribe. Patients need to be made aware and they need to advocate for it. We need more research. Each of us has a role to play, and we need to work together to fix this problem. So we need to step up and spark the change that we want to see. I think that there needs to be an investment in medication appropriateness. Even just a fraction of what is spent annually in your country on inappropriate prescribing, if it was invested into appropriateness, it could bring huge returns. So then finally, I'll do today what I did at the first Canadian Summit, which was take what you've learned today and share it with 3 others. Tell your grandmother about deprescribing. Hold your own local meeting. Maybe become the person who establishes the Icelandic Deprescribing Network. Launch a national campaign. Thank you. This was absolutely wonderful. Thank you so much. And now we have some time for questions. And because we do have also, this is streamed online, as well as having participants in Akureyri. So I'm going to ask you to stand up and come to the microphones. I think that will be easier than we take the microphone. So please stand up, line up for the microphones, and then we'll just go ahead and try to ask questions. Questions that you have. Alma, go to the microphone. Thank you for an excellent talk. My question is regarding the pharmaceutical companies. Do you see any role of those? Because we have seen documentaries on how they market their drugs. I name OxyContin as an example. So what role could pharmaceutical companies have in appropriate use of drugs? Yeah, it's a very important question. Certainly, pharmaceutical companies have contributed to the problem. In Quebec, I work for our healthcare organization that oversees which medications are paid for on our provincial formulary. And the cost of new drugs is huge.
So these costs are unsustainable. What the drug companies are requesting for us to pay for new molecules which patients can benefit from, it is impossible to pay these prices. And so I believe that the pharmaceutical companies need to take greater responsibility in the conduct of their trials and the transparency of the reporting of results in collecting patient-important outcomes in their research. And I think that we need to demand that because they are demanding very high prices for their drugs. And so in return, we should be asking for what we need. I don't know that they're going to be champions in deprescribing. I can't ever see that happening. You never know. But I think at the level of drug development and reporting of results of trials and costing of their drugs, they need to factor in patient quality of life and in patient-important outcomes. Absolutely sure there are more questions. Step up to the mics. And you can line up already. You don't have to wait for the... Just line up and... Don't be shy. We have been talking about pharmacists in the pharmacies here in Iceland. Can you tell us about the roles that the pharmacists have in pharmacies in your country? Yes, absolutely. So first of all, I want to say that pharmacists in Canada are leading the prescribing efforts. Pharmacists in the community pharmacies are willing to participate, for example, in clinical trials. We ran trials where we gave brochures to patients and we said, bring this to your pharmacist and they'll help you deprescribe your sleeping pill. This worked in our country because the pharmacists were keen to do it. They have the knowledge and the expertise to deprescribe. The role of the pharmacist in Canada is continually evolving. They are gaining more and more responsibilities. Now pharmacists, for example, can prescribe for minor ailments. They can continue prescriptions. What we are going to advocate for in the next couple of years is that they are able to deprescribe certain drugs without the supervision of a physician because they are capable and they want to and they're motivated. I'm not sure if this question is going to come up. There is a small conflict, of course, because community pharmacies do make money from dispensing drugs. But on the whole, when we speak to pharmacists, they say it's true, we make money from drug dispensations, but they are interested and motivated to help their patients, to bring patients to their pharmacy, to provide personalized medicine for them. And so even though there is that small tension, they are leading the deprescribing efforts in Canada. Thank you, Emily, for a really inspirational talk today. Just to follow up what Anna was asking, like the Empower brochures that we have outside, isn't it true that it was pharmacists who did this work? Yes. Yeah. In the pharmacy. Yeah. Yeah. So we mailed out the brochures to the community and said, we see that you're taking this sleeping pill. Did you know it could make you fall down? It could affect your cognition. Here's a suggested tapering regimen. Bring this to your pharmacist if you're interested, and the two of you can do this together. And so that was led by pharmacists. Yeah. And the other question is, what would be the next steps for us to cooperate in this curriculum, exciting curriculum? Maybe Anna has that. I would say, like most of the materials that comes out of CADIN, the next step is to adapt it to your local context. So you would need to take a look at the curriculum and we would need to work together to see what components of it fit with the training programs in Iceland and then adapt it and then implement it because, I think it's ready for implementation and then it's ready to be tested. You could be the first country to test out the curriculum and see what impact it has. I think this will be the final question. Einar, yes. Thank you for a very nice talk. I just wonder how much time do you spend on trying to do or organize outcome studies? I think, if you're going to show that it's effective, it's safe, and it's helpful, it's easier to sell this to the doctors. Do you understand my question? Absolutely, yes. Well, I think I saw on your slide that you need placebo-controlled trials, right? I translated that. That's setting a very high barrier, to come off medications. Of course, it's the gold standard.
I agree with you that there are certain classes of medications where we need to have placebo-controlled deprescribing studies to encourage deprescribing. Some that come to mind for me are blood thinners. So, there are older adults who have atrial fibrillation, they've never had a stroke, perhaps their risk of stroke on the CHAD score is 2, they've had a GI bleed. Should you deprescribe this patient? I think that is kind of an opportune placebo-controlled deprescribing study. There are medications that are clearly harmful, and we've prescribed them with very little discussion with the patient. I can't sleep, here's your prescription for a sleeping pill. I don't think this requires a randomized controlled trial to show the benefit. I think it needs a randomized controlled trial to test different interventions for success, but I don't think it requires a placebo-controlled study. But I just remember when we were practicing this earlier with the PPIs, and we had people with kidney failure, and one of the patients started to bleed after we put out this medication. So yes, I think it needs to be done with care. Yeah, it does need to be done with care, but when you look at who is taking a proton pump inhibitor, 50% of people who are prescribed one, they have no evidence-based indication. And I would argue that person could have bled even if you continued them on their proton pump inhibitor, because I see people bleed on proton pump inhibitors all the time. And so it does need to be done with care, but there is a big population of people taking medications for which there is no indication. And I think these ones are what we call the low-hanging fruit. Just to say that it's not always the right patients who have the drug. So those who are on it should not be on it. Those who are not on it should be on it. I said this was the last question, but we do have a question from Egilsstaðir, and because they are not able to line up here, I'm going to ask Jón Steinar to ask that final question, and this is the final question, sorry. It's just a short question from a GP in the eastern part of Iceland, in a rural area. He wonders if you could describe for the conference the role of GPs in Canada, if it is like in USA or in UK or I'm not sure if he is talking about the role in deprescribing or the role in general. Yeah, I'll talk about the role of GPs in deprescribing. So family doctors are, again, the frontline workers who are seeing patients every day who have the patient's trust. They have the trust of the patient, and therefore that means that they are likely to be the most successful healthcare practitioner in deprescribing the medication. But they need to be empowered and enabled to do this, because there shouldn't be a fear that they are going to upset a subspecialist somewhere else who prescribed this medication and then never gave it another thought. The GP is the one giving it a second thought. They're saying to themselves, does this person really still need this medication? They want to stop it. They need to be empowered and enabled to do so without fear of repercussion. And they need to believe and have confidence in themselves that they can do it and that they have the tools and the training to do it competently. I think those are very appropriate final words to this part of the session, and I think we should give her a big A short break for just around 10 minutes, and then we'll have an exciting workshop, so 10 minutes to stand up and maybe get a little bit of refreshments, but only 10 minutes. Thank you so much. Sæl, við erum hér stödd í kaffihléi á Málþinginu skaða. Fyrir aftan mig eru básar og ég ætla aðeins að kynna básana fyrir ykkur, fyrir þá sem að heima sitjið. Eða, já, við byrjum hérna á fyrsta básnum frá embætti landlæknis. Sunna Brá
Mér langaði aðeins að forvitnast hvað þið að kynna. Við frá embætti landlæknis erum að kynna þennan miðlæga lyfjakortið. Það er búið að vera í vinnslu núna síðustu 5 ár og núna á fullu innleiðingu, komið tæplega 10.000 kort. Þetta kringir haldið, en þetta mun einfalda mjög mikið svona sýn yfir lyfjameðferð einstaklinga og auka öryggi í lyfjameðferð og líka bara svolítið taka út óþarfa lyf og annað. Það eru margir svipuðum lyfjum sem kannski ekki þörf á og þetta hjálpar svolítið til við að fá þá yfirsýn og styðja við að hafa rétt af lyfjameðferð í gangi. Mjög gott. Takk hérlega fyrir þessuna. Við ætlum að færa okkur yfir næsta bás sem frá Þróunarmiðstöð íslenskra heilsugæslu. Hérna hjá mér Anna Bryndís stödd. Við erum aðeins að forvitnast fyrir þá sem heima sitja Þróunarmiðstöðina. Hvað þið hafið? Já, við erum í rauninni, við störfum báðar á Þróunarmiðstöð, ég og Elín lyfjafræðingar og sjáum í rauninni lyfjasviðið. Hlutverk okkar í rauninni að búa svolítið svona til leiðbeininga fyrir heilbrigðisstarfsfólk og stundum höfum við verið að þýða það á íslensku en stundum í rauninni höfum við bara verið að sýna fram á hvað leiðbeiningar eru til, hægt að nýta og hér bara svona dæmi af því sem við höfum verið að gera. Mjög gott. Og hvernig myndur þú segja að þið getið aðstoða við að hjálpa þá læknum og lyfjafræðingum og þeim sem koma að lyfjameðferðum hjá einstaklingum? Já, þá gerum við bæði með ráðgjöf og síðan með leiðbeiningum að beina þeim á rétta brautir eftir því hvað þau eru að kalla eftir hverju sinni. Mjög gott. Takk hérlega fyrir það. Já, takk fyrir það. Þú að færa okkur yfir á næsta bás. Já, læknir bara hægt að lúta. Já, akkurat. Og við erum... Næsti bás hérna frá Lyfjastofnun. Við erum aðeins fyrir þá sem eru heima, við erum aðeins að reyna að kynna fyrir þeim þessa bása. Þeir náttúrulega eru ekki til staðar og bara hvernig Lyfjastofnun kemur að þessu og getur kynnt stuttlega fyrir mér hvað þið eru að kynna hér. Já, við erum semst að kynna sérlyfjaskrá.is eða lyf.is. Það er vefur sem við erum með sem inniheldur upplýsingar öll markaðsett lyf á Íslandi. Þarna eru semst samþykktir lyfjatextar og sem gagnast bæði lyfjanotendum og heilbrigðisstarfsfólki sem ávísa lyfjum og svo erum við líka með í einhverjum tilfellum fræðsluefni fyrir heilbrigðisstarfsfólk og sjúklinga. Þetta er fræðsluefni sem að markaðsleyfishafanum er skylt að gefa út og þeir hafa margir hverjir valið að birta það í sérlögsskóli. Og til viðbóta við þetta þá erum við líka að kynna fræðsluefni sem við höfum verið að gefa út á vefnum lyfjastofnun.is sem er meira ætlað lyfjanotendum eða aðstandendum og við erum svolítið að leita tækifærunum hvar er það sem að þekking heilbrigðisstarfsfólks þrýtur og þar eru þá tækifæri fyrir okkur til að koma og fræða bæði sem stuðningur fyrir heilbrigðisstarfsfólk og þá svo almenningur getur leita sér að þessum upplýsingum lyf. Ok, mjög gott. Takk hérlega fyrir það. Það er einn bás hérna sem ég eiginlega gleymdi að fara á. Hann er hérna miðstöð lyfjaupplýsinga. Við ætlum að færa okkur aðeins þangað. Elín, þú ert hérna fyrir miðstöð lyfjaupplýsinga og langaði bara aðeins að forvitnast fyrir þá sem eru heima og eru ekki á staðnum til þess að sjá hvað þið eruð að kynna í rauninni tengt þessu lyfan skaða Málþingi. Geturðu sagt mér stuttu máli frá miðstöð lyfjaupplýsinga? Já, miðstöð lyfjaupplýsinga er í rauninni þjónusta klínískra lyfjafræðinga sem veita ráðgjöf og lyfjarýnir til lækna, hjúkrunarfræðinga og sjúklinga og þarna er ráðgjöf sem felur í sér að við tökum þær upplýsingar sem liggur fyrir og leggjum fram okkar álit, gefum lyfjafræðilega ráðgjöf. Þannig að við komum með okkar innlegg en vörpum við ekki hendurnar á heilbrigðisstarfsmönnum hinum að vinna úr því. Og við gerum alls konar leiðbeiningar og til dæmis lyfjagjöf í æð. Þar er verið að gera leiðbeiningar lyfjagjöf í æð sem verða aðgengilegar öllu landinu og öðrum sjúkrahúsum og það hafa allir í rauninni aðgang að þessari þjónustu af því að okkar markmið er að vera aðgengileg og við vinnum, við svörum alls konar fyrirspurnum og það skiptir engu máli, það er hægt að spyrja um hvað sem er og við vinnum
vinnum samkvæmt breskri fyrirmynd og notum gæðaskjöl og gæðastaðla samkvæmt því. Þannig að þegar við erum að svara okkar fyrirspurnum, þá erum við alltaf með þessa heildrænu nálgun, lyfjarýni, til þess að sníða ráðgjöfina að þörfum og aðstæðum hvers sjúklings fyrir sig. Mjög gott, takk kærlega fyrir það. Mjög gott að vita af þessu. Það er einn bás viðbót sem við ætlum að kíkja á. Við erum hérna með síðasta básinn. Við erum aðeins að kynna okkur básana fyrir þá sem eru heima. Já. Eða einhverstaðar annars staðar eða í vinnunum mögulega. Þið eru hérna fyrir hönd prescribe og okkur langar aðeins að vita því nú er þetta Málþing lyfja skaða hvernig prescribe getur hjálpað fólki, heilbrigðisfólki eða aðstandendum eða almenningi með þetta sem þið eru að kynna. Gætirðu útskýrt fyrir mér í smá máli? Endilega. Já, mækinn hana. Já, við erum að bara stuðla að öruggari uppáskriftum ópíóða og bensó sérstaklega. Þá í rauninni varðandi niðurtrappanir. Þannig að við erum að hjálpa bæði þegar fólk er að byrja á þessu meðferðum, hvort sem er bensó með ópíóðum, sérstaklega ekki meðferðir sem að veita munu verða til vandræða, eins og eftir flóknar aðgerðir eða eitthvað svoleiðis. Og svo erum við líka að hjálpa að vera bjóða upp á þennan möguleika að þessi raunsætt að geta trappa niður eins og ópíóða og bensóa hjá langvinnum notendum, þannig eins og í heilsugæslunni til þess. Og við erum núna að byrja með verkefni með heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og HSM. Við erum enda líka í Kanada og erum að fara að setja eitt upp í Danmörku líka. Þar sem við erum að búa til í rauninni klíník, þar sem hægt er að vísa fólki á þessa klíník og þá við erum sérstaklega með áhuga á klínísku lyfjafræðingum sem eru okkar svona supernotendur, þar sem að þau eru að sjá niðurtrappanir og eru þá í beinum tengslum við skjólstæðingar. Þannig að við erum að búa til dálítið svona, já, þennan svona tilvísana kost. Af því að vandamáli hingað til hefur verið að það er auðvelt að fara á lyfin en svo er eftir niðurtröppunum kannski gleymistundum. Já, svo sannarlega og það er bara mjög óraunsætt að ætla að byrja það í heilsugæslu. Það þarf mikinn tíma í þetta, það er sérhæfingu, þú ert að vera að gera þetta frekar oft, þarft að vera hálfgerður markþjálfi og þú þarft að geta veitt skjólstæðingunum mjög mikið stuðning og það er bara óraunsætt í heilbrigðiskerfinu í dag og þannig að við erum alltaf svona að búa til hennar möguleika og líka bara eins og þegar við byrjuðum þetta sjálfur að það er mjög óþægilegt að senda fólk til dæmis út á spítalanum vitandi að þú veist eins og í tilfellum ópíóða að þá getur verið alltaf 1 af hverjum 10 sem tróða með sér fíkn. Það er óþægilegt að geta ekki vita til þess að þau eru í öruggum höndum. Mjög gott. Takk kærlega fyrir þetta. Það er prescribe.com. Opið fyrir alla í augnablikinu. Opið fyrir alla í augnablikinu. Takk kærlega fyrir þetta. Þá er básaskoðuninni lokið og við kveðjum hérna úr Nauthólsvíkinni. Takk kærlega fyrir.
Testing. Jæja, góði hálsar. Þá fer að koma næsta lið á þessu ágæta málþingi. Og við förum að byrja aðeins að horfa fram á veginn. Sem gott, nauðsynlegt. Það búið að leggja hér drög að stuttu innleggi frá 9 aðilum. Svona mikropresentasjónir. Og þau hafa fengið það verkefni að segja hvert fyrir sig hvernig þetta málþing hefur mótað sýn þeirra og hver væri næstu skref. Og til þess að þetta gangi vel þá ætlum við að gera þetta þannig að Amalía bara með mikrofón og hún gengur til viðkomandi aðila. Við verðum ekkert að róta ykkur upp hingað. Og þegar að þessu loknu þá kemur aftur workshop þar sem við erum að horfa til framtíðar með svipuðum hætti eins og áðan með umræðum á borðunum og kynningu leiðtoganna á hverju borði. Ok, þá held ég að sé ekki til setuna boðu, við bara byrjum þessa sessjón og fyrst blaði er Fanny Vigfúsdóttir sem heimilislæknir á Egilsstöðum. Gjörðu svo vel, Fanny. Þið mér standað upp hérna. Já, sæl og blessuð og takk fyrir að bjóða mér að vera með á tjá mig hér í dag. Ég heimilislæknir á Egilsstöðum og kom í dag með vissar hugmyndir og hef fengið fleiri og Margrét Ólafía sagði mér að byrjaði að segja hvernig hefur málþingi mótað mína sýn og ég held kannski að það sem bara ég vil byrja að nefna að kannski að við læknar eigum það til að horfa á verkefninu svona út frá bara okkur og halda að við séum þeir sem að munum leysa allt og höfum öll verkefnin en mér finnst málþingi hafa opnað mína sýn á það hversu margir eru með að hjálpa mér. Þó ég sitji með sjúklingin þá geti lyfjafræðingar og bara kerfið hjálpað og hver eru næstu skref? Ég held að halda vegferðina áfram sem við erum að byrja hér í dag. Mjög inspirerandi að hlusta á Emily og hvernig Kanada hefur tekið á málum og maður bara virkilega bjartsýnn af því að við höfum smæðina með okkur, styttri boðleiðir, örugglega betri aðganga data og öðru og ég bara hlakka til að við getum komið hlutum í betra horf hér. Takk kærlega fyrir það. Númer 2 þá Eva María Pálsdóttir. Eva María Pálsdóttir sem klínískur lyfjafræðingur. Ef þú getur talað ensku þá það fínt af því að Emily geti, en ef ekki þá talar það íslensku. Ekkert mál. Ef þú ert undirbúin undir það, ekkert mál. Aðeins þýðir fyrir Emily. Ég svo eina sem beðin að tala á ensku? Nei. Talaðu bara íslensku. Jú, ég segi þetta á íslensku. En ég setti niður nokkra punkta, náttúrulega rosalega inspirerandi að vera hérna með ykkur og fara yfir öll þessi mál. Staðlað verklag, staðlaði verkferlar, það svona það sem kemur fyrst í hugan.
ég hugsa þetta út frá okkur klínísku lyfjafræðingum og lyfjafræðingum og þá þetta sem við höfum snert mikið á einn dag, lyfjarýnina og að við viljum innleiða lyfjarýni í samfélaginu og í bara heilbrigðiskerfinu, kannski meira það. En í rauninni ekki að því við viljum að sjúklingarnir viti hvað lyfjarýni og bara mögulega óski eftir því að það sé eitthvað sem í framtíðinni kemur líka frá sjúklingnum eða skjólstæðingnum að biðja það, ekki bara frá okkur hinum. Og svo þetta samstarf, heilbrigðisstarfsfólks og gagnsæið og upplýsingarnar, þetta upplýsingaflæði milli stofnana þegar við erum að skjólstæðingar fara á milli af spítala yfir á heilsugæslu til dæmis. Maður þekkir það að læknabréfin þau sjást ekki, ef maður segja það, yfir á heilsugæslunni. Og hvernig getum við lagað þetta? Þarna erum við komin á kerfin aftur, þau tala ekki saman, sögukerfin og svo framvegis. Og hvort það væri við ræddum þarna með skilaboð, við erum með ýmsa spjallrásir og gáttir og svona, en hvernig er þetta að gera þetta effektíft betra? Skilgreina þessar boðleiðir, þær eru allt og margar mögulega, en þurfa mögulega að vera bara skýrari. Já, bara þessi 7 skref lyfjarýni sem við sögðum áðan, þau eru bara svo ofsalega mikilvæg og að skoða ábendinguna, meðferðarfylgnina, eru skammtarnir réttir og svo framvegis. Sjúklingurinn þarf að vera hluti af þessu. Það er svona aðalpunktarnir. Takk fyrir það. Klapum líka fyrir þér. Og þá er hérna fulltrúi sérgreinalækna sem Berglind Líbungan, hún er hjartalæknir. Yes, hello. Hi, my name is Berglind Líbungan. I'm a MD cardiologist and interventional cardiologist. I did my PhD in prescribing for the elderly. So that's why I know some things about prescribing, but during all of this education, I have never learned about prescribing until now. And I want to tell you a short case. So in the cardiology unit last month, we had an elderly lady, 80 years old. She was on multiple drugs because of her renal failure. And then she came in with a STEMI, we put in a stent. She gets heart failure and goes into a coma. Her medicine list is 20 drugs plus. And then she gets some seizures, and I put her on palliative care. So she couldn't take any parenteral drugs anymore. So I stopped the whole thing, the 20 drugs. And what happened? 2 days later, she's sitting up in her bed, talking to her daughter and eating a lunch. So, and now I had to begin to put in one drug at a time. So that's the very, reality of things, that sometimes we're poisoning for our patients. Regarding my specialty, there's some hierarchy, and maybe I think that when I put in a drug, people will not take it out. But then they call me up, can I take out the Plavix when I have this and this problem? And I'm very happy to help with that. But you don't need to call me all the time for that. I trust my colleagues, I trust the GPs, and that's what I think about this. I'm very happy to take this up for our cardiologists at the hospital and begin to tell them about this, because I think that many of them don't know even about prescribing. Thank you. Takk fyrir það kærlega, og þá komin hér fulltrúi sjúklinga eða skjólstæðinga heilbrigðisþjónustunnar. Sigurbjörg Ólafsdóttir, ætli hún sé hérna. Já, gjörðu svo vel, Sigurbjörg. Ég frá Reykjanesbæ. Ég fór í hjartafræðingu 2016 og kom einu sinni til læknisins eftir það og fékk 2 hjartalyf. Svo sagði Sigga Pála mér frá þessu frábæra verkefni sem hún væri með, og ég fór til hennar og sagði henni og sýndi að risastóra marbletti. Þeir væru ótrúlega stórir á öllum líkamann. Svo ég fór til hennar 2 og tók hún annað lyf
að mér og ég hef verið eins og ný manneskja síðan. Mér finnst ómetanlegt að hafa svona eftirfylgni með lyfjónum sem maður að taka. Það bara nauðsynlegt. Takk fyrir. Takk fyrir. Og þá hér fulltrúi, hvað sé, ættingi eða umönnunaraðila, Ragnar Þóra. Gjörðu svo vel. Komið þið sæl. Bara svo að það sé á hreinu að því þetta er persónuleg saga okkar, þá tölum við það strax upphafi, maður minn með Alzheimer, snemkominn, að ég myndi halda áfram þegar hann gæti það ekki lengur. Gulli, það maður minn, hann með snemkominn Alzheimer og mjög langt gengið með hann í dag. Hann flutti á hjúkrunarheimili fyrir 15 mánuðum síðan og þar voru það hjálp við allar aðstæður. Þetta ferðalag okkar byrjaði á heimilislæknunum. Hann tók fyrsta minnisprófið, sendi manni með rannsóknir og ráðferði sig við minnismóttökuna fyrstu skref. Og þau voru að laga félagsvænina, kvíðan og skapið. Fram að þessu vissum við varla að það væri til lyf við öðrum verkjum. Sertral gerði kraftaverk með nokkrum B12 vítamínsprautum. Með við biðum eftir greiningu ákvað ég að athuga hvort það gæti kannski verið að hann væri ekki með heilabilun, heldur væri hreinlega að brenna upp. Ég fór til geðlæknis, eða ég skrifaði geðlækni og spurði hvort hann myndi vilja taka á móti okkur. Og hann tók okkur eiginlega að sér. Gulli fór á þessi hefðbundnu Alzheimer-lyf með mantín og donepezil með sertralinu undir eftirliti öldrunarlæknisins. Það má samt segja að læknateymið okkar, heimilis, öldrunar og geð, hafi allir lagst á eitt. Að passa upp á Gulla með viðtölum, blóðprufum og skoðunum. Við erum einað þessum heppnu í óheppninni. Hluti af heppninni er að geðlæknirinn náði að kynnast Gulla þegar sjúkdómurinn var á byrjunarstigi og fór því í gegnum með okkur allt ferlið. Og sem gerði það að verkum að í hvert sinn sem einhver breyting var á skapi eða öðru svona breyting á Gulla, að þá var hann lyfjastilltur. Og með lyfjastillingunni skýrði hann líka út fyrir mér hvaða áhrif þetta ættu að hafa, þessi lyf, sem hann bætti við eða dró úr. Og ef ekki var breyting, þá þurfti ég að láta vita, þá þurftum við að breyta aftur. Gulla hefur hins vegar farið mjög aftur síðustu mánuði. Svona stórt flugakast hafði það náttúrulega einhver áhrif. Og ég veit ekki hvort þetta sé vegna ágangssjúkdómsins eða hvort þetta sé vegna lyfja. Því að ein lyf sem hann á, Ríson, sem hann var alltaf á 0,5 milligrömmum kvölds og morgna, voru allt í einu komin upp í 1 milligramm. Þannig að ég sendi boð til læknisins 28. september hvort við gætum minnkað þetta lyf niður í 0,5 og bara þá aukið aftur. Því að göngulagið var orðið svona. Hann var hættur að lyfta upp fótunum. 29. september lækkaði læknirinn lyfjaskammtinn. Hann brást strax við. Í rauninni, það sem að ég er búin að tek með mér úr þessu er að þið viljið vera eins og við. Þarna hef ég frábæran heimilislækni, frábæran öldrunarlækni, frábæran geðlækni og svo þegar Gulli flytur á Mörk, þá setur geðlæknirinn sig sem þangað til hafði haft umsjón með lyfjunum, þá talar hann við öldrunarlækni þar. Þannig að það tala allir saman. Og
kannski má ég bæta því við að þegar ég kem til heimilislæknis, sem Gulli er hættur að fara til, þá spyr hann alltaf frétta. Og Gulla. Takk. Já, takk hérlega fyrir þetta, Ragna. Næst þá fulltrúar apóteki, eða lyfjafræðingur apóteki. Það Sigríður Pálína Arnarsdóttir, Keflavíkur ekki? Komið sæl, ég heiti Sigríður Pálína og við vorum svo heppin að við fengum styrk frá heilbrigðisráðuneytinu að gera verkefni lyfjastoð, þar sem að fólk getur komið í viðtöl í apótek og þar sem farið yfir ringt í meðferðar heldni og niðurtröpparlyfja og fleiri verkefni. Við höfum tekið 100 viðtöl og ég bara vil, þetta er klárlega sparnaður fyrir samfélagið og minnkar lyfjaskaða og bætir líðan einstaklinga. Og ég vil bara hvetja öll apótek að taka þátt í þessu verkefni og komið frá stað á landsvísu því að apótekin eru í framlínu og einstaklingar koma alltaf í apótekinu og það auður lyfjafræðinga hafsjóra fróðleik sem í samvinnu við heilsugæsluna og okkar verkefni hefur verið í beinni samvinnu við heilsugæsluna á Reykjanesi og við niðurstaðan mjög skemmtileg. Þannig að og dagurinn í dag, þetta hátíðisdagur, þetta mál málanna. Takk fyrir þetta, Sigríður. Næst þá Helga Hansdóttir sem læknir á hjúkrunarheimili. Gjörðu svo vel, Helga. Já, á ég að tala ensku? Það er kannski óþarfi, það flestir að tala íslensku, talaði bara íslensku. Heyrist ekki? Já, nú heyrist, já. Þetta frábært Málþing og ég held að verði mjög mikill stuðningur við lækna sem eru í klínískri vinnu að kerfið sé svona byggt utan þetta en ég held á endanum þá kemur þetta alltaf niður á lækninum eða þá lyfjafræðingum og sjúklingnum. Það sem ég myndi gera ef maður fer í gegnum klíníkina því að það vantar rosalega mikið upplýsingar hvað gerir gagn að gera og hvað ekki. Og ég held reyndar að einstaklingsmunurinn svo mikill að þegar eitthvað gengur vel fyrir einn, það ekki þar með sagt að gangi vel fyrir þann næsta. Og hef lent í því bæði að fólk lendi inn á spítala að því ég set inn lyf og að því ég tek þau út. Þannig að, og ýmsum öðrum uppkomum, þetta hefur verið náttúrulega hluti af mínu starfi frá því ég kom, bara frá því ég lauk öldrunarlæknisfræði. Það sem ég myndi gera við þennan skjólstæðing hér að spurja, fara í gegnum einkennin, hvað af þessum sjúkdómum eru mikilvægir og hverjir eru aukagreiningar. Og ég held í gegnum það að setja upp svona gildislista eða einkennalista, það verkir, það svefnlyfin, það mæðin, það kvíðin, það angínan, eitthvað þessum einkennum sem aðalatriðið. Þá heldur maður inni þeim lyfjum og tekur hitt sem skiptir minna máli. Og síðan það náttúrulega alltaf eftirfylgdina. Það náttúrulega í þessu nokkrir augljósar vittleysur sem óeðlilegar og maður kannski gæti tekið svona blint í burtu án þess að tala við viðkomandi. En ég held að þetta samtal það verði alltaf eiga sér stað. Takk fyrir það. Þá það fulltrúar heimahjúkrun, Margrét Guðnadóttir, gjörðu svo vel. Komið sæl, takk fyrir frábæran dag. Ég fulltrúi Selmuteymis Reykjavíkurborgar og Selmuteymið viðbragðs- og ráðgjafateymi byggt upp til þess að styðja heimahjúkrun til þess að gera meira og betur. En upphaflega var okkur ætlað það frábæra verkefni að létta á álagi bráðamóttöku Landspítalans. Og það náttúrulega gott og vel ef við getum gert það, en fyrst og fremst að þá erum við að ná að sinna betur hrumum einstaklingum í heimahúsi sem að komast ekki á heilsugæslu og komast ekki í eftirlit og göngudeildir. Það akkurat kannski þessi hópur sem að hvað viðkvæmastur í þessu tilliti lyfjameðferðar, að þetta eru einstaklingar sem hafa verið skrifaðir á ýmiss konar lyf en sem síðan ekki endurskoðað því að þeir mæta ekki í sína eftirfylgdi. Þeir mæta ekki á heilsugæsluna eða til sinna sérfræðinga. Og Selmuteymið
byggt upp af læknum og hjúkrunarfræðingum sem að fara í vitjanir, hafa rými og svona andrými til þess að ræða við sjúklingin og vega og meta aðstæður. En við erum líka þessi brú inn í kerfin, inn á sjúkrahúsin, inn á heilsugæslurnar og til sérfræðinga víðsvegar. Og við höfum hort hýru auga til klíniskra lyfjafræðinga. Við höfum verið að bíða eftir því að þeim fjölgi inn á gæslunum til þess að geta vísað í yfirferð þar. En ég held að það sem að ég tek með mér í dag vonum að ég eigi bara jafnvel í hendi að fá klíniskan lyfjafræðing inn í selmuteymið til þess að styðja við og styrkja yfirferð á fjöllyfjameðferðum í heimahúsi. Takk fyrir. Guðrún Ása, já. Að lokum síðasti fulltrúi frá ráðuneytinu. Guðrún Ása Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég með 2 hatta hérna í dag, verandi læknir og starfandi upp í heilbrigðisráðuneyti núna. Það nú eiginlega búið að segja allt það gáfulega hér áður en ég kem upp og ég vil bara taka undir, það svo margt sem við höfum lært hérna í dag. En það sem mér langaði kannski að benda á svona með hatti stefnumarkandi aðila upp í heilbrigðisráðuneyti núna, það mikilvægi góðrar umgjarðar og það hefur eiginlega sýnt sig hér í dag að flækjustigið í þessum málaflokki gigantískt, ef ég leyfi mér að segja það. Og það færir mig til þess að hugsa, lyf, málaflokkurinn, það tengist allt inn í hennu málaflokk. Það ekki eitt, það allt. Þetta eiginlega endurspegla heilbrigðiskerfið okkar í heild. Og þar alveg þetta dálítið flókið að vera einhvers staðar upp í 30.000 fetum að fara að setja einhverjar umgjarðir sem eru nógu styðjandi og lofandi en ekki hamlandi af því að þetta málaflokkur sem þarf að vera í hraðri þróun. Og mér langaði svona þess að brjóta þetta upp með smá skemmtisögu og þessi saga sögð með leyfi, ætla ég bara að segja. En þetta snýr að fótsveppi. Fótsveppi eiginmanns míns. Það nú bara þannig að hann flaggar því oft að það að vera giftur lækni líklega að stytta lífslíkur hans. Og hann fer nú í sund eins og margir Íslendingar og það áhætta hegðun þegar kemur að fótsveppi. Þegar að fótsveppi hefur náð sér bólfestu, þá getur verið erfitt að vera giftur læknir sem segir bara, farðu út í apótek og fáðu svona Lamisil Vons og þetta bara málið dautt og svo þetta að koma aftur og aftur og ég sýni honum engan áhuga og svo loksins sé ég, heyrðu, það bara vel síkt nögl hérna. Þetta vesen. Þú þyrftir nú örugglega að fara á töflumeðferð og þetta óttalegt eitur og það tekur langan tíma. Já, hugsa þetta, metum þetta heildstætt, svo gerist ekkert. Hann búinn að missa alla trú að heilbrigðiskerfinu, tekur málin í sína hendur og notar Lamisil Vons 28 sinnum. Setur það bara á nögluna hverjum degi, 28 daga og kemur svo hróðið til minn þegar ég bara búinn að drepa hann svepp. Læknavísindin, bara Þannig að ég ætla nú bara að tengja þessi sögu við að þessi málaflokkur þversagna. Við erum að skrifa út flest lyf til aldraðra einstaklinga og við erum að rannsaka þennan hóp minnst. Við erum með kynjahalla í rannsóknum, við erum með alls konar flækjustig sem að flækja þessa umræðu umgjörð gríðarlega. Við erum líka að horfa á iðnað sem eitt mest, ég leyfi mér að sletta regulæra iðnaður í heiminum og síðan þegar við fáum lyfin í hendurnar, eins og eiginmaður minn, hvað gerist? Allur mannlegur breiskleiki kemur og truflar eða bætir. Við vitum það ekki alltaf. En við þurfum einhvern veginn að leyfa þess að þróast. Þannig ég vil bara hafa það í huga þegar við erum að tala umgjörð og stefnumörkun. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta Ölsamul. Góð innlegg inn í þetta málþing frá ólíkum áttum. Það aftur komið að vinnustofu. Þið eru með, það ekki, með verkefni vinnustofan á borðinu? Það ekki. Það áfram sami
leiðtogi, en áður en þið byrjið, að ég ekki alveg búinn, áður en við byrjum, smá hljóð, áður en við byrjum, við höfum nógan tíma nefnilega, við erum með rúman tíma. Núna, það stendur hérna á ykkar blaði, ef ég sé þetta rétt, hvernig getum við innleitt skynsamlega endurskoðun lyfjameðferðar? Er ekki rétt hjá mér? Stendur það ekki á ykkar blaði? Next slide. Já, það er akkurat þetta sem ég var að bíða til. Það var næstu slæði. Af því að nú ætlum við að horfa fram á veginn. Ég held að við höfum öll sömu sýn eða vision. Ég held að við þurfum ekki að eyða miklum tíma í vision. Ég held að við höfum hana sameiginlega. En þá er þetta spurning mission. Það þýðir ekkert að tala um vision eða þú talar ekki um mission. Þú verður að reyna að teikna upp ætlunarverki. Hvernig ætlar að reyna að vinna að þessari vision? Þannig að ég legg til að við fókusunum á mission hérna. Hvaða breytingar og hvernig þá? Hvernig ætlum við að ná þeim fram? Þessi ætlunarverk, missionin, hann eiga sér stað innan heilbrigðisþjónustan. Ég einlega þoli ekkert orð hérna heilbrigðiskerfisins. Þannig ég leyfi mér að segja hugsið við heilbrigðisþjónustan, en þetta er þjónusta sem við erum að tala um, ekki kerfi. Til þess að innleiða skynsamlega endurskoðun lyfjameðferðar fyrir 2030. Það eru ansi mörg árið það og það er mjög mikilvægt að hugsa líka til styttri tíma og líka tala bara á morgun, því að 2024 er á morgun og við getum alveg áorka einhverju á morgun, held ég. En við þurfum líka að hugsa til lengri tíma. Þannig að þetta eru þessi tvö verkefni, að hugsa fram á við, sérstaklega missionuna, frekar heldur visionuna. Við erum búin að tala svolítið hana kannski. Og svo væntum við þess að leiðtogar hverjum hópi kynni örstutt eins og áðan, kannski á 2-3 mínútum og eftir. Þannig að fá allan 30 mínútur, reiknum við með. Ef að þeir eru alveg þurr ausin af hugmyndum, þá stoppum við Magnús ykkur fyrr og tökum næsta skref. En þið fá aðeins rúman tíma til þess að ræða þetta með missionum. Viltu bæta með ykkur, Magnús? Já, það er best ef það hægt að kynna á ensku, þannig að Emilí geti heyrt hvað er það að spá í. Þannig að mjög gjarnan. Ok, allir tilbúin í þetta? Flott, bye bye. Einum sjúklingi árlega og þessi gerð lyfjarýni nema það komi einhver orð.
Facebook til og byrja ykkur að gera það annars á íslensku. Og eins og áðan kannski, ef það ekki verið endurtaka, það búið að koma fram tíma og það ekki endur endurtaka svona punkta, en við erum náttúrulega að fljóta svona tildulega hratt eins og gekk mjög vel á hann. Amelia með mikrofónin. Ekki bestu að byrja á hinum endan núna, ekki svona, ekki fyrstu, síðastu og fyrstu, ekki voru bók. Við byrjum á bóði sem númer... Já, ok. Já, það verður einhver annar að taka mikrofón, en Aðalsteinn, þú ert góður í að... Aðalsteinn, þú fær hlutverk, ungu maður með hlutverk. Og svo endum við náttúrulega á Akureyringunum. Ég hleyp ekki norður með þetta. Ég hleyp ekki norður með þetta. Nei, ég hleyp ekki norður. Það var eitt punktur á Amalíu að biðja ykkur að því það fullt af svona risblöðum og punktum, að gæta hann að skilja bara eftir, því Amalía, hún vil gæta hann taka þetta allt saman og vinna úr þessu. Orð nummer 1, gjör svo vel. So in English, you can stand up. Okay. We talked about the need for a top-down approach with a regulation or a directive, and then we talked about the need to establish public awareness group, and that we should learn from Canada how they have implemented this. And then we discussed a little bit about when not to prescribe, not only de-prescribe. We also need to consider that, and that comes to education maybe. Information systems, so we see the scope of the problem as per doctor or per GP center, gather the information. Deregulate to make information available. Regulations are often making it impossible for us to gather necessary information. The need for a polypharmacy clinic, like an outpatient clinic for severe cases. Ensure continuity. A new government or a new minister can change all, as we know, so it has to stand above. Sorry, Bjarni, can you speak up? We're taking notes here. Okay, you will get my notes, Amelia. Patient education in pharmacies, electronic flags for high-risk medication or polypharmacy, implement that in our systems. And what can be achieved by 2024, we selected electronic flags for high-risk medication or polypharmacy, set criteria for dose dispensing, both for the patient, appropriate patient and medication, and the public awareness group. We could maybe achieve that by 2024. Thank you very much. Next table. Clap. Yeah, hi. We had... Stand up. Okay. First of all, it was education to patient, that the patient know that they can ask for medication review. And as the next table talked about, the health literacy, and that patient know that medication can do harm. It was also, we wanted to be clear to all the healthcare professionals what includes in medication review process, and the information of medication review is shared between institutions, and also more knowledge on how to de-prescribe. Regarding the second questions, it was, because we have Sunna here from Embætti Landlæknis, it was the implementation of the centralized medication charts for all, so we would finish that next year. And also, it was a comment that there need to be more professions that, for more professions that the health as SE pays for, such as pharmacist-led medication review and physiologists. Yeah, that was our. Yeah, sorry, sálfræðingar, yeah. Thank you. Right.
Yeah, I'm going to try not to repeat much. So we talked about the importance of having a coherent system. Our current, the healthcare system in Iceland is, like many healthcare systems, too fragmented. So that's probably our biggest obstacle, but it should be easy to solve in Iceland. We are a small community, and we've got, like most of us here today even, so it shouldn't be that difficult. I don't know why it is so complicated. But anyway, so Iceland is the perfect place to conduct any kind of a pilot study. So if anybody wants to try something out on us, then that's a very good idea. And then, of course, it's all about Lamis at the end. But anyway, the IT system, we have many good IT initiatives in Iceland. But we need to be sure, and we need to make sure that our IT systems, they actually facilitate and support the work, that they're not a hindrance, which they sometimes are today. We talked a bit about quality assurance and quality control. I heard that in Canada it is a requirement to do medical reconciliation when you are admitted to hospital, and a hospital needs to go through the medications 4 times a year. In nursing homes, and it's required for hospital accreditation. Yeah, exactly. So that's what we need. Mm-hmm. So we don't have that in Iceland. So that's an interesting point. So quality control, that's something we need to develop in Iceland. We need to standardize our approach to everything, how we actually do things. The bureaucracy is too complicated. So just how we prescribe and the different types of prescriptions we need to do, and all the bureaucracy about how the government pays for medication. So these kind of lyfjameðferðar and all that, it's way too complicated, and it takes a lot of time, and it is a hindrance because you don't spend time going through the medications list if you spend all your time writing a lyfjakort or something. That's what you end up doing in the clinic. We talked about the availability of information for patients, setting up some sort of a patient information center and a centralized information center for healthcare workers. We need to continue to grow and develop clinical pharmacology and the role of pharmacy, so also just in the pharmacies. And then patient empowerment. So this was the overall discussion. Then for the year 2024, we did mention miðlægt lyfjakort. Now, I had the pleasure of working in the Westfjords for a few days last week. There we have miðlægt lyfjakort. I thought it was a breeze. I don't know why it's so complicated. We should just go ahead and start using it. Why? Who finds it so difficult? It's very easy to use. I don't know. Anyway, so I think we should just implement that in Landspítali. Yes. And then, yeah, good. And then we do need to finish the work around discharge planning and how we actually write discharge summaries and how we communicate between secondary care and primary care. We have got a plan, so we need to continue that. And then we did discuss projects that are related to lyf án skaða, medication without harm, which is medical reconciliation, how we transfer care, the transfer of care and then the discharge, so the whole medication process through the hospital. And that's something that we can work on in the next year. And then we discussed a patient empowerment campaign, which we should start. Yeah, thank you. Thank you very much. Næsta bara þú bara velur aðeins. I want to say great news about miðlægt lyfjakort. Miðlægt lyfjakort will still need a human hand, we can say, but great news. Okay. About 2023, we talked about clinical pharmacists, need to be more of them in all of the country, in primary care and the nursing homes and also all of the hospitals around the country. That is our vision, what we discussed. And
Continued medical re-education of doctors. What we discussed earlier this morning about the medical pharmacy education for doctors needs to be better and earlier on, and also of course re-educate endurmentin. The pharmacist in the pharmacies, we discussed that might be something we could use more for some kind of lyfjameðferðar medication review, but yeah, some kind of implementation there could be done in the coming years. And also with the pharmacy in Keflavik, with meðferðarfylgni, that is a very good project that we could put on other pharmacies. Very good idea for 2030. We need to define responsibilities and roles by authorities. That must be clearer, because we also know that to get things done, we need to get paid for it. That is just how it is. So we know that doctors in the primary care get paid for every medication review that they do, and yeah, we need something more like that. What was it more? And the systems, they need to speak to each other, like we talked about this morning. Færri boðleiðir, integrated systems. That is our vision for 2023. So 2024, we discussed miðlægt lyfjakort for every Icelandic person in 2024, and also in Landspítali. Yeah, I think I just said everything about that earlier. Yeah, a vision for how we should do things. Standardized processes. If we could just take it down, how we are gonna do. Yeah, var ekki það svo? Okay, I think we're done. Thank you very much. Komið nýr mikrofón. Gjör svo vel, Elín. I don't want to repeat. We also talked about a lot of things that you mentioned here, but we would like to start right away with a follow-up meeting and to gather the people who need to come together and make a policy for 2030 and advocate for money. We want money for this. And also to break down, this is the vision, to break down the silos and build trust. The patient, what do you call it? Patient, veitundavakning til sjúklinga, the patient awareness, yeah. We want to also for 2030 start to build the standard of procedure, and we want to implement it in steps and connect it with the tools that we can get from the Canadian deprescribing network, because we don't have to invent the wheel. They are sharing everything. So for 2024, the follow-up of the meeting, a working group immediately, and to write down, what are our collective aims, where to start away with the patient awareness, start to implement lyfjameðferðar as across the healthcare sector and believe in it,
with the clinical pharmacists, somebody said clinical pharmacists all over. We can start right away by using the resources we have with Mr. lyfjameðferðar. We need more, not only pharmacists, doctors, and nurses. We need more, like physiotherapists, also and others. And we need to look at every, step, at every the heilsugæsla, hjúkrunarheimili, all of these different places. How can we improve right away in every sector? And Berglind said the conversation with the specialists. Need to start that right away. Build that trust. Thank you. Thank you very much. Okay. I'm just going to start with public awareness. Everybody is saying that. I think it's quite obvious that we need to be better in public awareness. We were talking about the pilot project at Reykjanesapótek. They are already starting this thing. We just need to expand it, and everyone is willing to do that. All the pharmacists I know, they're willing to do that, just with the support from the government, of course. We think that deprescribing should be part of education everywhere in the health system. Is there anyone from Háskóli Íslands here? Yeah, okay. Yeah, okay. This is for you guys. And then access to computerized system, because we, at least pharmacists in community pharmacy, we experience that we don't have access, and we don't know why, but that needs to be fixed. We have to implement procedures for medication review, like we were talking about here earlier, so that we are not doing everything. Everybody's doing different things. We need to do the same. And we need to make sure that everybody is aware, like both the public and the healthcare staff, of other options. We're not talking about medicine or nothing. We're talking about physiotherapists and psychologists, nutritionists, occupational therapists, and many more. We can distribute the álag, yeah, the burden, yeah, and we need to increase the clinical pharmacists in all GP centers. What can we do before next year? We can do much better in public awareness. And I was just mentioning, like, there are brochures, yeah, that exist in a box. We just need to get them out there. How are we gonna do it? I don't know, but we need to get them out there. So we need sort of like a campaign for people so they don't experience that they are doing something wrong. Everybody is doing this. We're distributing brochures for everybody, not just for some people. And then, yeah, include university in the discussion and maybe do some research on the benefit of deprescribing in Iceland. And just empower doctors and pharmacists to take the step of deprescribing. Yeah, that was it. Thank you very much. Thank you. I will try my best to not repeat, but we had a slightly different focus. You asked what we could do tomorrow and in the future, so I'm going to use that opportunity. We have a multidisciplinary group here, and we all asked ourselves, what can we do differently, not on Monday, but tomorrow? And I want to share this with you. Because Pálmi, our geriatrician, he just learned that he's getting a clinical pharmacist working with him tomorrow, and he's going to take out of the system all patients with 15 medications or more and do a medication review interdisciplinary. So, brilliant. Tomorrow. More things that we can do tomorrow. We have our nurse from home care. No, not Monday.
not wait to Monday. Tomorrow, we have a nurse from home care, and she's going to take the brochures from here and show them to her colleagues, use them immediately, and educate her colleagues about deprescribing and medication appropriateness. We have people here from lyfjastofnun and drug companies, and they are going to do their best in educating the public, do more of that. And I think that relates to the campaign that we all have to work on together. We have someone from Prescribey here, and he sees that opportunity to connect with clinical pharmacists more. And myself, who works in the hospital and in the university, try to be more alert. Don't let drug-related problems slip away and take action. I can assure you that the university is also listening, and we have even decided on a multidisciplinary teaching session just over coffee here. And Anna Björk just sent me an email just a few minutes ago. So we are already talking together, nursing, medical students and pharmacy students. So we're already there. So, but the future, absolutely campaign together, not in silos, but all together. Use this platform to do that. The pharmacy. Sorry, I missed you tomorrow. Pharmacy also wants to stay more alert and highlight if they notice something that they need to flag to doctors. And they ask for support and trust. So back to the future. We need to make more tools available in our toolbox. We need to make more standard procedures in those topics we are discussing: medication review, clinical services within community pharmacy. Multi-dose dispensing has been discussed here. I agree. We need to do more around when should we start it, when should we review it, what other tools are available other than multi-dose dispensing. We should make most of pharmacists within community pharmacies. We should increase clinical pharmacists across the sector. I think I'm now starting to repeat what others have said, so just thank you. I think we need to work together. Yes, hi. So I'm not going to repeat like what the others have said, but we wanted to, for 2024, start the tapering clinic. So tapering clinic is starting, what I know, in Heilsugæslu Höfuðborgarsvæðis here in Reykjavík, the GP centers, and in the north. So there is actually an app or a website, app.prescribey.com, and this is for benzodiazepines, SSRI, opiates, and steroids will come. So that's something we could do in the nearest future. For the long run, of course, this needs funding, and we need to strengthen our GP centers. You cannot do this if you get an appointment after 6 months. You need multiple visits. You need to come maybe 1 or 2 months after you've been at the hospital, and then see your physician every week or every 1 month. And this will be a long-term project for the patient and for you and the proxies. If you have your public awareness also in the long run, that's another very interesting and important point, because many times I have deprescribed something, some drug. I take away the insomnia tablet or something, and then I get a phone call from the daughter, from the husband or someone, very angry one, because they do not understand this. So we need the public awareness. Thank you. Takk hérlega. Félagar okkar á SAG eru þá vonandi hérna
það bil tengdir. We might want to pass them. Íris, heyrður í okkur? Gjör svo vel, Íris. Hann svo ekki með að hlusta, ég hérna á freyt. Ég sá ykkur ekki. Þá ertu velkomin að koma með ykkar pælingar, gjör svo vel. Já, eins og áðan hafa örugglega flest komið fram. Ég ætla að reyna að segja þetta á ensku ef ég get það. What we wrote down is for 2030 is that to educate more clinical pharmacists and maybe have the education in more places in Iceland, like in Háskólinn á Akureyri, if possible, with the sjúkrahúsið á Akureyri, and in implementing deprescribing in the doctors, læknisfræði og lyfjafræðinámið. Re-education or cementum for continuous education for for healthcare providers that have already started working. Make, ok, ég ætla að halda áfram í íslensku, þetta of mikið. Upplýsa almenning og sjúklinga og aðstandendur þetta og bara kynna þetta betur. Reyna að útvega staðla verklag og leiðavísi til að frávísa lyfjum. Auka samstarf og samtal milli fagaðila og svo líka á milli sjúklinga, aðstandenda og fagaðila, svo að sé pottitt alltaf skilningur á milli allra. Aukin heimild til lyfjafræðinga í apótekum og sjúkrahúsum til að breyta lyfjum, þannig að þurfi ekki alltaf einfaldar breytingar að fara í gegnum lækni. Og svo fjármagn og pólitísku vilja til að breyta þessu öllu. Og svo árið 2024 að þá væri mögulega hægt að vera búin að innleiða eitthvað staðla verklag til að frávísa lyfjum og gera auglýsingaherferð fyrir almenning, auglýsingaherferð fyrir fagfólk og niðurgreiða sálfræðiþjónustu. Robert, takk. Þá er það búinn. Þá erum við búin með það. I'm impressed. It was a very good discussion, many important issues, but our key speaker, Emily, she is willing to reflect on this, on our day and the discussions. So, Emily. Okay, so you made my job very easy because, before we started this reporting back exercise, I wrote down what I thought were the key reflections and action items, and they all came out in your reporting back and your discussions. I think, to start with, there is a problem, right? We have seen it, we have labeled it, we've identified it, we've quantified it. There's a problem in Iceland, similar to my country and other countries, of polypharmacy. You see that 4% of your patients admitted to the hospital are taking 10 or more medications. 80% are taking 5 or more medications. There is clearly overprescribing that is taking place. So you have the data, and you have shown, in fact, that some of these medications are overprescribed at some of the highest rates among the Nordic countries. But you have the government's attention. They participated in this meeting actively today, right? You had the opening address from the Ministry of Health. The Surgeon General came to speak. Members of government stayed and participated throughout the symposium. So you have their attention. You have clinical pharmacists. They are well trained, but there are not enough of them. And once you train more, I think you've seen the opportunity for integrating them and working together in a multidisciplinary approach to deprescribing. So bring on the clinical pharmacists to the geriatric team, bring them into the nursing home, bring them to the nursing home care team, and work together.
Many of you recognize that there is a big opportunity to engage and inform the public. I can't tell you how important their voice is. I think that you'll also want to advocate for funding for this movement. The patient voice can be very powerful in order to get the attention of the people who will fund this work. And they also need to be educated in order for the work to be effective. So how to empower the public? I think that what you can do in the next year is to build a public awareness committee. I would suggest that it's not so hard to gather 6 to 8 interested older adults from across the country who will start to be the voice of the movement for the public. We also heard Dr. Liebungen's story. I really liked that, about her patient who woke up. It's a very powerful story. But I especially liked what you said after that, which was that you trust your colleagues and that the subspecialists want to empower the GPs. I think that is a key message and a message that you can start to work on tomorrow, not Monday. I also was really impressed with the story of Miss Gudridur, now famous, I guess, in Iceland for her 30 medications. It's very important to see a patient story. We need to remember, even though it's an extreme case, there are many more Gudridurs out there who need our help. So this is why you may be motivated to do this work. She's just one person, but there are many like her. So I do think that you should advocate for funding. I think that there's a very good business case to be made for investing in a medication appropriateness or deprescribing campaign or a public awareness campaign. I believe that ultimately it will save the country money. We convinced our government of this. I think you can too. And you mentioned, many interesting things that you can do by 2030. The deprescribing and the tapering clinic could be done right away, but it should be evaluated. And if it proves to be effective, then it should be scaled up across the country. In Canada, there's a program called Jerry Med Risk. I mention this because I understand that there are rural physicians from northern parts of Iceland who are on the meeting today. And Jerry Med Risk is a telemedicine clinic. So they offer medication review and deprescribing through telemedicine. This is something that we've started to offer in our country because we are so geographically large and many people live in areas where they cannot come down to the clinic. It's simply too long a drive. In some places, it would be an airplane ride. So considering adding some telemedicine in order to do med reviews could be of interest for the more rural regions. Once you have a more centralized medical chart and you start to harmonize the medical record, then you can start to think about interesting things like incorporating in electronic decision support and alerts. But the first step, of course, is to start to harmonize the electronic medical record and the information technology system. I think Iceland is the perfect country in size to be a learning health system, as you mentioned. Like any place, it can be fragmented, but you do all know each other and you've all come here today. This is your network if you wanted to start it. And so, yes, I think that it is a great place to do a pilot study of, for example, implementing an educational curriculum. And yeah, I'll finish with, again, the notion of not whose responsibility is it, but what is my responsibility, what is in my control, and what can I do, because we're all responsible for fixing this problem, and we can't do it alone. So don't point the finger outward, just look at yourself and see how can I help and what can I do, and all of you will need to work together. And we're happy to help in Canada. So thank you. Thank you very much, Emily, for your interesting and important talk today and reflections now when this meeting is
almost done. I'm going to switch to Icelandic. Nú komið að loka atriðum þar sem við Magnús ætlum að dansa fyrir ykkur. Nei, syngja kannski, það betra. Magnús dansar og ég syng. Nei, við ætlum að samkvæmt henni Amalíu sem stýrir öllu hérna, við erum bara með handrit frá henni hérna við Magnús, gerum allt sem hún segir okkur, en það komið að svona endarstöð á deginum og ég var eiginlega búin að skrifa það mér nokkra punkta, ég veit ekki hvað þú varst búin að gera Magnús, en við áttum að tækja til að koma með okkar svona hugleiðingar, en allar þessar hugleiðingar sem ég var búin að skrifa á blað, það eru konar fram, þannig að þið skemmtu þetta fyrir mér. Ég vil þó nefna eitt sem að ég held að sé mikilvægt fyrir okkur og það að við þurfum að finna íslenskt orð fyrir deep prescribing og ég sérstaklega ætlum að fara að tala við almenning og þetta þá verðum við að geta talað íslensku og við erum búin að, í þróunarmiðstöðinni búin að velta þessu fyrir okkur í nokkuð misseri held ég og ég ætla að nefna aftur þetta orð sem ég nefndi í byrjun. Við höfum helst komist að niðurstöðu afvísun sem þá andstæðan við ávísun væri notæft og ég ætla bara að kasta því fram hérna aftur en ég jafnframt að skora ykkur af því þið eru svona network eins og þið eru búin að heyra nú eru þið networkið að hugleiða þetta og kasta ef þið hafið betri hugmynd eða ykkur finnst þetta góð hugmynd eða vond hugmynd að kasta þessu bara inn til Amalíu, hún er alltaf tilbúin til að svara e-mailum Ég held að ég taki bara, láti þetta duga sem lokaorð frá mér og Magnús, þú hérna tekur svo við. Jæja, kæru vinir, við erum komnir að endastöð og ég held að þessi lítið gáfulegt sem að við getum bætt við eftir þess að mjög gáfulegu punktar sem komnir eru. Ég vildi þó segja eitt, við erum búin að læra mjög mikið af skemmtilegum aðferðum sem við getum notað. Við höfum miðlægt lyfjakort, við höfum lyfjarýni, við höfum mörg tól. Ég held við megum ekki gleyma því að þetta er stórt viðfangsefni í fyrsta lagi og í öðru lagi er þetta flókið viðfangsefni. Það er ekki tilviljun að allar þjóðir eru að lenda í þessu. Það er fyrir því mjög flóknar ástæður, það er mjög, svona hvað maður segja, sterkir straumar sem ýta okkur í þessa átt. Og þeir eru flóknir, þeir eru markaðslegir, þeir eru tímalegir og það er margt sem spilar inn í þetta. Þannig ég held að við sem mikilvægt við áttum okkur á því að það er ekki tilviljun við erum komin hingað og til þess að komast úr þessum hjólförum þá þurfum við að leggja mikið á okkur. Þannig að þetta segi ekki til að draga úr okkur, heldur frekar til að hvetja okkur. Við þurfum að nota þessi tæki sem til eru, við þurfum að horfa til þeirra aðila sem kunna þetta, við þurfum að horfa til Kanada, við þurfum að horfa til Danmerkur og annarra landa sem hafa verið leiðandi í ýmsum málum sem snúa að lyfjamálum og við þurfum að horfa til framtíðarinnar, við þurfum að horfa til þeirra stétta sem nú er að vaxa eins og klínískir lyfjafræðingar og ekki síst þurfum við að horfa til komandi kynslóða og ég nefni það svona í rétti lokin frá mínu perspektífi að við sem erum að kenna háskólanemunum höfum þetta hlutverk að kenna þeim nýja siði. Það er oft erfitt að kenna gömlum hundum að sitja. Þess vegna held ég að það sé mikilvægt að kenna þeim nýju að sitja frá upphafi. Og þannig að það er ábyrgðarhlutur hjá okkur og kannski kenna gömlum kennurum að sitja. Þannig að ég veit ekki hvort það verður mitt hlutverk endilega en ég vona það að ég geti örlítið fara að leggja áherslu á þetta en ég held að það sé mikilvægt við séum að horfa til komandi kynslóða. Ég ætla svona bara rétt í lokin þó að benda sína nokkra praktiska hluti. Það sem við gerst hér í dag að þau atriði sem hafa verið nefnd hafa verið teknar nótur niður og þetta verið notað í áframhaldandi vinnu. Það er meðal annars í gangi vinnuhópur sem snýr að lyfjameðferð sem Aðalsteinn og Jón Steinar leiða og þeir munu taka sérstaklega vinnuna hér áfram í þeim vinnuhópi. Vil hvetja ykkur í ykkar svona faghópum að
nota þetta tækifæri til þess að kveikja í fræðslufundum eða eitthvað að taka þetta málefni upp og kannski mjög ánægjulegt að nefna það að heilsugæslulæknar ætla núna í nóvember á sínum fórumfundi, ég fari rétt með, fórumfundi núna í nóvember, 29. nóvember á að ræða lyfjaván skaða og lyfjameðferð það ekki eða afvísun lyfja, akkurat. Þannig að þið sjá dæmi með þetta er að þá að fara strax að hafa áhrif inn í heilsugæsluna. Vil hvetja ykkur til þess að hafa samband við Amelíu og aðra sem eru að leiða þetta prógram. Þetta útkoman úr þessu verður meðal annars að vera búið til einhvers konar plagg úr þessu málþingi sem að mun nýta síðan áfram og það verður stefnt að því að halda svipað málþing að ári liðinu. En áður við klárum þetta, þá vil ég í lokin þakka sérstaklega, ég ætla að telja hér upp nokkuð nöfn og þetta eru þeir aðalega sem hafa skipulagt þetta málþing og þau eiga mikinn heiður skilið. Það kannski byrja þau sem eru hérna að standa upp, leiðu í nöfnin, Anna Bryndís Blöndal, klínískur lyfjafræðingur í heilsugæslunni, Aðalsteinn Guðmundsson, öldrunarlæknir, Bjarni Sigurðsson, lyfjafræðingur í heilbrigðisráðuneytinu, Elín Jakobsen, klínískur lyfjafræðingur á heilsugæslunni og Landspítala, má ekki segja heilsugæslunni líka. Margrét Ólafía Tómasdóttir, heimilislæknir. Sigurbjörg Sæunn Guðmundsdóttir, lyfjafræðingur og formaður félags íslenskra lyfjafræðinga. Og að lokum ætla ég sérstaklega að nefna Amelíu Samuel, sem hefur leitt þetta. Hún hefur sagt okkur, Jón Steinari, hvað við að gera, þannig að það liggur við hún sem með hendina svona og tali fyrir okkur hérna. En hún hefur unnið frábæra vinnu og ég held að við ættum í lokin að gefa henni gott klapp. Takk fyrir. Og að þessum orðum sögðum vil ég þakka öllum fyrir komuna og eigi góðan dag og fylgi þessu eftir í ykkar nærumhverfi. Takk fyrir mig.